O lea ua tawhatu se unga o lo o tau sai au vai. Ma ua maadu le whau i o tau whai wa manaia. Wa longo fo ile. Pua lilo lo o tau ta whanua. Ma ua mu toto fo ilo suni ula. O lea ua tala fo i lawa o lau au penga tala maa. A ua e fo lau fo i lo wa pipi ma ua e alo i lo fo i le ifi. Ai o te le i utufia le vai ngangana o le tuia ana na ngā lala i eile tamaita i o le ala taua. Ai o te le i asaina fo i le vai faa o so manao o le tuife ai. E mua ona o ufitia ulu tau e pei o le fale o po mao. O te whaatulo i au pa ia tau we e sa moa. E a mata mai lava i le tai samasama o le tui manua. Se ia pa ia le tai ula na tatai tua. Whatutoa na i o puawa e whaingata pa ia sautua whawhawha o Samoa. Ai o tele i tāina o maungaloa matatala le taafi tualua. Lea nai fo ai le aso le ainga sa saumani. E mua ona o taia le tawhaitoa e pei o le upu i le ava na i utumalama na i amoa. Ua longo ua aso lo wa. Male malua fa. Walongo la fo i aso le lei. Male munga la. Ai ua tō manu mai le langi. Ona o le tali uta. Male tau fiofi umaya le atua soifua. Na ia tau taia le tātou sai le nei tau sanga lua afe lua tolu. Ma ua toi oni nai tū la tātou tau nu atu. I le lao le lei. Wha malo le wha malolosi. Ma lo le tatalo ia o tau susunga i au na le atua iso se fata tapua ai. Wha malo fo i le atunu mo le tapua inga i aso faisoo. E vi i ai le atua i lana wha tautainga o le tātou sa. Ma i le na Januari se i au o mai. I le nei aso wha ai o te sema. Le aso sa muli o le nei tausanga luafe lua tolu. Aso tolu se fulu manetasi o te sema. Manuia le tausanga fōu i la wafionga pātele māku se isamen. Pātele ma pātele le paia le itu ainga sā. Ma le mawalunga le ekalesia kātoliko. Manuia le tausanga fōu le whawhengainga le Mount Samoa o vi ingo le atua. Reverend Esau Asora Viena le ana. Ma le whaletua ia upulasi. Manuia le tausanga fōu la wafionga le presidente o le ekalesia metotisi. Ma le presidente o le auso fealofani. Le nofo a sea, le saufa inga ta mama tina malo lo manu malo. Me se sunga i tausi matanga luenga ma le mawalunga le ekalesia metotisi. Le afionga i le taitai fono le ekalesia e whakasa ma le whaletua. Manuia le tausanga fōu, le basenga o toi ina ma whaletua. Susunga i whawhia ngainga ma le mawalunga le ekalesia e whakasa. Peselea i momoli atuaia lo whaangama. Whaamanianga e mese o le whaaftai le atua, whaaftai ona o tau, tau sisunga i au na le atua, ia ona le tāpua inga, ia e mese fo i tarsanga ma tartalonga, tātou au lia fia mai ai, le nei asa sa muli o le nei tausanga, pese lea mo o tau uma.
Luas furma le tasi minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia le vi ingo le atua soifua na langi ina le au fai pese a ole le ola soifua ta ina mai Samoa ia wa fo i le tatou tai au fia ma ne ia so mata ngofie ina ua to na itu la ona tatou fa ma vai atu le ile nei tausanga lua fe lua tolu nei fo ia so sa ia o le aso le whaaftai, le vi inga ma le whaanetanga i le atua, le aso tātou te. Wā uma mea uma o la ngona le lei uma o tangata uma, whaafo i atu ai la na taunanga whaaftai, taulanga le vi inga, le taulanga le whaamanu, le taulanga le whaanetanga i le atua soifua, ona o lana tausinga anga le lei, lana tausinga alofa, lana puipuinga mo tātou. Sa ia tau tai le tātou sa, mai le amatanga o le tau sanga, se ia o mai le nei tū la. O te taritono iei nisi o tātou wa fe moe, le whai ngā malanga wa la tau le au lia mai le nei tū la o le afiafi, ia ai whaaftai le atua e ave nisi, whaatatoe i tātou to a tele, e whai ano na fina ngalo, na alan tātou whaatoe o le whai o le fina ngalo o le atua, ai lo le fai o lo fina nalo. Malo ai la ma whaaftai tele le mamalo so tātou watu nuu. Ia, talu ai le ai. Whaatalitari pea ia le so tai mai ia le afionga i le tai sili ia wafo ili tātou porkalame masani. Sana saunoanga whaamanianga o le kirisima o le tausanga fou mo le nei foi. Nei foi aso muli muli. Ne yaso muli o le tātou mafutanga sa a mata mai lava ia te sema se o mai nei taimi. I lunga le mātou apio fōlinga ma lo lava fola sa pe a, whaafutai ma futa mai, manuia le tau sanga fō ia te oe, fola sa, a whakarifata. Ia whapea fō i lavenda mamako, manuia le tau sanga fō, ti osa whaatonu ni umata, manuia le tau sanga fō, te oe le tina o o tai o tina na iti ma tina feololo fa pe fo Wilbur Smith le fa pe fo i male tausi male ai ngali i manuia le tausanga fo tipa kai hau manuia le tausanga fo pe fo ina tala muti manuia le tausanga fo pe fo i Elive Malota Sione Solomona manuia lava le tausanga fo le afionga le faletua ia Nati Lyman lo mafuta mai ia manuia le tausanga fou la wafionga le faltua fa pea fo ile fionga ia le au pepe ia a Howard Walker fa manuia tele le tausanga fou fa manuia le atua le pisinisi ma se le fionga ia tui fa sina prokin tau bao hido fa manuia le tausanga fou la wafionga fa pea fo ile ai ngali fiti sai feloi se yuli fa manuia le tausanga fou ile wafionga fa pea fo ile ai ngali ia whaaftai lava oli stau a whapena fo in whaamanuia atu tausanga fau filiki tae i whaamanuia le tausanga fau whapea fo i le whaletua ia whaumu elive ia masionali ma le ainga whaamanuia le tausanga fau whaaftai sinalei Britain whaaftai li whaamanuia fo i tausanga fau ia mo oe whapea fo i le ainga li pea fo i se meli sabusa whaamanuia le tausanga fau Jason Matabai to a mataio fa manuia le tausanga fou mo o lua a mata fafai a Vito Yosefo fa manuia atu le tausanga fou me se fo ile uso ia Princess Langi a yang fa manuia le tausanga fou ia te oe uso fa pea fo ile no fo a halo fa aftai le atua ia ua manuia lo fa atafa ngase talua ile ua mafuta mai le ata noa le tensa Crichton ilungo le tatou wala ata le nganga faalo o ka se o le o ka malo so le nganga faalo e fa fe no ai la wafio le ata no al tensa Crichton ma lo la val so i fo manuia ma lo fo il tautu atu no ne fo ia samuni muli ata no ia o te fifia fo ia toe fatal fatu i le nei vaenga le fiafi lau sunga en ufa pena fo ila fionga to le fo ia mapumoia i le moto le teitei sidi le sunga ia tu le pai fa tai o le ua tatou feiloa i le asosa pai ule nei o le nei fo i tau sanga u tatou iai i nai tu la fo ia ona
tātou whawhelo ia leo o le tausaga fou le nei tausanga ia o le vi inga ma le whawhtai i le tua o tātou o le mai le nei whaiunga le tausanga ia o tātou tūra lata fōi i le taunu mai o le tausanga fou lua awhi lua se pulu ma le wha na tonu tātou iei nā ia e whiwhia lava ia e whawhelo ia tu i nai o tātou tamā mtina mātutua ia e le ngata i lea o le sunga fo i whawhengainga i le nei vaenga o le whiawhi ia e meise fo i le loa le tātou polkalame i le nei vaenga o le whiawhi le nei o le asai masani au na tātou pelo iai ia tai pelo fo i o le nei aso sa u o tātou iai e vi ai le lofa maleanga le lei o le tātou tapa au le rangi ia ona o le maua pea o avanoa e mawhai ai o le tātou lau dua pesiri pa i le tātou polokalame ia e ila le nei vaenga o le whiawhi o le whaapatai whaapitoa le nā i le tātou matai le rangi ia i lana pule whaasoifua ia leua au mai ai lo tau wola lo tau soifua ma lo tau wola lo tātou au lia mai ai ia le nei fo'i vaenga o le whiawhi ia mātou te whatara whatu lau whionga to le foa ia ma lau sunga e anu ma le sunga ia mai ia vi ia le lofo le tua o tātou siru pai voi ia i le nei vaenga o le whiawhi le tātou polkalame ia o tātou tāli talia ai ia le taunu mai o le tausanga fou o le nei tausanga lua se fulu ma le pā ma lore soifua lau whionga lau whionga to le foa ma lau sunga e nu ma lora tātou tau whai whaamalo i le alofa ma le anga le leo le atua ata noa le ten sa Crichton o le mea sidi ma le tāua ia o na ua manino mai lau video whaafitai fo i le whaafeiloa i whaaloalo mai le mamalo le atunuu wa leva na le toi wa ai atu le atunuu i o fōlinga la lei ma le au lei to le fo Ioi, pia tunanga nā o le wa whaafitai fo i o le wa me mō tātou chota inga ma lau whionga le atata no tesa ia le toi tau nuu mai le whionga le fo i taite sit ia o le tunanga lava nā te vai atu le langi le lei mai wa leo te loa ne la tā le la fina le fito oto alo to vai atu li la lava la sa moa atata no te sa ma io tu langa na matango fie ma nei le nei aso ila ko in tato fa longo ile vela ia o lo ye le tato tonu ia o lo manuia me uma e le se me fa le tonu ia ile le poi temi ia o mai poi le temi o le tato por kalame le male nei poi aso tātou te vi ai le loka malanga le leo le tapa au le rangi. Ia ila na pule whasoi pua i le nei aso to le poa. Alo lava. Nea nā maru arua vai aku amaka ngefu mai le kako chenu. Ioi, a le wane, ioi, wale lei le ata pe wa matana ngefu mai. Ia o wa mai la ia ne ia pina le nei aso ata tanu te sa wa to aso nei nai moa moa. O te aso nei nai moa moa pia na upu. Ia o te loa lava te lea me te tupu wana nei. Ia o lea pāpā i fwoi. O aka ko me la pāpara nei ata tanoa? O le whaftaia, o le alea fwoi o le pō nei, pe to e sepulu, pitu minute i le apo i le sepulu lua. Ia o na whaia le o le whaalinga o mo me hoi le whapapā. Ia i sawa i le awhiawhi nei. Ia ona me I mai loa lea I sawa I sauro I luma sauro I luma I le apo I le tātou I uponu nei ia I le apo I le ra ia I fo I uta ia I lātou o loa o pātonu tonu wina po ia me whapapā nei ia ma tātou paadi I le fia ia ona o taunu mai ia le tausanga fōu I le ni tausanga. O le le wha moe o le vaenga fōu I lea le tine I mū lea o lo ngapa ma le vaenga lea o le whapapa ia pēa ma 15 minute ia le umi fōu I le o le iai ia whaalinga le ia o le teimi a tole na e mauai le a fōu I le awano le tātou o tunu ia e a whiwhio mai ei matala mai ei a ao I a pia nei fo le ia wal fa alinga me fa ia mo le tato sa e pe
15 minute le te milna botu ia i vaenga le nai se tau voi le pe amale lua se la wafeta la voi le e fai ai la le paalinga na me pai ia pia ia ele ngata foi lea o a foi o so vai le fi nei lo no winga ia e lua por kalame na lo te o vei o te mile na tasi foi le mo le tato o te no o lesi e fai pe amale fitu minute ile se fulu male lua ta lo le sfunu male lua ia ngalu lo le o le sfunu minute i nei Samoa o le tulanga le na o le porkalame pe ona fufo ino fo ele vanga ko le Samoa Tourism Authority ia i latou hoi lea ia o loo ia i re kulisi kako ku ia o i latou le na le lo tu fatisia le porkalame nei mo le tatou le whaamuna tuina fo i o le toa i taunu umai o le tausanga fo ia o le nei tausanga 5 minute ia ai le taina sfulu ma le lua ia ona lua wai lava le so o kwai lava ma le sfulu 5 minute ia o le whaalinga na leo le awhai ia foi i le taulanga i pia nei ia mai mo mai fo i le tātou o tunu ia i le nei fo i tū lao le tū lao le fiaf and it's e kutotele i la tō o lo tapo ia i re wha moe lea mo tangata umalawa i nei pia tara whatai pia ia maua lea wanoa tala lea wanoa te fio mai fio mai ia pia nei ia o la mai mo i nai ia le tato ia tato me wha ia o le nei fo i a uli to le fo ma anu ia pe o le tulanga silina na fia o lewa maua le tātou maftanga ma lau whionga le atata norte sa ia whatatali e 4 time i le whionga le te sili e lunga le matawasenga ia Revelation 14 whatalofa whatasi mai le tātou maftanga lunga le YouTube whapea fursunga ia tō lima pope whaftai tere lava tamar whatasi mai ia Robert Peterson whaftai Robert ia te latalata mai sau i tātou whastalo whatasi atu Robert ia Tilo Manu ia po tino manu nganga whaaloalo e whatalo whatu le toi aso ne tausanga maalola walfolau to le foa mai nu me se fo le tātou saune ulu whale atu lua whelua sfumai wha Julia Moli whatalo whatu to le foa tausala Mike paanga uma whapea fole whionga le atatanoa te sā e whapea nā whaitina Taiana mai Wellingtone whatasi mai whatalo wha mai foe manuia tātou tausanga fau whaftai teri lava whionga le paletua ia pulasi Patasi me lungo le matuwasenga, patalo whapitoa mai lava upulasi, i lau whionga le atatanoa te sā, a mese paanga uma tātou pokalame. Ia whapena foi Julia Moli, ia sieni se lote ese, patasi me lungo le matuwasenga, lau tustusi, ia whapea foi ia le tātou sponsor malosi mai Hawaii, Baby Threaten, manuia tausanga foi lua whionga to le fuain u, me se sunga ia mai panga umal maota Samoa vi ingo le tua pe foi lo whionga le atatanoa te sa na nei paanga nei nungal matu YouTube ia lo tatari le teime tau no mai le whionga le te sili ia molona polo kalame ia na nganga na atatanoa te sa le nganga whaftai e whapena la man tato whasoa i pere nei aso ia watu e nei tula ia na tato tu va tu foi le pin famia inu Fato fatu ia pusa masi. Ia. Anu ia pe o le tunanga nei ai o tari foi. Ia ese tasi foi o tato paanga po uma foi na fasalo ai nu. Ese uma po kalame mala fionga tai sili ai. Pa malo lava ata no mana ia foi ia le fofuanga le na foi o na foi mtanga luenga o le amawai le aba no fo i mo le savai e mata i fo i ia fo i ngomea o me fa papa fo i nei fo i tau sanga no afe lua tolu ia ai po nga fe la savai la o fionga la tata no fai ai o le va mono ma polima e ko sa ngoma ia no ufa mo po nga fe savai e fai le sauninga le o me fa papa Whawhaia o le me foi le ho tal foi le siufanga beach.
Oh. O lo winga ia o lo ye le ho tanga nga fa ye le vaenga le na. Ia ona mai a lo le se si sa o mai lo i le mongo vai. Inga le ola ye umai tato ta ba le fui mu ia wa ko i le a mo ti no le le ora fa pena ona ona tilo le le ma tilo le se me mu ke wa bo uma ku il ka ku e ka ku a ko i penga me fa pa e ka di ka si ka ku ka ku ona ma na ia na le fu anga ko i le wai wa vai nei pe ma le sfulu te sanga ta bona amata i le pa mo le o le po ar ki si masi ma sani ona e masani ona fai eita tau fa linga le ia pe on fai atu ia lua se lau afeta las lua afeta la lua afeta se lau ta las New Zealand ia le tau o le tau o me fa papale na ia le olo o mai a ho ile le e fai longa ia le tatu tu sanga po le nei ia o le nei tau panga ia lo no winga lai ia foi ia ile vaenga company New Zealand na no fo mai ia mena fa nga po ile le te mile o tato pa ia le nga au tu ana to en to le fo ia o le fa pelo ia o le fa pelo ia o le tau sang ho lua fe lua se fulu mana pa na wa te la ngona ia to telea o vai ku lo wakali ile le makenga i ku a uma longa rola ia a foi kale ka sukasi ki ka o ke maka ho ile le mo me o me pa ia la kwa ia ho ia mo nei te mi o te langona ia le tele a ho io o le tele foi leo nai te mai ti foi e fio e mata ile vaenga le wa man tu ho le la pe a ko ale i le talpata ia pia ia au ke milan nga le wa ma kai ron ka fanga lunga ia kamanga o we ka mai ki wan ne masanya na e o le fa linga o le nganga pia ma le nganga fa tai ia ono tato bia mai le nei tona sa tau sanga po lua fa ia a o ma volunga le lofa ma le o le tato o tua i le tato o tunu ia i le tūlanga o lo i ai fo i le nei fo i pai tau le soifua o le vi ngale na i le tua i le nei fo i teimi ma le nei fo i teimi fia wa le teimi fia teimi tātou te whawhilo i ai ia le tausanga fo ia e pe ona i ai i apo i Samoa nei ia right around the world ia ma le te le uisia tunu o le nei lalulangi wa le kako ke tau whai o tātou si il fa taile na i nei fo i vaenga o le afia ia isia tunu fo i o le e fo tua i mai mo le aso ataia ia le vaenga le nei o le tausanga fo ia o tātou ia le mo i malai tātou i le nei tu le lalang mo i malai tātou i nei tu le lalang fo i le whawhelo ia o le whawhelo ia o le tausanga pou o le nei tausanga i o le tūlanga ngā tu e winga ese fo i tātou ia ma le tātou whamanuia lea la apai le o potua i mai o le tausanga pou o le nei tausanga i lau fionga ia ai uma lau fionga tole fo i le nei vaenga o le apiaku. Malo, ia, whātalo whamai fōi ia maliu mai, pautalo, whātalo whātu tole fua mai nūr, sunga ia mai, ma ata tanoa te sā, ma lor soifua, manuia, ma lo fōni ngā lua ni neia fiafi, whamanuia le atua ia te o tau. Ia, whapena fōi taua, mai, tau fua, whātalo whātu pokalame malu, i le lua, sā se e lua, whape fōlea whionga le ata tanoa, ma le sunga ia mai, ma paanga. Ia, o ma tō senga nā, lo whapena lawona, whailoa mai nai la tua nganga fōi. Lo le tantalinga lewa le tausanga fōu. Ia, anu? Ma no tale tatanoa, tale waile ia nai minute ia te toe a ole i o atu pokalame to ina pe finangalo mali se i whaatea mua le alofa angane tas. Ia ona toe tu atu le i la wafionga le ata atanoa le te saa le tatou pokalame.
Ale te watu le to e luas fulu minute ia fatu a o le time to ina ale se moli mo le lo fa ngale e moli tu ai la lo fa anga ila wa fionga vui ni ko la wofo fa pe fo il faltua ia moli male no fa alo ma no fa taitele ta tonga lulu ile ngaluenga le sa ta tonga lulu e mai lava le amatanga o le tausanga se ia o mai nei fiafi i le lualangolango malosi tatou pokalame ma o te Samoa o vi ingo le atua faafetai mo mea alofa faafetai mo seleni ia e meise o tapuaʻiga ma le tatalo a o feagai ai ma tiu te iluga pe au magalugalu o le ea mo le faamālo ma le faafetai o lua lesi aiga pitosili na telele lagolago malosi tatou pokalame ma o te Samoa o vi ingo le atua lau afioga vuini ko lau ofo me se foʻi lou faletua iā moli faafetai mo mea uma ai o te taitonu ia o loo fiagai lau afioga vui ni ko lau ofo ma mafatiaga o gasegase o le tino tonu o le ai gasegase i Liverpool taitonu ia peiai se taimi o nei auma tatou pokalame nei aso ia po taeao foʻi ia na asiasi atu lea e ua manai o lē taulatalata mai ia o le fionga le tapau faasina ia ua foʻi le talanoa ma faamania foʻi ia me se foʻi se akipo o mai lo soifua malōlōina ae tauia ina ia agalelei le atua pulepule tele i lau afioga vui ni ko lau ofo ia maua pea le soifua manuia maua loloa totele ia ua foʻi taʻotoga tigā o loo feagai ma oe ia aveaia ia togafitiga alii ma tamaʻitaʻi tausi soifua ia o auala o faamalōloga le atua e foaʻi toe foaʻi mai ai le malosi ia te oe le tamā ia ua le faataunuuina o tiute ma faiva ua le tausiga o le aiga ia me se foʻi o nuu ma ekalesia me se lava le faletua iā moli ma le nofo ahalo ia pese lea momoli atu ai lo faaga fioga le tapau faasina iā tole afoa fioga i le ataatanoa le telesā ma se foʻi loʻu tagata ma le tatou insinia iā maiko ia moli atu ai o matou alofaaga mai se tatou polokalame uma i ona paaga matou te tatalo faatasi ma lou faatafagasegase ina ia pule alofa le atua e toe foaʻi atu le malosi ia mas vave ona toe sii le moega ia ua aga lelei le atua e ala i lana faamalōloga le galo le alofa faafetai le agalelei faafetai le alofa i le pokalame le maoti Samoa o viiga o le atua iso o se auala pese lea mo lau afioga vui ni ko lau ofo ae me se foʻi le faletua iā moli ma le nofo alo Sunday, no, no,
Tasi minute. To iwa minute o na tāle o le itula e lima isini au se tālia. Ia o vi inga nao le atua e momoli atua ia lo faanga mo le afionga ia vui niko la uofo faletua ia moli ma le no fahalo ma lo lava le ono sai ma ia manuia le tau sanga fo i la uafionga vui niko la uofo fa pia fo i faletua ia moli ma le no fahalo vui niko la uofo ma le faletua ia moli ia o tasi lea tātou lango malosi ia o nisi fo i fai pisi nisi mo me o tau whalelei o pāo o maota malawa le malo le atunu ia lea fo i sa ia whalelei le pāo le tātou maota nei ia i taimi fo ia o tāpena mo talinga malo i le afio mai o le afio ngal tai sili i nei tātou maota ia le ngata fo i lea le tele tanu lava ona lango mai ia le afionga ia vui niko ma le faletua ia moli ia e lea i se mea e pau e so se sa ilinga se leni o mamalu le atunuu i lunga o le tatou wala ata e le mawhaina misi ia whaafitai la uafionga ia e me se foi o se leni mo maua ma le afionga le tapau whaasina ia e tau a ao lava ia i lea foi tamali o sa tatou atunuu mea le uma i lea nganga whaafitai tele i lea tua ona o tau me se lava i la uafionga vui niko la uofo ma le faletua ia moli ia e alai fo i le nei tūlā o le tātou porkalame o le whiofo tai ia ma whewhaatalo whai ia me se fo i le whaafitai ma le vi inga i le atua ona o le nei aso muli o le nei tausanga o tātou o lia fia whiau taito swan whaafitai ia whamanuia fo i le tausanga fo mo oe whapia fo i tamau le ainga ma le no fuaalo whapia fo i sui mai vui ese whaafitai tele whamanuia fo i tausanga fo mo oe ma le ainga vai sa tui sa uta manuia le tausanga fo pia fo i le vasa Scott ia manuia le tausanga fo lo le sio alofa whamanuia atu fo i le tausanga fo mo oe ma le ainga filiki ta e whaafitai whamanuia le tausanga fo pia fo i vitolina peto Nila taefu ia whamanuia le tausanga fo tai le mafuta mai Olis Tower ia whamanuia lava le tausanga fo ia me se fo ia tui whaasina Perkin tau vau hido manuia le tausanga fo te taitono tui whaasina ia e sao le lei lava lau whaasea e to wa te ia walo to le anga fua ia te oe po le ni mea whai atu lau mea whai ia la to ai le se tango tangata ia ma fau mo ia malona Kusai kau fai amo sen o ala awal maka la o le ala i loa lava ia ile kau ma fai eu e ser kama i fasila au ngai lo maka ha ma kwara ke le lava le la au la lave lave lua yo na ia mata ia ai ma lo lava le ono sai la wafionga tui fasina ia oe lava o le toa fai ai oe mea sili ke sili ai lava fai pia fo i se pisimi manuia le tausanga fau mo oe ma le ainga lisi petaia manuia le tausanga fau mo oe ma le ainga pia fo i sieni se loti ese manuia i le kultua mo de le ia le fo i mo le atu alo faanga o le ata noa le te sa pia fo i Lucia Kavesi sanele ia whamanuia le tausanga fau mo oe male ainga atanoa. Whapena fo ia tiu nu ese Paula Banks, whamanuia atu tausanga fau ia tiu lua tapa whasin tole fua ma tausala pele ia NU sunga Mike pe foi la tatano te sa manuia tausanga fau ia whapea finale sunga ia tele teo whapena on whaatasi mai tele ma ro lava ni soifua manuia fo tausanga fau whamai Robert tai fa lo lo fionga tole fo lava o ta poi e se ta poi e se lo su mai ta fata si tu i vai de mau mo to o sunga ya Robert Peterson e mal me lo fai tatu pro kalame ia portu langale na fa pena na fata si mai na tatu senga fata si mai lunga o pe fai langia ta note sa de na ya so e lua
le sa fai en ma to pokalame ma le fionga foi por fitalenga ya maulolo sunga ya maulolo ya anga foi le fionga di fai pule ya tabita ya le sa fai le ma to pokalame ya sa fa penana fa amala mala mai nai le sunga ya maulolo ya le tele le fa de anga ino no tangata ya ai le sa ma foi o lo fa penana lava no fo file mu lava ya nu mana fanga e tu se foi mamita pu ta vai foi le va la fio anga tenga ya mle fio anga finale o le va ya tenga ni foi ya me se foi nei no tua oi ya le bi sale mo lo fa pena la na lu so solo la vai lungo un famsnonga i nam ta pu pe ta yane ina le wa fa anga e de media ia wa fa le anga ai lo no tunanga foi ya me se foi tunanga i lungo le bang fa fa le HPP ya nana manino le lei mata upu wa leva na fa le mai tausanga i matua o failangi ya ai fo nei le tupulanga ia o lo fa pena na va na muli ma soli tulanga au pe ai ia le totele o tupu matamali o nei afio anga e le mo wesi besi taduaila o no se tasi fo yo de pasala mai o Amerika ia lo fa pena na mai e piete ia nga fina le fa mai o ngarvenga ia o ngarvenga aleo e le se ngarvenga fina le al fams o ngarvenga aleo ia i le tulanga la le o le atu fina le o afenga malato masini ia e finga de kilia ai ma ai le tua oi ia masalo le malama ia de sui fasalau wa kilia le nunumi o le apina le o le fafunga anga le tinu ni ai o wa umma le famsnonga wa umma me umma pauda ngal venga le tauna fai ia le fatau no ulo ia apitai ia le wa toso fina le fa polo kiki fina le la ve me pe fananga la se ai le fafunga anga le tinu ia le ai o tulafono lava le tulafono lava pe o le tasina vaenga tatanoa sa mato tatanoa ai ia le ala o man fa sa ona tulanga ia le wa matanga venga finale awa lava ia me moni male awala ambiton ia o le tulanga lana ia menanga tau le fa alo ata wa mal fa le nganga o finale o so tangata e le ai se me apa mai fuala to terano mai i finale i longono tangata ai tana no pei ungo famsnonga sava bali lava tulafono yo me tonu ana leo fale tonu ai tato fainga malo i tausanga i o te atu wale sava bali le tulafono le ala vai fa au mai lava i lau sui fa salaune e se foi le kore mana malamba o mene o media sava bali le tulafono e le sava bali ata tanoa i lunga nyola ngona ma fa pe kalo fai ai ma ele ai wan se lo mata pulunga famsnonga sava vali uma tangata ele ungo famsnonga ele sava vali ngalong langona sesi mani manato sesi bela nata soli tulafono le te para longo pe o lo tala ia pe nei sui fasala me tonu tele lo pale alo finangalo a finale atatano me fa pe nei o me fa pene e lo le unga famsnonga e le to e fai inio langona fina le faltangata mai karo fai e de ai bo la tonu ana langa pe o kaulenga inga makau vevese i mata fa pene ono le famtala fo ona langona ku ese o langonga e le kau dio langonga ese te me apala e o langonga ese tami e fai ele me sa o le ala vale unga wa mai o le na sabati ia per tulanga na tatano tailo ia ia sunga le ia faftai a sua le fai manana pokalame Amerika o ia na no fa pena na tai ngale le awala le ia ona ngana ngonga pe foi le temi tau no mai foi le fai ngamalo o le fasa e tinana fai atu so fa vai so le tulafono ai fa matala ona langona momantanga te fa matala sa o amela tupu muli ane fai so langona ai le mafaina mai o langona fa alo ata waitangata ma se o mata upu o le memonia mal fa maoni o le fai ngamalo o le fas e so fa vai so le tulafono
E le mawhaila na whaakaliingi whaingi o langonga i ngako i ngā mea wa uma. E whaapena whuri mele wa tupu le bāwa whenga ia ma leo waa. A uma le wa mai le unga, alu le unga. Ia sa vavali mai tangata, ona maua ne ali while mu. A le whamatalanga le uso lea o onga langonga. Whaapea e kakaunga kokongi e ia mewa whaaleanga inga o whakoanga o me whapenga. Ele a wasori at kula fongo, wasori kula fongo. Telefone. Ele I whaalonga mai au ngā kalinga. O lea ua uma o na whaamatala lelei. Ele fionga I le li whaipule. E lima ia tausanga lea na au mai tu mai e whaamasinonga. E ave ese ai ia o lātou maota, ma o lātou lawa. Mea uma lava o lo ia I tatonu, ave ese malwhanua o awhenga. Ele I whaalongo mai lao na talinga I whaamatalanga ia wa uma o na au mai ia ile lima tausanga e tā pena ese ai. Ia so ia le ka ia le afi ma so ia le whaasese ina le whaafonga anga le malo le tunu. Whea kufo ia le aingi por kalame whaia ka pese. Se o le mea siri ia le ngā se o pese o vi inga. Ia kasi mea langa o kou pese o vi inga o ka ngaka ireng vi inga o le ali. Ai ale aingi por kalame ka pese. Mua le aingi pese ale ai ia a uma pese au mai ilunga ia falei kwa pekelo msumeo mai whalongolongo ele mamano le kungu ma wale ata mal fia o le tele o le ata o le malosi na o tangata ai a fa makala wa uma oso makala pelo ia ngau ko fa fonga mai I saunoanga le fionga le ni faipule ia male simea o le o ta whaalongo atu whaapea o karusanga mai ia ko le fo kwa kulungaka ia whaalongo mai puoro kalinga ele va kunga lunga mo sa mo vi ingole atua le nga makanga ale ave fake page ale HRPP e ku kunga lunga ne ai no ne disimo ia tatia pele tu langa nai o ke fai keke meia e wa le fa mai le dio fa vetai e ku ka fena atatanoa I lunga ia le o te mavo fa le ia o ke le se ki ai fui I tu lang fa pena o le mea moni e ma le whamaoni, le sunga whaftai pe o wharongonga mai. Au e te ula le mea ne, wa e mefuleka wa le e tatu mta upu. A whai o watu le woni, ma watu lapta inga ia te oe. E na ono sa ila ia lea, au lo lui mai. Ioe, na watu le, lena te ua ma le peilo, lo wa inga ma lo tōrua, ma lau whanau, ma pā uai mau kofit ko e ka le sia matanga ila ia lea. E leo nisi. O tātou e leo nisi. A leo o watu lapta inga ato le fua. Ia? A whai ua whina le wa taule le ilo mafofau. Langa le te iloa le sao tala to le fua le whai atu. E le pipelo tala to le fua. Iai, ne mea ne lawa e vini mai, venane lawa e whai peme lunga le ia e whai pipelo to le fua. Ia vai tato ni uia, te o whale e tonu tato ni uia. Mena lea, au vea tu le whautuanga tu. Lua, o le mele le whina le whenga ma whina le. Au le mai au langona e whai ele ungo le whamisinonga whamalmoli. O langona le na le mai lunga le unga whaale angai. E lea ia sesi e le alofa e whina le, e lea se sa mo le alofa atatanoa. Pau lava le mea, aua le whaatanu ina ia tuina nanga o tangata, ia whai pele mea moni ma le whamaoni. Leo o man whaanama mai le sunga ia maulolo, e 5 tausanga le na tu watu mai luafsu vadu e o ma tausanga ne, sa tu watu ai whina le tāpenai, 5 tausanga, nango winga la, e tau mai lewa I, o lo lato solia pea le tula fono, le o tea le 5 tausanga, o le winga na le mele whai le sunga le dio whaftai, le o tala ngoa I la ngona o tangata, ai te le tala noa I le unga o le whamsnonga, le tā ua na o mene whasalau ata tano te sa, whai le me sao, awa pea e te whamatala inga menei, whai le me sao, ia pelu tu langa le na, le lau whamatala na lo ngona, pe o whale anga I mole sunga le li whai pule ia whina le ia maurolo. Ioi, e mei le mamatangata whale tonu. Ia, a pe o tūlanga na ata tanua te sā I le mata upu sa mato tanua ma le whionga le li whai pule. Alo, ia o le lei, whaptai a tu le fua, o le la si ia tu o I le whionga le te silo. Ia o nā makalia gole o le poka la meka po koe kalangoe ni mata upu na nā ia. Manole on sai man mafuta mai le mamano so tatou atu nuu. Taluai lea ua mafuta mai le whionga I tai sili.
Tai o le vaenga whaai e pui pui ia tau tangata Samoa na sunga ia tuila epa fatia lofa awe lua lupe soli ai na yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngoi lungo le tatou wala ata ia manuia tau sanga fou da wafionga tai sili ya atalo fatu nei tu la fiaf patalo fatu ya Santa Claus ngapi ini mai maka ya ela fainga bem va pe fa ili mai maka maka on va maka mo kaule fa ini mai ai ole te oni naitula ona amataria foi leo o sauninga ole taustong fou ia aula ala fa loku kaya ala faltato por clame e foi isi metau e tu ono isi metau Maria le pole nei o le po wa matai on la tato tilo e mo meo a wala ese sami aile tau son fo Maria ya ai on to muatu upu ilo fa manu atu to son fo ele pa ia maulunga Samoa ne tatu tangata lo fa fonfonga mai aliela ele proclame nei ya o te fa manu atu to uma ya mawa se to son fo fi mal manuia e fa pena foi on o pamaniatu ile ao malo si tofia e fa pe foi te matai pale mia ma la capeneta ma la to foi tu fa fai ya le fonftalai e va pena foi ma to sui tai ma le autostustio le vainga fai e mese ia ma tu tupe ma si ma tu vainga to titi ol fa tu e foi pule ne ngate ilea e fa pena foi e le fionga il plestene ia foi monoteo o le sui plestene ia sila lupe mata sila ia fa pe foi le autostusi le fionga ia ele i professor lo fo ia ballato fo i council por fonsili le la to uma lango mai i le tato vainga fa fai le nganga maulunga ia ta foi moa se to sang fo fia Maria ya va pena foi on la amaliatu pa io Samo fa fonga mai wa ainga malatu tama e va per foi tu le to ainga ma fa le polutofia to mon pole tu au malatu ainga le time va fonti ya matuale tu o no tala le lo natu fa no manu e va pena foi se langona wale tapo ingai o tato uso maloi Amerika Samoa Maria con sili malana au fono fa sili e va per foi moto foi tu la fono e lua moto sui ia malera to place te fono por fontalai
ia faapea fo'i le maotamaualuga le senate ma le ali'i pelestene o pa'i lava ia fa'asilo ua sua ma le vaefanua fo mai tulagi tu'au ma lataua sa ole ma le launiu sailua afefia o fa'atui o le motu to'oto'o le fale'ula ma upu le manua tele paia atoi o sa mo saim sa mo sifo Malie. o atu ai le fa'amaniaga veai a'u masui o le nei fo'i vaega fa'aupufai e molimoli atu ai o matou mo'omoga lelei ia ua le tatou alofaiva i le nā tausaga fou ia ma fa'atino o tatou tiuti o le tautua le afai le tautua i o tatou tagata o lo latou falagolago mai ia i matou sa filifilia te'itaʻia le atunu'i aua le silisili ma le lelei ma le amiotolu ma le lē faimea fa'apito ia o le po fo'i la lelei o lea e mataitua i lalolagi auala e sami ai i le tula'i mai o le aso muamua o le tausaga fou Malie lava. o le ala le auala o lo'o sami ai aso fa'apene o tatou la e lua vaega e sami ai mo le vaefafo tatou te sami i le fa'apāpā o mea fa'apāpā fireworks taitutusa uma i ala lalolagi o'o nei ina tatou tilitilo fo'i le PPC ia e fa'asolosolo mai i le atunu'u ma le atunu'u ma le atunu'u a latou vaso fiafia ae o le vaegalua o le tatou samiga o le tatou fa'afitai i le atua o ua aulia mai le tausaga fou o le vaiaso lea ana pogi ma talosaga e ofo ina atu ai i luma o le atua si o tatou atunu'u vaivai Malie. mo lana tautaiga manatu o le fa'atinoga lea o le tatou fa'avae o le malo Samoa fa'avae i le atua ma e lē fa'avae ana'o ni upu e fa'avae i galuega fai ma mea tatou te faia tatou te ave ai le fa'afetai i luma o le atua e le agata ia tatou upu ma galuega e fai a o le amio ina ia tagia i tatou amio ia ma tatou aga e fai o so uma e kakou ke lē o agasala i luma o le atua auā kua le aoga'a akoa le ko'okuli i luma o le akua ia gasaulola ea maka fai mai ai le kae ao kau le fiafi ga o mea sesē ma mea fa'a loko le agakagaka e faia Malie lava. o le tulaga la lena e tāuai ia sauniga lenei ua uma na fa'ataoto mai tatou faigā malo ia su'upuna'i mai peia ona o talana atu muamua o le a koe kalagoa aku ai le amataga o nei mea uma e lua la mea o le au talana atu ai le amataga o le talosaga na amata mea ai tatou i le tausaga e afe i fesalau i vatasi malamalama lele'i ai fia me e le matou fonotaga fai le kapeneta e laga e le matou ta'ita'i a tofilau ia le tulaga lea o le a
amata le Fontalo te ia il capeneta le Fontalo il solulu sa fai mo il taeao o muliane le o fai fa fiafi o ea o atu iai alu ale Fontalo le uma Malia. o te manatua le o atu al fai au ia cha fanno no tele no ele tu tele tanga tal malo yo ano sini le fia le no tu o tele lavatu il po ai sa l'Italia e tolu se fu a tolu se fu al makwa ko kele ngaka Ioi. ele ta wal to tele vale ai ta wal ia yo ni nai tangata e atu te talo maturi vai rumo le li Malia lava. ma ia tō mana tua a fionga le li pe ko lua pe ko kolu e poko i lo ingoa o te loto iai lo lato o ngatu tonu Malia lava. ia ele tulanga lana ma e so se te talo ai fai e pito i leo tele a Yesu Malia. e fa fonga mai alon tama e kalo fa kasi ava ai piko i leo kele a Yesu fa fonga mai lon tama o le fo e te talo to i molona atari le lana amata mai ai ia maftang talo ne tonu il maftang te talo fai pe vai so uma te tai il malo il maftang te talo le tunu atoa e fai il vai aso mua tau sanga uma lava e tu atuelta tu tunu ilumo le tu el amtanga le tau sanga talo fatasi mala anapongi e ma te talo e fai il palmene ilana to e fono il fai un alto sanga e maliele le fontanga al palmene le na umatuli e tu fa mai mato pepa o kiloko al fontanga te talo lo tolu le al palmene eu wakalemo ma po se anga sala po se anga sala mo le kale no fai male lo era ma ka mai era i vakasio fai ale me o lo kolu e ngai fon kanga ka kalo al palme No ingo tatalo fa pitoa. talo la e tolu la fana mai le e mo meo o fat tele ia na oso le iva ulu ma le iva tas mai le tau matea o tele ina fa sauina tatou le tele o afi o lo afiela lang ia ma le tele o mafui e ma le tele o ti munga lo afiela lang ia toa tatu te vi e pele alofa malanga le leo tatu mtaisili fasauina o Samoa. O le tasilala vaenga fataua. O le si vaenga e fataua, fapitoa e sauninga nei fia o le tausang fō.
Matatu la utala il tausanga e whai salau I vaiva. O lea la umal se le millenniuma, lea whe tausanga. O le kele o ka ngaka mangaku. O le whai unga leo lalak. Malia lava. O le po whai ua le millenniuma. A whai salau I vaiva. Ai o klo I kai ao. Lea sumo mua le tausanga I ruafe, millennium ma fou. Ai palongo ina lo le whai o mo meo I whekaria ai o pua ange ua kaku ka uu il whai unga o lalaki. Ma whakua ia maloko isi kakaka. E le mangaku wala umal lalaki. Ai whelelei mai ai male angoango ngaka. E oi. E whalea rupo. E momoia e le makawhanga. Ma pue la ko waka kai mi hoi le waki e mai ai le lai lunga o sami. Kaluai. O le koe la ngoko le o le millenniuma. Le umawai ako kilo ya. Malia lava. Ya. Longa winga. O mea ye lo isa mo o me e muli ya sa mo me uma. Le wo ile mea. E muli ya sa mo me uma. O longa kulanga. Ile faka o konga fa va malo o le lenga fo ile kosi ai kaimi. O le aso. Yo la nga. O mako ngofu mafofau. Ele se me manga ya fo ile me e famuringa e ako ka ko me. Malia lava. Yo ese se fiel va pe aku. E fai wa ya sa mole me fai ya sa mole me. Pese ku u ile le ma ia. E al melanga fai e lolga con ayo inga le fai. E sui le nga fakulanga mai palangi la fe vatsela. Le nga ku ai ka ko fa muringa e ai le me umalalangi ngai. E man ko fo ir kai mi sa e fa ko alo kwai. Pe vol kai mi ke yo kalinga. E le nga u fa ko ki e se valele. Ke lo ko i altero. Ele a kole la vo ele le sulimi ngoke ai kalangoa mai lol pai rake. O leo se lau maila wa ka ko se ai ma Samoa ma o sui mal ka ko kaini. O leo so lua le ngai. Ele ka le fai le fiafi. La solua le ngai ele kaole al fai le fiafi le wa solulu le ukako se ku le lenga wa solulu le ukako iai ele kolu le fiafi ko sui fa kope umaiale o kai nga kupu melga maya ele afe valselau mon kupu nga fakulangai ia kaimi le pule o kaimi e o ilonkonga e ale la ma ko mga onge e avese le mea e sui ese le linga sifi ese mai le kule kala kuasa. Ako mai ie kuakui i le kafkafo le paka le vaha le paka ma kukuina. Ia le lanka kuaso whakasei le ma ngisila. Whasau ingai leo ka kore kelo mea mua
e so songi e fai ngā pisingi se kasi ala so e fai ai lua ale ko kupul mele o le longo mai o le oki e fai le solulu le wa mau ka ko le solua le fe au le solulu nga yisina e ka ke e su e ku konga su e ku kupe wo le sa nga mo wa ka mu le ele ka le fengai la mo ka ko ma ka ko ku ma ka ko wa ka sila nga me e ka wo ke le ele sui e se lo ole lenga le ala laki ai suia ku ngai le pule mai o la ko ai suia ko ka ko sa avela ia mafu ang kele ele ko yele lenga lenga ko se la ko la fe val sela ai silinga ele kele fo in swinga ale o mako ko le me o so ile lenga esa we a malela ko yo yang ngo fa longo mai e ka o kele ka o pia ba kele la nga suia ilo le ma sa mo il kaimi nga ka ma kaimi ngai e mo o so ile la nga fa ko anga ya kulele ya fiki mangisila ma Australia ma Amerika ma falangi ma ku mo alapi ai fai uma ya Amerika sama ole kulanga la ile ka uol mele mai kai mirenga a sau ia fasalalonga ngai o le saminga o saminga o kausanga fau e mua mai a Samoa e fa fianga la langa Samoa e oso ile la ai ngoko e Amerika Samoa ole kasilanga me kawo mo kawo ka ko proclame le fai le so langa kele ka ile mal lama le loko o mafu anganga ko sui ai kai ni le mai le muria yo Samoa ile umalalang ile wa mo Samoa fa kulanga ngalalang e so se me kupu lalangi e mo Samoa o fa la uloi ya ole ku ka wanga le fiafi holanga ngai ka kongo le fululua fa papa ai ka ko me fa papa ya la o ngofa kwa I la vivo ngia poesi okay ngia poesi foi fa me va ai o maka ko ya ale kulaga nga ale makwa mawa e fainga sa fai e sabongai al makowangu fai sa fai ele pa fai sa fai au fanga fai sa fai sa le panga kawo kelele kulanga le ile ngau kako kangaka ele sia umia o se swafa fo ile makai se swafa makai
al kaua le menga so fu makai ya al kaua mena so fu makai a fa pea kupu fa la vei o ya o ko ni ko waku ka kai nei Ioi. ai o ko nga ya kupu foi ya makai nei ya kopia ku foi ya maku ye nei ya langa o ko ki ko el vaola ya war ku me me ko fai e so sangi mai foi ngai o ka ko ai ngai sabonge ala wanga va inga ia ile mele e langa ya kupu me ngai ainga Maria kupu ainga ya Marco kele fo io fangau wa mawala ko finga ko kongo e kalesia Maria mawala ko ngai la ko finga kongo e kalesia ya mga ko ko kuai ma kakafia i loai ko inga yo la ko ai ngai ko samonge ya ine uma lo langi ngai ya fo le kulanga fo le al fa ko kan ka enga ia fai fo mal fai ke ia kilo ngai me ngal so nga fai e ko ki nga ya o ka ko ka Maria ya mai sa ngi kai mi ile como ka o fe malangai ale tulanga fo na mangai alfa ku mangaku ale minska ocupe fo lenga kula e ko ngai ale kangaka wole fo inga fenga luenga ko kongol malo mala malama le fenga ka le fa fe ngai volta tu tunu e ya le lape e le fa pe le se lape ya lape o me uma ole kua kawo ya akula i mai ale lape ala foi e le bengo fa sa ele va per la peyama la ya ele fa sa o se me o fa le ko bo in dei akula lo langi ngei o le lo langi o mesi se o mesi se fa kulanga nga ka wai fo fa ku mga ku ka swimming ska cabinet o lo waka ofi ma ngaya nga fiol min ska nga atoli cheno ya ma official coupe ma le kanga ka le kanga le al valele o yo le kako pulenga al valele e mal le kele o me fakalango lave ile ya se valele ole boila ma ke makawingo ko fa ngali le yan ka ko va ka ngo fiele nga o i ko ngo oskali es ka se compagnie e magayale que como foi o malo pues o sa ili se ese wala o mai va se rua ele se melanga le ka ki ngo pe o ele sa si il fa un fight Maria ala ko wala fa yo ko fa sa wai Maria
e mo mia ka ko kangaka e so sak le kulanga le me ka fai ma dia da ya le kulanga nga le fai ka upu o ka ko o yai Malo ni sa no fa tupu lo whiunga te sili tu lata fo i le tausang fo. Ia e mana ia tele mato whanongongo atu i le silasi fo i le atunu o whaafunga ma nei tu la e sinto tele la tolo whapena whaftai mo whamanianga pe na whamanuia ma te mio tea. Nei mena iti lava ia se i tato e fo i a le tu leo matai. Lea ua i einai suinga fo i le tato tu la fono i matai. Ia a umana whai matai. Ia whawhaingo fie fo ni mo le nofo i whafo. Ia mātua whanongongo atu i le wotato talanoa mo le whaingo fie. Ne hame le mawhai e rona whai mātua matai Australia, ma New Zealand, ma Amerika. Ia na le watu lawe Samoa whawhaingo fie ai whina le whai mea wa taunga tāso i whanga. Wa mātua vai atu. O le matua ova i runga le maua runga o le whaingo matai Samoa temi nei. Ia matua whai ai a mātua i lea runga e o keiro iau. A pe se manatu foi na le ia i mo le anga i rumba pe i le tu sai mo fa sa mo ma to no foi fa fo lo fe on te siti ka pula va penga e ke le fa ke kenga ma le da ele nga ele vai na fo le a mi kong ele vai na makwale a mi kong ba dia da ora e su e aku o fie se lau ia ia makai ele me sa mo o ya o mange o se lau milionga ia la fa o makai el melanga fa ke ia el anga mangua fo el melo le pawa mo ine de o ti ku lo le pawa ka fa ga mai lo mala miola ale kulanga fa ka kele le kele ia mo fa le ko le ia se me o ia mai fa ya lo ia ma o ke lo ma fo le ia se si fi ma kai ga ke lo le wala la fa ia fa kon fik mo ine de ale ma nga ia ole avo ole usu ole usu fa ele caia ole ia ai usu alele ia falupon ia ma fae lo ma kai ma me umai masanga Ona mana ia tūranga lea. Te mawhawhau mo le pea wha Samoa. E tutu sa le kāro pea wha Samoa i Samoa. Ma le kāro pea ingi Euskaria. E lea ma se senga whina le whai uma pea me le tau tulituli. O se au wala e tau ngofie. Wa o le mele wendei. O le makua kaunga kāo tato sau wha i Samoa lo whionga te siti. Ioe. Ola ngi kupe le kasi le suafa sao. Ola se tupe. Ia pio le fuana le tau tilo i dai. Ia e moni le lau sau nuanga. Ioe. Ai ile ia se mea ole ma le penga nga ngu le ko fai ko ka. Ai ma le si mea nga le pui umal kula fongo. Ma dia da. Le pui umal kula fongo me nga ila lo fa vai. Mo kawanga ausu ia alim fai pulu. Ma dia. Ya. Al finkal nga. Usu fingi fai pule mali fai pule a fina le sha pom sha sa lo ia ma toi fa fo. Oh se koket. Ma malu fo ia.
Ioi, e mamalu atu lo meia te vai Samoa. Ia pio. Ai me wela nga lenga su I. Pole skala mo i ngā makai. Ioi. Awe. Ele me lea so ngā mākua kuai. I. A kore le melponge. Ia. A kolofua la o le ulmoenga ma la fai lea ua sau fai a kuiluma. I. Alua le whakau a melponge. Ia. Li liu lole lila la wai kawhi kolofua. A kawhi a kolofua, lolo kolofua. Tole. Lele anga ngua o kou le whai. E wei wo o a i makaia ngofo mai kua wo mai whakau. E ngā o ka ngaka i ru mai whakau. A le wo o a ka makia ngofo mai kua o le usau o whakau. I. E malesi mea. E kausi e le urumuanga ko i au kou. E ngā e kei lo le lea. O ko inga le ngofo aku i o le urumuanga. I. Na ko mo fai a ke lau. O yo la lau ngai. O la ko lau ngai mai le fai o e. Awaya. E al mela le. Ka ko wala ka ko ava. Ele se lau ngai fai. Ya, E al ole. mela le nga. I. O al mo le meo le. O le mele o ke vai a kuel kwa mawa e ao. O le ule e sau mai ke le sau inga i o ke maka pia. Maria lava. Ioi, pe ioi mea tonu ana lena tau watu ese nganga lo whingo te siri. O le matua te lea o le whale tonu, wai e lua ia whainga i to tonu ia mātou ni Australia po ni usila foi. E fina le e se ale whainga anu. E se ale whainga le karesia. Ia e mo kua vevesi ape hafu e te me tūla i tuele nuu ma le tūlanga foi o lātou e fitu i tonu ai. Ia tūla i me fode karesia o lātou le e iai le wha moe moe. Ia pio le mea nana lena tau watu se manatu. Pe le whailo o tau, whailo mātou i nei. Ia mangi fusi ko wawai me pe whape i le alu o whafo. A tonu te le fusi se i Le mea ia. Ele ka fiar nga mea. Ia va peo le aku. Maria lava. Nga paola le mea o ke alo fai ala kou ia wa ngofo mwhai wha malos. Ia makai. Awaru kai mea kau ngu mai ai velo lo kongo o fal pui pui. E te sa ole ai nga e fa kali aku. Wale tas. Wala mela nga wale le fa pe le lo uma. I. Man ko vo e so se ngu wa. Ola i ngisila ola i uma ya ka fo e ka mai makai e kongoru. Maria lava. I. E o ai upo e whalu runga le. Mo i te le. E runga Facebook. Nga alua i lo umalgu kankaleng whai el melea. I. Ea whasaka uro lo malenge. Ioi, pea o toa tele lava o tula toa ma e te taia nuu malarafanga. O lau ai fafo, pea o le tele au lātou o whenua to ua, ia pe o lātou o whenua tausia nuu. O leo sa iri mai fafo ma sa iri mo le soifua maroro. E leo aku uma. I. Le ai ko kongur ko kele. I. E la o whai akul melnga. E o e meu kupu me fo kupu mai le ai nga alai fafo la kusa. Mo i le le. Ea me le silo a whasa kaurolo e ule ile i. I. Ia sau lo male sa ole fafo ia venga lo e ke ko foi fafo ele sau felo vai. I sau la o ke ni fa ka mai ki ele. Ele gu. I. Ia.
ai mo kwa fa ke wa le si lo me le ku lo le ka le lu o mana ia le ta te fela flafa e malo fiona te silita o le mata ku ia van mato wa manatu o tanga tale le o ma no ma fanga no ia mato to ia no fa de kongunga naina pe na mena ne wa wa pe de vai soi fanga pe le ai na si sia wala fi na le mana tuna fo mo tau sanga fo e fa ti e lo fa tau mo fi e me ne o sa fa I matu langa fa pena vai I e che le sao o ko I le sao o ko ia il fa kia ai e avo e ala o nga whainga ka. Ia al whaia kua al ko inga le po ko inga e kaifia mai a. Ia e mai sape a al kai miko ki o mai a o mai loa spree loa. Ia ala whape whengira nga whaikau soro mua I kako ka mai whafonga o mai sa al kupe koko. Pe e a fo e faali I le kele o selingi le mea nga kalango whakasi ai e sa o ingei ma ainga mai whafa a ngofo ma kau wa leva kele o ngalue I le mea lea mo ine de kai mia o pale mia inga e kai kia lo su koru ko sanga o ngalue ma dia ta le anga I inga o kipia ilalo ko kipi ilalo ia puso ele o le mea le ngai malos kele le winga fo ile falialia o kako ka ma dia ta ia e kinga kipila a vai a kuisu kai wa fi mai fa wo ia puso piso e lua la meia sa o fakali pe ia ala lango makai malango fai fiao e makwale aya mas so ngere ku pa fiao ia e o foi la I makai o lango e makwa vo I kero makai o lango e fai ko fakasi amal fai fiao mo ine anga fa pea e lango mai e le ku papa ia el fa mama avenga I kanga kala ke mangu o fa kingol melga ma dia ta o le mela nga kwa mo bia ola ko kalor nga ya Yesu ma le me fa nga musu ifo yang au ile o langa fa makiva fo ile nga fa nga mai Yesu wala fa kingo ai ya lo finanga ma dia ta wa e man ko le alu le ngalu fa pe le ngalu e mafua I me e mangingwa fio nga Yesu kwa mangingwa mo ine de a mea e ke fai lo o foi wa maua le lo ngai yo vinga e me se me ma dia ta e wa le la wa la nga mai le kulanga le foi le o se so ngi fa ma
e lua ia leo a mawhai loa o ngā o ngā mawalole o le whamamawenga ma ko kerenga kai sao ku il malo le kua o whai te au ia ma makai o Mo ni le. ai mai te makai e whai mola kūn whale o whai te au Mo i le. e o iai ang kalangole ma whai te au ia kami mai e loi kua whai te au ia ale kulangaranga e mkaapu leo se awala fa ma venga lai kele awala o mai le kua ya ka ko fucking wild fa mo le fa le lave nga le yenge ele o longo inga ke siango fai au ke siango ma kai ke siango ma do ya pero le vai no muri a finale pero mia tau mana titi e finale ia onga fa pea ia a ka uro swafa lea fa pelo fa ko kele na makai swafa lea e fero loia ke le se ding e mo se ding fa peo yo ke ure kalia mu ke ua baku ka ko makai de ngade afeka lai de kalia ia pe kilo lunga course fluafe ia vai ninka ko makai se lima fa kele course fluafe olo ia pio melanga de sa fa pepe de fai fu se kapon maro e kapsa nga inga ia de a lofa ku la ko ka wa e la ko fa pa ianga fina ele se melanga al malo melanga le inga la ko ma li la man ko fo ila e lua vaenga o le kapanga le Musafa. Me la bahía. Karango le ai. Wakasi mo ko se fulu makai. Ole afai. Kai mianga kapai. E kapala I le ai. Kai mile Liliwa ko ilola ko le la makai fai lola fo ai e am fa kulanga loa e ko pe wale usulmu ila so kaya ia I foi la fai ngala o mal fai o lo ko fai solo fa ke ai ngama ma sianga ia ke kus que le foi lá o safa ingeas anga uma le usu ia va kwali le ia se lengi le fa so mo ka kongu ia ava como el consela ule el kamofka anga wale fia le ai se me ai prisi vale ai ma li la ya so me lo male ai ola se lengi e ko koe ya ko alule el faso el ai ya lo ka kai ai lo ai ia peo ngai a unga muri nga ia vai edisi matai sa failanga sa fai ia ngola kulole idea so loia ia nga sa do fai me ke ole mo e so loia do makai to le fo o fe aku ia nga kulanga fai masangia io ia ka lavanga ka ko ar tu fa kasima ia fai mai ia os mo ia so loia nga walu okupe ia ona ka sisinga ia kinga so loia makai ia na ka sisia ia walu okupe pera kulanga nga ia pe ka fai se fo for ke do fa fica o dinge le meo na makai finga le lo fa penga ya mako nge ya pion menga sa va ko sha ngonga la makanga lo fionga ke si ya ke minge e de se fofo a kongo o melu a fe do suma fa la ele fo i que le al fo
le me ia nga le me lava sa o le ai ngai fai malonga au ai le chala wala e fai il melga wa mankola walu kalainga lo wa kere ngau le mele ma e ko inga ai le kal fia ngai ia fai lo le si fo ia ka ki e ko so fo ia ka ko fai ngam kai ko kolo ko ma fo fau mo ile le e li va pe la mangi so fo makai e ka ko e fai se me le kal fia ngai mo ile le o inga io lo ko inga velo vol melo le manga le manga e ko poi messe e le manga o kulangi manga lo fai ro nge ala la ye le fo e ma fuanga le anga e fai fo nga o le kele le manga o ma le kele le fielo mo ile le kamale o fielo ma fi fai me wa e ka walo fa ku manga kai daf ka wa fa ku manga awa kan ka ia kala nga kan ka o kingai ma dia daf o isi nga mai ya fai losa fanga o lo ai kalaf o mai fo wole kal fenga wole mfenga mo ko pe ko ngia ya ka filo wole mfenga ko yo le seri inga ko pe vol me va pengalu ai kalaf ko pe wole mfenga fai wole mfenga ko ngi e fa ko ke me mal fal pui pui ya ka o malela o ya ngafi ai sa fa kwa ya fai foi lo fa kwa manga ya ai le kulanga ngai le shuru ngali ke ya ele mele le me o le mafai o mapule le loko falsa fa e kamalish kenkiki so le ya ka o fek fengalo ngai fengalo McDonald's wale vanga fengalo o ka lu va yasu ala me wa sa wa so lo sunga pe iso wala ke mawa se ko wa fekala e fai sa fa lo kama il va soler alu fai lo kama sa o que kala ngo ya ku langa sa fa a fai na o le fengalo ngai le lava lo kupe ku ulo fio safa se o se skosa e fal pui pui ai o el melga ya o fio ka kali le chau el melga le fal pui pui ai ko ke lo isfanga Malia la o fai nga sa fa ele ainga mga ro ka mai fai sa fa ya ngoi lo mal king mal fa kele ngawa me fa pe ngawa ku mo ide me ya ka wai le ya fa longo mai ya makayo le ku ngen fa xa ma dia da le me o ai fa ngau ai si fal pui pui
o mele o so ngafai o saufanga ma dia da ma lo ia pio fa yo tuia fa pia wai lo fion te desi o te le mai fa matalat ia fa ia sin ko kele matai sa u taufia ia ngo mai lero wa make ngofu ngai man no finisida ia o ke fa alo lava ia ki nga lava solo ia o ke fa alo lava ia o nga tu danga dia wa halu malos ia wa halu malos ia ia se nga ia te fa pe pa wal me no manatsei fai per me sa e ia la na solo ia ala ma to te mingo fa ta se mo fa alo ia e tu sa foi tu danga fa ale no o mal fa le cadesia le nga fina le ta wa foi fa me matai to le fo wa halu okupe ia o fea tu ia ile si mau sa faia solo ia ai mau i fo awale si mele fa sala la ua isi kanga ka ele on fa malo sele fa sa fa ele lo isi suri ma dia da ia ngai me la ki fa penga falling a mama ai ku poi fa la ve ma dia da la o ku ka ko o mai nga mal mga ko lang fa sa o ia mo idele ia o wala ese ia ala voi fa kamala sa o mo idele na to no mo me la fiona te sili tale lo siti ia o nai sasi na o nai tangata ia al mesidi o te leo tau fia lava e ia na solo ia o te fa lo alo ai lava na ngai fing ta foi vo umana fai sa fa ia ono ia fa mau pe tu la fono mo le ngai duma ia o le fola te vai atu e tupu lava me fa pena ia ai uilia o le talina pena sa no lo fiona te sidi ia o le tuina nau lava ma le fa tonu ino tuina nau wa lava le o fa la lang nei ia au te loa o le asi e tu matu siri pe atu sai mo lo fiona te sidi ia fa fena me le na ta ua nei a mata me le afif se lau iwa suma tasi le fa ya ofa le na whaatulanga mai loa ia le me ie tolu e whaatulanga mai le teimi e whai e tausanga lau tere le tunu ia mese foi ia tausanga lava polotu foi ia le al kapeneta ia po le malo foi a le awa oso whai tatu atunu le COVID e le whaapopo e fosisi aso whaapopo le COVID wa ese mai ar COVID mai umaia ma me e tupulo whenga te siti le awa kawa el COVID kalsanga awa kawa a fai e le o kalimai le kua e alonga winga pawa o le kalimai le kua e le vel fa popo le fa popo kalsanga ia langa le melanga a silfia ele kua e mo kwale o nga kalsanga ye fa yako ma ke nga e alonga winga el pawa nga lai le kua e ma mo fuala ko fa popo ole me e ali mai nga tava pe o fiu ka kalo nga ali mai nga oliva suliva pesenge le fa maongi o ka kalo lengi a fo nga pongi fa ia ona manatu a fenere ona manatu a fenere to tele fo ele tu no fa pea ia le la unga te tono falsa o kui o kui ia to fa popo ni si tau san ia vai ale kui e mandua foi la ile kui nga la kui sa o lo kui e ko ya lu foi ya me valea o ma nga e karo mausu pese ai ko sa fai au Facebook wa i ya le ala fa shoki
ele la se kalima yo le ali I. al pau le me ele fa mo me le al fa mala ya ba yo le Wala nga whina lo whionga te siri. Ono le tātou le whātaita ia, wa anga whāpe whakaikai. Ia na maua le tātou, io e, a leo tātou tali, a tātou ia, mele tupuriri, le experience. ia o kalia ko foi le fa pe ele a kole sfurse con en kalo ile kalo el pango ka ai mo le kalima ile ku I. Alonga winga ol fakai ka ile umi ale ya sakari maulal kai O ai kakalo wa ke e nga po. Le fu atu ni matu fasili e tu sai male tu nanga le na e sa no ai e no tu fa mai pepa foi na le fa pe mai lalo le pepa ia ole fontanga talu non toru le ia le na mata mai ole la tau fu atu ni matu fasili tu nanga na ia mo le anga i luma wa me fa pene e tele taua ia de ala fta malama tu to tele mato o leva na mata mali nei taru sangan malo amata mali afi sila i vatas Ia o le ai kakalo alai fa ala fi Samuel. E kasi nga sori kura po ko makaukia. I ya la fa mo la si le fi le fingal I e ton fa tu ina le fonftala a fa ina le fa tu ina le fonftala e fa ya la mi le fonftala I yo la me fa ngal pa wal me ngulo nanga de te fa mawale video sa ta do forta to fon fetala ia le tu vai ia mai lo nga pa ia fa fa mai nungo nei parmen ai umaro turi o lo maleala mali parmen ia mena ma foi na lang ma to fisidi lang lela ta tu vai da sole to songa fo ia ba tu ma mer to songa tu vai ta tu ta noai vai le to o ta to songa fo o la nga pa ien ta noai le no ta talo ai le ta tu ia ele tau tali melo fiona te sila la se ta tu va lele ia mato lisi tu langa le nei va o me man nei o le wa mato le to va ia tu lava le te fono i sunga la uli lungo pen fainang pe ta woson masa salong al mamalo le tunu por meo va ia po yo meo va ia mai ele tu la fono wa sia to sa lunga tanu mal te min ta fu ele ta vale ma avel ta vale su sunga le di minsta te le dopo le me va ta ile ele mo ma festala ya ta norte sa ya stalo ye foi swinga ila na fato fala inga ai ulufia ile nganga le nei so ye le to so na tala no na ole tele mo me yo ko ya li mai ai so na tala no le tapsa Maria. ya tal si ye o se swing of ho Maria da ia pero le tasi natu langa mato va ia ia atonu lava sa o lele lo sa no ngam sa lopo wa mana o foi le sunga la uri mo se swinga fo ma o sia o tele tanga psi meta ia o fai atu le ai te le do me foi se tala se yo ia po kana mo ina pe mo mais fam talanga le la tato se et ne la e tu langa le we ne le sunga ya Samuel o le la o so Samuel fai sina leva o mai fai fasi sinanga le o o franga te sili fa mata te taulona ave lo se morianga le sunga ya Samuel vai ave lo morianga na maua mai loa moria lo man fai morianga wa le o le van kong fai Devon Town fai ma o le lo ye sili ka ki ye le melanga pe ya o kaulonga e le mela ku pulo ye sili o le van kong fai na ngalwa ma dia da mai a fai para ai fai na ngalwa ele kong ko mo foi o le mela ngo foi
Maro. Ele o i. Ele o pakingoingo ngo kiuke fa vai. Maria da. Ola nga karipupu ia ka pula. Fa tai da. Ino le mato fo ia nei fa pe ia wa faila na wa te te milen fa sala mai leo. Ia ale ala wa taulona fa ni morianga. Ia ale ala wa sa no no fe te sidi. Ia ole mea mo leva tauna fai. Se atu mato sili lau fionga le te sili le tulanga le mo mese tali le lua pili ma le fionga le hero ia le ala. Le mo mese tali. Ole lave le mo mai lava. Se ito ele masalo ele ono mo mai le vai aso mo po to matai nga luenga. Ya, dele, ya, la batuiel matu si muli mate le fui wa presa maya ai no o le lavato ina. Ya ele faina le matu si muli. Ale batual matu si muli o fiona tete sili. Ya, muli atuale fa malo mal fa tai fa tanuina o tato pokalame. O le fui wa umma na moli na fonga ai pe ona fitalai, ma sa no foi tu sa foi matu langa fa monyanga moli tato atunu. Ya me se foi tato uso mai tutuila. Lava le mo matou tatu pokalame faftai tele fa mawina nei faftai lungo penga tu fai langi le ngango le tua al matfit ya fa manuia tu fori kausang fo ya te oema le tina ya manofo alo a mese fori tatu vanga fa fai o le HRPP i Samoa al matfit muli ya fa yesi no fa matalanga mai le nei tau sanga la tatu atu le tau sanga fo ya mese fo i tu atu lua fe lua tolu le a se swinga tele sa iai wa le lo swinga neta sanga lo fiona te sit te le swinga mato te loa wa maua le file mu wa tau umatu le ngasu le a la se swinga mai lo fiona te sili fa umarta po kalame masisi meo pa u o te manatu tele meo tupu mai o telefone le sona o mau fia me la tu vai no fai ani eta ele patino ino ni nga yoinga no mato manatu ele tal fia ngai mato momolia pe ilu mal fa masinonga o se le sona tele lea il malo e ai on la patino mal il fauto tanga tau ia tute uma fa le malo wa mato te no fo le mato te mate tu Maria o lo iai pea mata upu o le asa mato langaina ele o tali mai ai le malo i se tali familie nai tu la fono Maria ma le amati fa tel pea mai se le tulanga ilo nisio minista fasalalau ia le fatuina o se stock exchange malisio fai business i Hong Kong ele tal fiangai matula fono o tato malo Maria tele ale men tupuina o le fo ele i maatia se i unga fai le malo e ministaia na fia i le kite runner e vale na sau fale te tau matalia i samo nei masoli nisi tu la fono o le tatou lo te fale
O le foi matu te whatel tali. Po le ase ngā yo i ngai whai ele office o le tute. Patasi e malalato minister. Na tau fia ia le o ka whana al minister o whatoanga. Tau mai ai le ai se permita whaapitoa Bo ini nei. mo le whatauina o whana na o le permita mo le pisanisi lau tele. O le fo ele tali mai le ia matou fesili. Ele tūlanga o pasi ia le malo. Lea ua ave whaatino ai le pisanisi whanau se taso minsta. Mari e laf. O le ai maku whakari po le ale mea ua o le nā mea. Ia o se tali i le vave o na maua ia le laisene o le whanau o le si minsta e o i whao pisnisi o whai ngā malanga ia no mai saina mai e mau mai na isi pisnisi la iti o lo whea ngai mal whea vea inga o la tau la whai pisnisi. Bo ini nei. O mea mawa e le mako ke maka winga pea. E fo nisam ta opusa matulanga e conflicts of interest e le falma. E le mwhai o na matu nofo I mea. Mari e laf. E watu pea matu fisili. Mai o anga ia wha malo. A tupu mai ni me wha pea. Watangi ai le lea o se rule of law. Mari e laf. Le lea mana ia o tu la fono. E kasi ale mea mako kirkilo ia. Mako kirkilo I le teta I le malo maran kapenet. Mari e laf. O le ase mea taun whai I mea ia. Le anga le malo le nei. E wha vai le atua. Mari e laf. O le foi e matou te whatali pēr. Po a whewha i le whawhonga I le whamasinonga o le plestene. Mari e laf. Ma le ave sea whamalosi se whainga e le tal whiangai mal whawai. Mai ona tiute. Ai tu iai lesi whamasino wa leva ona litaya. Wa leo to e tal whiangai matula fono tapula al whawai e umai ono sulvalu tausanga ia lautautua whawhamsi. Mari e laf. O lea la e tele a me ia Mike is from at the north end or our end? Ja, umsa mai le mamaro le tino enu. Suman valu minute ua te e nele tu lai ono I sini au se tālia ia ua pē whaafua I mai fo I tātou sota inga fionga te te sili au mane ia fo I lana saunoanga I mea o loo ua o tu fesili ai le vaenga whaafai o loo lango ina le whautua ina le tātou malo ia e lei mantali wa maia.
Ia, malo lava mafuta mai tātou atunu ni fo itula le fiapi. Te tatonu se i tātou whaatatala i titi pēr, tā fo i tātou pese le a te le. Tā la whaatatanoa? Atanoa? Malo fo ili mafuta mai a teo sa whaatonu ni umata. Pea fo i a na mulau ulu. Inu polonga tuafafo le mafuta mai. E vile maota sione sermona. No, whaataro whatutoa ina le tatu o le fitus. Ia, tā lofa. You have reached Pea fo ia Nicole Ioane, malo, funga Jesus. Ma se fo ia Chelsea Liva, malo, mafuta mai. You have reached Pea fo i Wilbur Smith. Buffalo poe, ia, malo, lava le tapua i mai sa moa. Malo, malo, lava. Pe se mo fale tonu o le ngai o. Tā la whaatata noa. Oi. Ia, o te tatonu fo ia o le whai ungana tātou po whaname mali. Fionga tai sili, o mea sili lava mali tā ua, lea na wha mua mai, na wha manuianga. Ia mo le urufale atu fo i o le tātou atunu i le tausanga fo. Ia, ma nei i tātou mta upu i nei tātou whaafsili. Ia, lea ua whale tonu mai tātou leina. Ia, a toi titi a uma mai saunoanga fionga tai sili i tele fo yom ta upu ye le maua mai ai lava stadi mai le i le laitu ia po fai nga malo o lo tula i mai nei ia te lo lava o mua na pisi si vai nga sia i la to nga ngase pisi i la to pisi nisi ia ai o le ai ni tali o tato sidi o pe ona tu inatu i ia te la to ia ai tato ona sa ia ia o loo tau whai atu pēr, ia mai ka mai ese tātou pi ingo le tuai. To vai fo i whaafonga mai pē toi maua mai ni tātou musika. Ia tātou ali ali ia
Tātou atunuu, ia o te taritonu, po tau whale tonu, mai fo i mea whainga nuenga le ata noa te sā, ia le ala a whāwau lunga le fitusi, sau noanga le fionga le taitaisili, to e whawhelo a iatu i laua fionga le taitaisili. Ia, e ka malulu aku o le, wa umale maa o kelefoni a tanoa. Ia, e le koe kupul mela ngā la alu e mokua chachi leila ngā maa. E ngasa o lau ngaku ngisio vaenga o le langa i pefsili. Maria da. A le maka upu ke lea whakarikari e pele ku o le maka upu a le ka matu au ma Samuel e pele ku alalo e le fionga i alaudi e le leo nga longo alo ia leo le meo lo la fala fiel kamalea e valenga o mai kokong Marieta e ke ia wa foi wa nga solo e umange o fa umasesi lo ngola mo idele al mela nga ko nga va kokong wa lea wa iloa anganga ke fa la fia o idele la se mea e avo e kafio fia a fai la le mela yo kafio a fai la ka kongu o kamale le nga ke lo inga le ka fa male o lo o tu au nga me ka nga mai ruba Marieta ale kulanga la nga e a fo e langa pea ko e mako e le me fai nga ko ngo fai o ko ia fo e se fai pulo le vai nga ngai Marieta e angwa ma bea e ka o nga fa mai o le mai e minska o lo afia i tulanga le Marieta ia ale mga kulunga e fa uma kwel por kalame e lisa nga e a fo langa ngi maka upu fa kupu vevesi maka upua e onga kau onga marmala e le ku nge mai se maka upu sol kula fo Marieta ka voila e la foi nga lo ngal malo o nga lo keli pai le mi kong Marieta o le foi e ai si fam singonga ia a foi e kolo pe kua ya mai o fa kwa por nga el fam susili ele le nga va ve fai fam singonga ia o le pleskenge le walua pleskenge o le kako famsingonga fango moswa faile o se mele nei o idele o ke fakusenga le mele o le lua pleskenge kai pe o se kuloulava kai pe o se sofango ko le lua ulu Marieta e mga o le si ulu e koso o le mela e fasanga iai e mga o le si ulu e koso o le mela e fasanga iai Marieta ele se mele nei e mo mai e ka mai kaunga anga va fai le unga le e fa malia il fam sili kaunga fai lo kiuke Marieta ale va fai o fam singonga ngai Marieta o kolo po pe meia e kupu e alf city o ia se me o nga wala yon kolo po so ele se mapo ang kakao mo idele ia ale mako papsiri de ko langa ko muka upunge usai o kalanga ngai po e mangu kele la lo ku so fo so po me mangu
Soifoia lau fionga taitaisili. Wa afatonu nei tu la ono isini au setalia. Ya malo lava le mafuta fa malulu fo i de malo le tulu male fa fonga mai. Ia ua fa le tonu fo i tato. Ia le tato. Ia tata no te sa. O le mea nare le angai le vavealu. Fa peata ita ia wa vavealu wa wala au mai ia le ita isidi vavealu wat. Ia le waru le maola na telefoni fa longo mai mtata utala noa. O le mea o le fia tala noa atu le fionga taitaisi. Ia uilea. Ia. Le ai. Le fe mai le fionga taitaisi. Le la sua ta noa halu no makwai fa fanga nga ma. Ia mo le vayaso le. Mo le vayaso le. Le nga fia nu. E tele a sanoanga fina le fionga taitaisi e taua mo le fafonga anga ta mama tina. Ia le asau tam fai la valisia wala. Me le mana ia tato le ia tato afkusi fa pitoa. Ia fa le tonu mo lo ia tato wata. Ia wo ke ova ku au kafa medakal ko ing. Le wo lo nei la fa to ina le fionga tista le tata no. Ia so umala vai fai pokala mo to ina. Ia mai sua ia lava lang pinsingi kongona ma. Ia fa man mia fo tau sanga fo ia e vilimo tasiones Solomona ma lo lava le mafuta mai fa pe fo ia tio sa fa tonu ni umata manuia tele tau sanga fo mo oe male ainga ali ia manuia fo tau sanga fo talenga na mula ulu polonga tu fa fo manuia tele tau sanga fo mo to uma ne fa mai ala fa ele Filippo se fai ma fang watu atata no te so ai wa moe po le waifo pa fo ia malo talinga tu la epa manuia lava le tau sanga fo ia mo oe fa pe fo ile ai ngali ia fa pe na funga Jesus manuia tele tau sanga fo le uso ia trish fa pe fo ile ai ngali I manuia tau sanga fo wa lo fa fo isilo matua manuia le tau sanga fo te rise Luteru mai fea manuia le tau sanga fo fa pe fo Celestina Elena Atanoa manuia tau sanga fo fa pe fo la fionga le fionga le faletua ia ngafo se fulu ia male ai ngali I manuia tau sanga fo fa manuia fo ile fa moe na tuva atuai mo ile le lo lava fa aftai fa pe fo ia Cecilia lo manuai ia manuia lava tau sanga fo ma lo pele sauma manuia le tau sanga fo mo oe male ai ngali fa pe fo ile fionga ia nati mane fionga ia le au pepe manuia le tau sanga fo Celestina Elena Atanoa manuia le tau sanga fo fa pe fo ia fa manuia me foi ali mau tui I matvasenga ia papastui ia fa pena foi na fa manuia mai foi ia kolisi leota manuia tau sanga fo I lau fionga le tau sala ia me se foi le tato pokalame ma lo le tau longo I le atunu fa pena foi kolisi fa tele mo le vi ia le HPP ia tasile atu nanga lo sao tono le tato pokalame ia o le fa manatu pea o ngalwenga lei sa fa pena ona nga patie foi vanga fa fa tele lava kolisi leota ia fa pena foi revelation fa tele lava mo tato pokalame me swanki ia o fai asi mi foi le sio suafa le o fio ka fai ka me swanki ia manuia tele le tau sanga fo mo oe male ai ngali le fa pe foi kolisi leota fa manuia le tau sanga fo si tau tole foa manuia le tau sanga fo fa pe foi ia reupena manuia le tau sanga fo pe foi le sunga ia moana taulia fa manuia mai foi le tau sanga fo ia tato pokalame ain ia fa pena foi ia le sunga ia tata norte sa ia fa pena fa kaula manuia le tau sanga fo pe foi Celestina Elena Atanoa vai uma wele se ia manuia le tau sanga fo ia sunga ia tilo manu po manu mai tolefoa e se matang fio fautuanga le fionga te sili mo I le leifa pe foi le sunga ia tau iai le ati ma lo lava tau iai ia le fo va ai se sa o te va ai se uso lea ia le o te fatas mai ma lo lava le saunoa le fionga te sili pe foi le tina matua ia moana fatia lofa manuia le tau sanga fo
I. Faltua ia laine le atatipi mane ai ngali Manuia le tau sangafou. Willie P. Smith Manuia le tau sangafou. Yese to Manuia le tau sangafou fa pe fo ia Feni Koyo Manuia le tau sangafou. Ia fa pe fotina ia fa maluai. Tai lava tina mo tau sanga atoa. Ia Manuia fo tau sangafou ia te oe matoina ia mane no fo halo. Pati Augustino Manuia le tau sangafou fa pe fo ia Poloa Seti Taniko Manuia le tau sangafou. Ia fa foi a penesa fili, fa tai lava penesa, fa tai foi motele o komini lei, ia wa lava le fa asfia foi le nganga le tato autostusi, fa pena foi mo tato Blue Heart, ia Blue Heart uma lava mai so se tu nela o langi, fa tai te le lava lango le tato pokalame mo nei tau sang. Ia Manuia le tau sangafou, fa pe foi ia Poloa Seti Taniko Manuia le tau sangafou, Buffalo Poe Manuia le tau sangafou, fa pe foi sa Samoa. Manuia le tau sangafou, a Seioliana Sione, Manuia le tau sangafou. Ia fa pe foi a Petronia Salele, mai a Amerika i Washington, ia fa Manuia foi tau sangafou ia te uso, fa pe na foi lo lango tato pokalame so se fai ngā mea rofa, ia mal faritua man nofo halo, ia fa pe na foi pile sa au metono le mata pokalame ni u, ia fa Manuia foi tau sangafou, i lauftalai ngā lang aia, fa tai tere lava, fa pe foi ia tau vai, tau fua, whaftai tere lava, whape fursunga ia wharetoi matwasenga, whaftai tere lava. Ia la tatou o se vi ingo le atua to le foi, to vai fo ia whamanianga, ia malau lava le lisi o tatou o tustusi, i lungo apio fo linga whapea fo i lungo tatou YouTube. Mike, muta walia lai se leina i Australia, le tamali i Samoa ia tupa i o le vaidilingi mau mo nanu, na te fausia farisa mo tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni, ai tua fo iai e kalesia mafioanga, pe au mai taimi o whaintapo o aso fia fo. Fausia o so maota malawa, toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei, mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i fale faupopo po Granny Flat, pe a fai o iai se lao lo whanua. Te lera na fesoasoani na te siaki ina ai, se maota fou o loo fuafuaina i te whaatawina, po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasase ina oe i le ila mai o le wali, ai o loo tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa, te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa, e iei fo i le au nanga le whaletua i a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu, tapua ia po hol ia a o lo maota fo i malawa, te le tautinga ina te sa i disi tusiata, maua uma le au nanga tupa i o le vaidilingi mau mo ananu, ma le whaletua i a Marina, i le taungata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa, sosoani tupa i o le vaidilingi mau mo ananu, e tusile o ko o whale i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga, na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa wa tātia, tōtonga uma o le ngā nuenga. Le aise uru ti ngā wafa o ngā Samoa, le se leni o le ngā nuenga, mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala au tupa i o le vaidilingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo. Soa a o a so o lau, ko i
Taso mal fitu minute ona tale o le tulai fitu isini au setalia. Alo lava le mafuta mai le malo se tata watunu. Ya le fo iwa mafuta mai le kampani malo se DTSL. Fitalenga le fonga mua le vai maunga le tofa multalo. Fitalenga ya tu na imatia lau tofa foto sa moa. Fitalenga ya va elua lau tofa fiu. Fitalenga de avamua. Ya fitalenga fo ia le ofo. Ai ole a ota matau tato DTSL awal fa la wilo ino na unanga ese ono anga ba ma fa manu ai nai le mamalo se tato watunu o sa hoa le anga fa alo e fa feiloa i lau talenga molitalo ma lol soifua manuia manuia le tau sanga fo ma lo fo il tau tuatunu o molitalo ya ba lole soifua manuia e lau fionga tau sala ya la usunga ai no ya la volea wala i sa mali toa ya ma lole to ata i ma lo fo lau pa taro patu le a fiona ta pa pa sina tupu le fiona ya to le po ya la volea wa titi lava na i tu la ya pa na tuina le o san po ya manu tele le to san po me se po le kuisi ma ti do na ya to ai ma lole to ata ya ma to la to ia de la o le la au na la i le paia o le whaaponga si o tātou tunu. Le tono po lewa mai ana mamoli le taulanga i le pata i le nei tai au. Ia wale vi inga e whafoi i le tua. Tātou whamoimoi lava o lewa te anga i on tātou whanatuina leo le tausanga kou. Ia ai mo poe no mātou whaatalo pātou paia si o tātou tunu. Ia paia lava si o tātou tunu e akua mai no leu pia. Ia na to le pana wai le tai sama na i patpatia lunga ma le patpatia lalo. Ia sei pa ia le siu panua na i palita pa au. Ia au pa ia awa, pa ia pa le malo, pa ia siu tai tunu. Ia ele fio le fionga le mamalo le malo, mala na masioko, me se foi le fio le sui topia. Ia malo no paltu al mamalo ale o ta tonu. Le tutino pe fata wangai o ta malo ma le pala le se. Ia alpa ia po i pala tala le lei. Le fio pao le karisia ya me se foi o una le tua lo pa le malu i te tono o se o tato o tunu ya me se foi i te tono Australia me so se vai no kelope
A pa ia whaaleanga nui, ainga mo lātou tama poi mo lātou ainga i leo songa pule matumua i tō au ma lātou ainga le tai ma le wāpunti. Ia pape foi o tātou tunui, o tātou mosu, ia e uso i sasae, ia ele fio o kovana sili ma le paltua, ia le lutena kovana ma le kapeneta, ia pa ia lavole al presidente ma tenate ma maoto senat, ia o le whangpetalai ma sui al moto sui, ia pa ia wātua ma le waifanua, o mai tūlangi saole ma sala mua le tu au ma lātou ma lau ni usai lua, ia patu ele motu ma le la au nāmatas, tu ia au vātou tō. O pa ia whata auto oto le nā si o tātou. Tunu ulanga o tātou pokalame le nea whiawhi tole a whoa mai o ino. Ia o toi whaule o tātou pokalame muri. Ia e pa ilo leo whai matui o le tātou pulenga. Ia ma tātou kompania tiki sao. Ia ma tau te ofo alo whātou. Ma lo le soi fo manuia. Ma lo le langi mama. Ia ma lo le tawatai. Ma lo le tawatai. Tuafino o tolu. Ia e leo se tau sanga fo e whai ngofia. Ia leo la lata le vai waa. Tau se ia le foto ai mai lua fe lua fa e le lofa ma le anga le leo le toa. Ma lo se fu manuia nete mo le fiapi. Ma lo for se fua ma le lang manuia e lau fitalainga foto Samoa le o whaafonga le mamadu foi le tunu ia wai o foi o onga o tu langa o le angnu masani wai whaatalofa mai foi le tunu i tu langa mamalu ma tu langa whaalupulupe ina whaafitai tere lava moni lei le fitalainga multalo ia por lo talenga foi leofo ia o le tatou aso muli nei le aso nei o le to aso nai mo al pe talenga ia pankeke ma sani tamaiti o vai monga ia aso fia nei e o lo vai teimi nei ia wa o mamele lei ma mena tupu i nei tau sanga ia la tatou fatu iai le nganga fia ngama le nganga faftai o le fowa famamia mai foi ia lau talenga multalo fai masui o tātou titi sao, tātou maftanga fai pea. Ia le ai whamanuia te foi, ia sunga ia ainu, ia mana ona vai. E se le matanga o fia o le tātou maftanga mai le tele o tausanga, lua fesu ma le valu ni tātou amata mai lava, e o ma le temi nei, o lima tausanga. O tanu fai meri suinga lea tātou muntalo, o whaowa pere tātou maftanga ma le titi sao, whaftai tele lava, martunanga fia lava, ia wa mai ia tātou whare vai maunga multalo nei teimi? Ia ma lo whaftai e lau kionga tole poa. Ia lo ia tātou whare vai maunga. O le nei foi vai aso, ia o le wha sa iei le whaapoto o le waulu, ma le sa i matau, ia e nisi foi e swapa amata mai lava i lau li, sa mātou wai le nofo, ia e mese le fionga ia toloa, ma toloa, nisi foi o ainga, ia ai pe o le aso le whaapoto le suafa Fatimau, ia Fatimau o lisi to au lea o la ua mamau tawa, ia o la ua ia o to ia e awai o tātou nui lauli ma le tongo, ia ma neia ia le nopo ai me se fo ia e whaamoe le ainga, so te le aniso le ainga sa malanga mai, e me se fo le tu malo, ia papia fo ia niso no fo i le ainga o toi mota, ia ai me se fo ia le swapa tuautu ia i lauli ia malitele au isi swapa o le aso ananafi to le poa o le to e papa ia le nofo ale pionga ia patu paniani le lua ia ona o nisi fo io pavita ole ia matulanga sa ia i kungal malo o le alawa wa to e pamaunia ia le swapa patu le paniani le lua mai Australia ia le ana pa ia ananafi ia to telefone so le tu malo ia o se faitumutunga foi o le foi polo ia e mese ia le nofo ai o le matua ia fai ono matama ia asi ma fatu ia o le ala na moni mawina ia soana nafi a o manuia mea uma tole po manuia mea uma o le tulanga ale ia matu foi o le fale vai maunga tumu i le to tele o tangata ia mese ala na nafi ma matama Christmas ia o local telo awala ia no telo au pai patal ia me te foi la nga tol pai ungo nei ko la fia file ma te watu lo official tourist le o umana ia me fa pa ho ia ma sani ile pai unga te lo ta lo sulu na nei ia e la longo fo ia le vai maunga
ia esa ole upu walongo ia spili ia upu na paitala vai no telefone ia pa matala fo ile tulanga lo ia ia el famna tuina ole dauta fo ai vi ia le lo malanga le lei pa tai fo ile so ani mai o tatu tangata ia me sa tatu company tisa ia alo mania tatu pa le vai monga mania tatu pa le vai monga ia ele te nei malanga fa lo Malo, ia me sili ne na whaafonga tu foi ia to tele matou nei mai i le whale mai maunga. Ia mana ia foi to tele o swafa matai, to tele swafa matai mutalo. Ia mese lewa tala fia o to e whanongongo atu. Le fionga ia Dr. Patu Panyani. Ia o lea ua saofia ia tūnanga foi ia o lona foi saofai. Ia tusa foi ma le lona matai. Ia o te taritonu o waspitau i lei mo le rifo mai a mutalo. Mali lawa. O le tūlanga ni leile nā tu le fua. Ia pe o leo iai wa mātu whaipoi ma le alopo le ngātou le fo isa te leo so soani ia langa o le aso mua sa patino i mua ia le whafotupu o le fionga ia patu. Ia le lanto i whamausalia na nafi. To i whamausalia na nafi. Ia o saunoanga fo ia muia ia wae wale tatu wale lua ia fa amuianga ia tulanga le na e o ko lai le te me fa ia ava ale no uma male tu malo e si ma tu no ko na ia no ko le la ia wa pa to fa manatu le pale vai monga e ava bua sa le ko lu mal pa la ia so fa ava bua ia i va punga va ia ia ole ava mua le ia pela e mana ia wa tasi na e mau ese ia i la tau le ngafo le ava ia e este foi le mau al vai monga ia i lona ava ia pea na luatu ata u nisila maranga pa aloro ia bueno fengi ngi valoa ia ava mua na tatou ia ma le ava foi na e to tele mamaro le tenu e na tau te tari tonuina ia o lo fa pena la ia fainga na finale o le tupulanga ma le tupulanga ia a mea lava lei pine pe ta o te tono le whale vai maunga e foi pine o mea o ma lava ia to foi tangata ma pine o ne foi vai teimi o su e o le lo pine ia o pine le whale vai maunga ia la sa o lava ia le fo ia fe talai mai lau talai nga le ava mua ia o tātou le ava mua ia yo e ia de mau ava ma ia mau ava po le ava arona e mua lava le ava fina le tātou le whale vai maunga. Ia, o tasi nā tala fia o whanongonongo o whaftai le atua o whatau nuu ia le matai. Ia, mese foi le tasi foi leo o fina leo o tamari i tono tātou a fioanga, pātū. O fina leo Dr. Panyani la leo se e ua soso o neima pātū ati varu por sao lea. Ia, ese foi la o le pou le nopo foi le ainga le sa ia le tionge a patu ati valu e o le pou o le suli le o foi o patu paneni o le von sa ili se la tu sui e pai ngo ia wa o ta ua nei o no to le fo mo ile ia le mo foi ona wa to le mo suli sa ia o la foi sa o mi se teimio por sa I fala un mafa tofa ya e fa ya ne woto oto ai la ngotono le pa mo na fia o la fiona tu pa yo no le temile nei ya no fa tai le wa pe ona ma wa le wa bala au le tu le fiona ya pa tu tongi ativar ya wala au le fiona ya pa tu so le po I bala au le fiona ya pa tu fa sa por ila o no fo mo yo sal pa tu wala ila spa tu temile nei ya pa tu la le fiona le livo ma ya o se tulanga le leile to le fo ya wa se mai le no ya mana mia so yo fa tu munga ya ma wa lunga le ma o ta po to ta ila so na nafi ya tu sai fo I mal pa mo ya fa tai le tu le wa ta ti ya uma ya futi o sola ya le wa ta si le pinangalo pe el pai unga pa msunonga ya vea le fiona ya pa tu ya e foi ma manofo ya le fit feeling ya pe ona ya pai unga pa msunonga ya le ta wa le to le fo ya pe la o che fia le fiona ya pa tu
ia o te lo fo ia wa nasa po e to tele ni tu Pilipia inai Australia Mo ile dei. ni ko no pia ia ma ia ai le fionga ia patu ia e tu sai matausanga ma masino tona Mani la. malanga fa lo O e to tele lava e a siasia Dr. Patu Panyan i do fa fonga tatu pokalame multalo de la foi lea o ni fo mai e lawi loa sini na tumu tele o teimi e te aro e va ai Dr. Patu ne Australia ia o le tumu ia ai fa maoni ia ni fo mai umir teimi fa finale ai fa li oe tele frenso swani ia Dr. Patu mo e malanga mai sa boa ia matio lava avid fo mai men mana ia mo ia fo mai sa mo ia le lawa to se ia tu tato no vinga le no fo mau lo sa mo le fionga le fo mai Dr. Patu pe le va ia tu le amultalo ia ole no ngale na pe pa mama pale na le wo ye tibile nei ia o ia wa pale mai so sa ia na mi ale ia poi mai na tanto ma tu sai nei sa mo ia pe o tasile va ngai filinga ainga ia o tau pa ia ko le ia toi ko mai sa mo ma ngalu ai ia mo tau tuole no malanga pa lo ia mo mo ia to lo fa nga tato pokalame mo talo pe alu fitawi male na fiona sa o ia a Patu ia wa sa ye fui fuanga mo tato pokalame mo lana fiona ia a lo te loa malanga sa mo tunanga ia e mo ia to lo fa nga tato pokalame mo to sa mo ia ni neva ia a me se folo na li ia Patu ia me sidi le wa fata una tunanga ia ia ni si mete fia sa no ma te fia fitala ia ia lau fitala nga lava mua vai maunga ai tatele ia o tapo kalame pastai to le foa ia o le wa mata ia el matunga wenga Australian tunai o le aso le o le wa mata ile nga le mole moto nga wenga I vaiala le fakasai vaiala ia wala wa fa manatu ma fanga solo te bile nei ia pe o te pilana vai nga tau o lu mai el malai ia fa so ia vai nga uma ia lo mania me uma lo mania fo ia me uma lo fenga ai me se fo isi o mai to o tu pato ia o le fa so longo lo ia ia o lo mo ngale lo fo malanga le tu e fo ia no ko sa fa ni te kule la so ia manga ia wale o mataki ia mala umele ia no ta u patasi ma ia manofo le fionga patu pe o tulanga le na le sa yai a o man ia me uma ia lo patu lava te tu no tanto ku kalame ia ai tanto wanga I lo ia malanga pa lo malo ia la ta amata mai po ai wa fa manuina I nei vai aso ia me sento na I tu lata to pa ia tau sangfo ia paftai telefon mana tu wana fa fonga anga su tatu tunu ia ole sa fa solo la volta tu kalame le top up luas futala Australia po le luas futala New Zealand ia ile tatu telefoni ki sa Samoa ia fa pena fo ana lafo ia tatu seleni luas futala Australia po luas futala New Zealand ile tatu ato pa tupe I Samoa ia ole ko ita tu se I vai astetasi ia le wa mo nei ia le pasala longa ma nisi ko io ole fai un tu so ia ma tu te fa malu tu telefon ma tu malu ia we ai o ai ngai o tu sanga tuai ia te fa malu sa mo ole te se o malu malo ole te o malu malo nei aso ia ka tu ko vai aso po bo ia le po la wa me ku kwanga tu company o mai ai fo le tatu promotion le nei ile nei ia la o mo po yon to pa to le ia el fa wina o nisi fo wa nga tu po ia man tuai e sa walta sanga ia mo na pa mlianga ia o le nga fo ile mo mo le to ile nga fa e tu sai fo ile lango mai tatu promotion le sa fa solo ia ai mai ale lua ko tolu ia ta ko itsa lua pelu pa ia manisi pa mianga ia mo malu o se utatu no malanga pa lo ia ene faina al mesilia o le wai mai matou ia o lon fe matou ia fie lava pa wal me matou te fie fa longo atu
ia lo te le lava me lo fertiti sa le wanga i mal lua fendosu mal fa al mesini ia o fa de li i na me rofa e fa tau le umor tatu maftanga mutalo ia da tatu se e tu lo tatu credit masani fa mon mori Partai a telefon ia o lo fanga solo pe ia le tele o vai no foi le mo le tanto a se la wa ki sambe nei tato kwede le ai o le tang fai lava le top up ia le telefoni i le plan pe a mata to sutolu su lima ta la fa solo anga ilunga ia ai fautuaina le malu le tunu o manei lava le download o le tato app o le mai ki app o le app le na e mafaiona estilo sila e te tonu e mawhaiena manino po fea ia le plan po fea po ia le vaenga whain whaongaina. Wa e stangata e manatu na o le vili. E ele si vaenga na o te autostusia. E ko ele si vaenga na o le internet i whaongainga e le teira. A e ko lan mato whain pando le na su toru tala, su lima tala. Ia whaasolo anga ilunga lua tasi lima sfuru. Ia e mawhaieo na e anga wa le tasi la le plan. E vili fua ai le telefoni le fitu waso, e le telefoni fitu sao. E maua fua ai le lafo fua ai le fe autostusia. Ia ai toi maua i kole teira. Ia mai whaunga i la. Tasi la le vaenga ta ua to le fua. Na maua fo i lunga le vaenga le, e maua su 5 minuti. A vape su 5 ta la, e maua su 5 minuti e vili fua, toi mātou ta mo nei. E telefoni e atunu mau, i Australia ni sila. Ai a paila wa ia ili si wang wala waru lunga luas fudu rotas ia pe wa tu top 2 minute e vili fua no winga e vili fua toi ma to ia tasila le na pa mama venga o le ala e le ngata e mau le plan le mo le nga ta tu se la wa pe le manu mano i ta tu ticket so ie e pe so ile ai malanga fua tuai ia ma le tele o a ko ile o whaamnu yanga ko ilea ta i tōp se lau lima se lau whaasolo tu lawa ilunga o tātou tupe. Ia ma wau te so ile le koia nanga ia ile tānoa, e ki tāno o tāo, ia me se poi tali tonga, ia ma le pawhei le lava o tāo. Ia ma tele ma le ano noa i o isi pa ilonga. Ia a le an whai ana amata tu su lima tāla, ia ele maua se plan e su lima tāla to le fo tātou kredi. Ai vili kua tuai, tōt su minute, ia ma tō a tōt su minute e vili atuai. Ele tau mo fie, ia ala ko i maua i male teira, ko i lea maua kua. Ia ato i maua i male fe autostusi at. Malo fiu e te vili liste politiki. Ia, i le aso atoa. Wa te mire na amata le whalau i loa le ato le fua, mo le vili kua. Le vili kua, ko i le liste politiki sao. Wa ia isi a inga, o i le wa, o ale wala awa tu, lisi pito le whale, lisi pito. Mo vili ya? Ole le roa la vili foto le po. Mo ile le te pe a le ta. Ta fio foi vala awa ko e longa winga fa pio la iluma le. Iluma ai vala au mai tu le kuka ki au katange ke fongi mai a mai le apa le o e vili foto le po. Le la ta o le te sao. Ia o le fa na le le yo le. E ole vanga le e te vili foa ile ti tangata a fa pe ko yo le wa la lata i le whai unga le nei tau sanga. Ia tā lo su lua na nei pe wa umal tau sanga fōu. Ia mata lo na i vit. Ia e te fiu ala e tala noa a whaina su lima ka la whatolo anga i lunga. Ia e te vili fu ai whamanu ia le tau sanga fōu. Ia e te fiu e tala noa. E te fiu e tala noa. A le a e tasi a le plane. Ia fitu aso te vili fu ai to le fōa. Ia le lei a le whaima vili. Le ia le fai mavili wa ele stemi e papia mai ai. Wa ele loa te o tupu sfala velavi. Ai te o papia mai. Wa ele le o fotuanga al pokala me to le fuama. Wa mutal ne fai long. Ola wili muri ana ia. Yo mata da nga muri ko le na. Mala fa lo ala to le fo. Ia se filme le o tavala au marki nga ka dinga. Marki fonginga ia. Ya sadu sio kama mel apa le wa manga ya fa pena la va tunanga ole ngayo inga fina le fa mo fi ya pio tunanga le tato asasa tu fo ide to afe do sumal fa ya fa manatu mai tato Sky TV fa mori mutaro fa taito le po ole tunanga le tato Sky TV ya ma pe ole tunanga le o te nei a me se fo le malolonga fa nau ia o lo pana solo la morte le o atato
o mo talonga mata ko ile mai moi ma sila iai ma mata iai le mamalo le tu e mai se ko ia do te lona ita ma o tina fo i mo ata fo ia e fi ai la tou ata Filipino ma ta ia fa so lava isi va ata mai ti ko ia ta komi ma nisi fo ia pasa la longa le fo e mau ai la o na mo ta to ia ma mo lo tu pu ia tu mo mau pa wale o va nga ia manino le mamalo se ta tu no o le na le varsu iva ta la e tom le e free the installation no inga free the installation ia ma fa ia na fa nga ia la Sky TV o le tulanga le ia lo ia temile nei ia e ma fa lava uma ko le masina ia e se ironga e te tango e to e top up le tatu Sky TV e pe pa nga ele credit to le po e te ne ta walu ko ma se le ni pe pa nga la credit le ia wa ala fo mai ale tupe mai fa fo pa te inga top up ma le credit mai fa fo e po ia pa nga le var su viva ta la le na ta man pa pi le masina mo ia o le alu sulu iva le nga o le credit e foi ana e tango fa nga ele ma to code na lima tasidima na fa tua lima tasidima fa pai to le le nampo la Sky TV ia fa nga lo credit tong ye la Sky TV tong ye la Sky TV lo no nga tele ala credit so mai ko ia o le tau o le na to de po o le takila na va na tau o Sky TV ia o le ngalo le tau o le mea no fa le mo to ko ia ma le ko le tu ala lo ale ana ia e ta tsanga me lo ai ngai pa pisa Sky TV ia e nga fo le nai mo ma tua ia me tsena yo ta tu ai nga ia ma wale ma wa lungo le au nanga le nei ma nga fa lo bo ni dei na fo le mena fa mai lima tas lima fa fetu la mena fa tai to le fo usa le o le temile nei a fa pe top mai le lo suta ala mai fa pe telefo ia kweli afa pe o mai foi e iva sutala e iva sulu tala le credit le tono la telefone le credit foi a telefone tu sei le se tupi o le credit e mo fai i la credit le na pe ala Sky TV wa tai todo sulu aso telefone tai todo sulu aso o le video le masina todo sulu aso e uma lo pe ia Sky TV ai le avese mai le la satellite le mai la TV ia na o to e ala fo ante au po la pe na lo tango ai tono la telefoni le titi sao ia o mi lo le fa tu lima tasi lima pa pe fai tu ai lo male numero la Sky TV le pusa wa ma tu esa wa le pusa o ye le namba le numero le o mai o ina na tu ai tono ina ia o mi lo male enta ho ile o ye o se ia e ave ese mo lo la le valus fuluiva ale la credit le na mai to tono la telefone ai to pa o la lo disipilio lit matina be la pa ngo fiele na to le fo eteleta walu la e o ile ofisa ia a fa pe o le sa credit pa pa nga la wa to pe to ngai ai pe o le ta o le va nga le Sky TV to le fo ele tau fa nga ina lau atu tu e pa ia pa nga lau credit le credit le ai ina ia manino wa i tanga te fu ile tele na lafo mai ia la tu wa credit mai ko ia na mau le avono ia o le temile na ia tonge la Sky TV ia fa ngo fiele na to le fo mo ile de no vinga la pe mato i Australia ia ka ko la ku ko ngor California de to ina malo mo tu sa mo le ni masuta na Australia la ko lo ia pe mo se me ole varus futa la pe iva suta la tato ia na vaturu la ia ki le foro ko ingo la ku ia kan lo ia o mi de fa fe ku lima kasi lima apa fai ia ka ulo mani ngo mela le ko kon enta lo ia ko ia wa fu di ko fa wa fu di stores fulas na tonu ato le fo wa mo mai ale pa po ma le tu o ta wo le na wa atele ala credit le ia wa pe ta tu promotion le ia atele ana o mai top a vo le lo suta la pe se dia tu e foi ante wa tele ala credit le tono telefone ia ma tu le na sublima ta la fitu aso ia tele al se ia wa tele lo credit no pai ana na tango pa nga le credit le na e tu tonge la Sky TV e tonge la Sky TV
ia tolu sulu aso ia o tātou pa ifu tuna ia le me tala peangai ia ma le paso so le mo i le na ia nga le kwedi le au mai ia ma tali sky TV tole ko te ka to isel ta o sky TV le mo ai i le ko ma na ia te le wata lo sa wai lu e foi te me alu ia wala ngona ko i le tele ofita ma le ngata i me fai i le ngā luenga ia pia ngai mai po i le lotu po ni so mea le nu ia ngā te me te pia mau ese mapsa ia matamata lo le Sky TV mo i le no Sky TV le nā e no e te mapsa ia mai lo e fo i mea lo tupu lalang wa to tele na pio na i tamam tina ma tua mau te paso wa umai fo nei wa ila to Sky TV o le fa to amata mata isi va ngo la lang pe ya la na lo va de to le fo ya la na lo ko le o le ya pa ai fo man to fo ye o tele fo ista lo nga le lo Sky TV ele fa yo na fa tino ina sa mo ne ya ai o le tana o le ava no to le fo vai ta le mo ma tu pe ta tu ti o se va le papo ai mata Sky TV ya pia la na ya lu ya mi pia la na ya lu ya lopa ma aso pa peta ya palangang palor malo ya devo tase ya tu tato GPS pa mon montalo pa taia to le fo ya tato GPS ya ole tu langa le ya le ile te indolo nga solo ai ile mo malo le no ya ole fo ya to tele ni solo so te mai tu langa fo ile to sa ili ya tato ta vale ia ai mo moli mai ko le nga fa tai ni sio au danga lo ia lo pa nga ina ia ta vale ko ia la pa se la i to le po ona na ti tala to na ti to le po to ya wo o i ma to ta vale wa to le te ta pa tu mai la wala ia yo ko ia na ia taxi wo ia ma lo la to ai mo ia ave la to ai no me la wo tu pu tanga te le ta vale ia mo tau fatu ko le tavan o tawa le GPS o isio company ko le fa nga ia ta to o nanga to le po le ala wo lo amna mi ta vale wai vili mai lo tanga ta fa pe mai ia na mi ta vale ta auto pa mo ia ai te tilo tu lunga le tanto system ia o la vai la ta vale la ta matau ia pia ni fo la o ai le na o le tau tu mai na ko ile le na ia se mai el pensin ilo le tau o mamau ta vale le tulanga le fo te mini o tau fa se mai le o sa ta vale to le fo mo i le no ta to le o ta van wa e ale me fo ile o mai wa te wa fa ina ele su fu ma le ola e po le la vea i fu o tanga ta fo ile o na o fa so va o se tasio o la to fo ile o lo ko ina ta vale ia o ko nga le na wa nga lo sa le na te ia le toi wala au mai ko ile ta tu tangata leo na ina ta wala se fa mo mori video to ya lo le mu alo ia ko la ta tu test cam mo se ia to le ko yo ta o fo ile au ai lunga tu lang fo ile fo ina va ai fo ile ile malo ala ta vale to le fo fo te au ai tu lang le na fa popo ia se na motato ava me lo fio mo la ta vale ia te fio tita vale le oone tu la po ile to fai na ia se mai ai ia por aí ia te fa malo lo tu le ia ne te o pa pe meses pe lo ta to que ma pe fa pe pula tanga tele ela la venga ta vale se la po ne o la ta vale pe isa tu le ai o va a po va na tanga fo ile lo va ia tua o le wa tau na faise malolonga ia paula na va ngai mo ta to kema to le fo ia e so ani ai ile mo malo ta to tru mana fa alo ma ne tele e o ia tulanga na sa ro pase se tona mai e le se tu yo ia tato se e tu tato atpa tupe fa mon mole mutalo pastai to le fo o le tulanga le na e sele so tele te mil nei mo i le ko ni le to no ma to te fa so ma ko la to pastai o le faingo fie wai o le te mil nei tato atpo tupe ia na lo ana alu ai lunga tato a pe spailan
ia na lafo mai lo tupi a lafo mai nei mo nei to le fo Mo i mo ani le tesi nei ia ona e fa solo le lo wainga e fa ia na lo fo nei le tupe a me se vai to tupe pia po ni se fu ia lo wainga nei foluma ia mo ta to ni oi dai a ole tulang pengofi e mo fa ina tong el kaspa a mo fa fo ia na fa ia se patau te lo tanto pelo lo o le tulanga le na o le ia te mile nei ia a me se fo ia ni te mile sa pe pa ngai mo tato insurance ki insure ia va te fo ia le no pifa le tulanga voi le ai ma wai se le ia fa ia na tu mo to no tato a to tupi ia a to le fo tulanga le a fa ngopi o le pai le ona sefe mai e te len ese tati o koi o sui mamalo na tunu o lesa mamolina na fa-affecte il pale o loa i vai mea la le ta ua suafa ia ina la tai al mangoto ia fa pena ngalo ila na atu tupi ai fa vitai le tu ina to fo ia o lana mawai o il pale o loa lesa ia pena no fa to la fo ia tanga ta o lo ia o lo ia pele lo fo mala ngal le yo le tu to le fo e ko pa yo na ngal le tu le pa u ai na pa u la le pa tu pele ai pa u le wala to le fo ia fa pele ko le wa ta sa iri te ya lo no pa pa fu mai e na o le tele o me tu to le fo e to ma wale ato ai le to mo tu ia na mo le yo le me e tu fa masino e te le lo po ai sa pe sa ia le na o me la ia na mo se me ia pe po ia wa o le lo ia o le se tupe ia malanga fa loro ma no love ia dewa ta se mai leo foi fala no tato falo lo a me se lava tato i falo lo airport from Molmoli pa taia to le foa o le tato falo lo nai falo moni si foi la fo malanga mai ma to tali mai ia e tanu ulo i faleolo i le raivo na nga ile li tutom tau na il tato ofisa na il tato ofisa le pito i luma ia e le tutom tau na il tato saine le na te sao o lo iai le vain ko ile o le o nisio pala i loa ia na ko i fata o tato te poni a misa sinka awale nga te oia pa pele te malanga mai sa moa o le telefoni male o nanga pito sao le sa mo ta to internet ia ava pela te sao ai va pe te lo panga ina ta to au nanga ia na ia le ia lo tanga fa ta ai lo le pole al sao le we ta to o lo ia le ta to ofisa i vai kele ma vai mea ma to vai ngal market ia le ofisa tu lo le savalalo le plaza ia i sa valalo ia ele palele na ole no fa e o tanto ta vai o ia ele tanto vai nga ile market sa le longa a lo fisa tu i sa le longa e a ole na ia peki ia manitele o pale o loa le il tanto what no o na ia pale o loa na ia te vai ale sai wo le tipo sa na ia e te ai lo ia na i lo le fa na mo na so o le fautuanga a pa peo le wa yelo sin tari sa mo nei vili tasi lo toro na e vili le a vitole tatu a ditu sao ia a pa peo le wa te vili mai papo ia al fa ngaina le o le tatu telefoni na ono wa lima fitu lua ma oi fa ono wa lima fitu lua ma oi fa ono ingole o ia o le numero na te vili mai papo so you put that up in Thailand yellow lunga to sell ya in na o mai po isi ta to stusia ya lo ye po inisio le o nanga po yon tali tu ya ni so wanga ya na ye fa mali na pele mamalu o so ta to no ya maranga fa lo to le po malo ya dewa ta o mai de tato lava hotel vai lua fa Molmoli pe faina fala wi lo mai Paptai to le po o ta to lava hotel ya e matawina i te o pia ia o neva ia so ia whaian sina tung mon mamalo le tunu. Mata ko i le so ili va so lo tona po ia isu to tele o tangata si o tātou tunu ia o lo o malanga mai ma whaonga ina ia tangu lava o tau. Ia o le tulanga le le ia alfa ingofie ia me se fo ia
le lei tapenaina o tātou mutanga lo ia koe teiwa tātou pifia ia sto ia au tulaga lea a fapifi fa'aogāina na ai le avanoa e fai ai se asi fanau ia po se fa'apoipoga ia ona e aga'i le lava o tau a ia fo'i le avanoa manai fo'i togi o le potu manai fo'i togi o le potu tamamatina ia e malōlōa i le lava o tau malōlōa i le lava o tau e toi maua tupe e toi maua le avanoa to le poa Bo ina de. fo'i lea e fai fo'i ma maua le avanoa ia nga'i e lava o tau ia le fo'i lea le uma ua mata tau seufou e uma fo'i na nga'i le lava o tau ia e uma ifo a e te maua le avanoa e o pa'asuki ho'i mo ngā rua a lo winga o toi whakowina le malosi ia a mata ai le wā pero pa ia wa avala au mai le tua to le poa Bo ina de. ia te tawari wari ana tātou ia e tu te adu matanga a kupupelunga ia nge ke foi sa ko inga nge ke o kaurunga ele lo le tupe o le lo ia lu ka wa le o lai ele leña no le avanoa pa ma le leila Bo ina de. ia pa ma le tātou a la vota o na foi e tātou Sky TV mo tele o nanga te sa ia le leia le fai whaunga ia o manu o maua le avanoa ma nga kāloaro Malo, whaafitai tele lava i lau awhionga i lau whetalenga multalo. Ia, po o le fo iwa lima matau ia le tātou titi sal mahalosi. Ia ua alfa lau iloa ino lan company i awala ese o no anga maam whaamanu ia ina aile mamalo le atunu. E whai leo o ainu mafonga tau moli o le whionga te pau whaasina e me se fo i o le mafuta mai le mamalo sa tātou atunu i lungo o le pokalame le Mount Samovi ingo le atua mātou te moli atua i whaafitai tele multalo tu sai fo i mal tātou mafutanga i le tausanga atoa e le umalava le tamali i o lo si ufonga multalo e se le fia mamimita ia pe a whaalongolongo atu fo i lo si ufonga whai o le tamali ia a o le atamai o lo si ufonga e tate fia fale alili e fua fale e upo ale atunu ia malo fai o le faiva mai tausanga atoa famania tele le atua i lau fitalenga multalo le tausima le ainga alii ia maua lo soifua maloloina ma maua fo i le mafutanga ia awa lau to'o awa ni ngau le to'o ia fai lava oe ma fitu pupula ia wana i ainga wai o le mea le mimita i ainga i whanongolongo atu o matua le lei lava o le whailaunga o le ua whiriwhiria e whai ma whailaunga whai ma fofonga o le ainga ma me se fo i o kalesia manuia fo i le whianga iai mangaruenga tautua ino le atunu e ala digital ia i le umalava le mātou mawhauwhau tātou Carol le sa whaina ia na matua i malelei le pō le aise mea o a whaina e sa o lava i matua malosi lava le internet a le digital whamania fo i le atua i le urufare atu i le tausanga fōmu tano ia i lava i nai tūla o totoe a olo i aile maa tui ma le maa ngau ia anga le leile atua ma ia tafi e sea ia urufare atu i le fia ma le manuia e moli atu fo i whaafitai tele mo talo le ngata i lau whetalainga a le pena fo i le titi san ma le pulenga ia ona o le anga le lei wa whaasalafa mai mo le pokalame nei ia a whai fo i wale lava le tautua atu o le pokalame ia ua pau lava le mea ua i haile le whaafonga mai o le mamalo so tātou atunu ia a o lo taulongolongo pea le tātou titi san maloti e mate ano lofa tele atu mo lau fitalainga mo talo ia tātou i tau whai maua se tau sanga fau fia ma le manuia mai le atua i toi a matai foi tātou au nanga i nā tau sanga ia batuia le avanoa e te wha manuia mai e foi tau sanga fau i na iau a inga wha mai ai mei se o pā anga uma titi sao ia ma tātou tau mawai ai mo nei pō Alo whaafitai, mana tō leo a Pautau noanga i lau sunga e o inu ia la palapa sunga e le awa manino langa oe o sa mani toa ia e le tau selo atu la ne foi le whaafonga anga si o tātou tunu
ia me se foi a le fonga muli a wano mo va se lua i le fionga pau pasina le fionga atu da poa. Na to ale oto ia ta se u mo le va sa tupu va ne pe pa po anga le pa io au na le tua ia o sina mana malu o se o tātou tunu le ne fiafi ia o le to aso le nei to no mo ma le amo tai ma le amo uta to le aso nai moa ia le awa pa le fu le pale ma le lau ia wa tau le ai o la pena wa le ko le fa na kuina ia o le tau sung po ai fa tai atu to le poa ma la o ngai to tunga ai no alo foi mo tātou to kalame le ne fiafi mo atu sa ma tu fa te le lava ele mamalo se o tātou tu ia o singa i tamā pina mātua pula la ngoto le su puma leola ia e mese foi le mamalo se o tātou tu ia e tu sai foi o lo alala ma papa au mano kia ia tu mamao i New Zealand ma Australia mo so se vai ngai kilope i Hawaii ma America ia mo moli atu le nga fa tele lo tu lango mai tātou company el pitusao ia le tele o tātou whanauloa, ia mata mai lava le amatanga o le tausanga, ia le awo o toi pauane o le aso, ia tātou whamawai atu le loaflo, tolu papai atu i au na le tua, papai kele ha, pa i o lau kai ngā luenga, e si foi mai ka le sia o lo langolongo mai, te nge malanga mai ai ma wha ngā ina, ia tātou au nanga i fontanga, le ngata i malua, ma pale ula, wha solo lava i nisio i ka le sia me moni atu, mātou papai kele, ia e fatai le maleleo i la upionga ta pau pasina ma la suma ai no ia le tau selo atu wala nga fia ma nga faaralo ia e mo moli atu fa petele lava ia e tu sai ko ma le tanto ko kalame ma le fasoa ia o le talo ai le tua ia pai ko manu mai lang ia o tu pe fa pulo senga ula le topa mai le tua o so lo pinangalo ai le ngata le malosi le tino ai sili le ngang pa ngana ina pia o lua ele tu talai ia ai mai se le toina su tātou tunu e ala tātou ko kalame mātou wa suasu vai malu puenga Samoa ai foi se tala wale tau tamali ia e sa tau papunga anga se tau tu foi ale tātou company malo nei kata ia lofa ia fa manga lo na fa fa ia foto al tau tai ai le anto al tu le va ia le leo le vaiosina mani tele ia tātou company ma le kulenga mo le tiko ia mātou walu paanga ia mātou wainga ia manu ia e mese foi ia e kanisia ia e tu sai foi ma le sauni atu koe o se anga ia tātou whanatuina lea o le tau sangpo duake do whamanu i tele po kalame ne fiafisto le poa ma inu tātou tau tapa i le vaiaso asau le ola ma le malosi a neiko ia pasul po ia Soifo ia multana ua 25 minuti ua te ai nei le tulai fitu i sini au se talia mori whamalo man whaaftaitere le mamalo se tātou atunu latou u manava oe o lo langolangoina tātou titi sal malos e ala le tulu o paleni o na iainga luas putananga ilunga numera titi sal whaaftai o lau tulu o paleni o na iainga i Samoa numera titi sal o lau fo ina langolango o pokalame mo Samoa o vi ingo le atua whamanuia tele le atua mo o tau le nei tausanga fau whaaftai fo i le lango mai tātou pokalame ia i fo i taimi le maua i tātou laki ia e ua le popole ia e mesili fo i maltaua ia na fo i maua le avanoa e ave ainai whamanuianga mo na ia ingo lo i Samoa ia whaaftai lava ia te o tau uma me se fo i talenga ia mutalo a le pesele mo le atoe lo faanga fetalenga e multalo tau sima le aingali ia e mise o lango u malaba titisa
Toi luas fulmaleono minuti. Ona tale o le tula e valu isini au se talia levi inga o le atua saunia le au faipese katoliko mai vai usu o mai tato wo i le fale o le ali ia o nei lava fo i po fa manianga mai fa aftai ia le umale ia me se fo i o lo fa anga fu mon tai ia wa fo i le ulu fale atu i le tausanga fo o lo lumanai le o toi umi fo i ni nai tula o totoe tatou ulu fale atu i le tausanga fo ma le manuia tausanga fo i la ua fionga i le ao mamalo le tatou malo fionga i le tui a ana tui male li fano vale to aso ala uvi le lua malo masiofo me se fo i la ua fionga le sui tofia ma mea malo fale tua le fionga i le tamaitai pa le mia i a fia me na omi mta afa fionga le taitai sili lau sisunga tui la epa sa i lele mali le ngoi mali fale tua me se fo i le taitai le vaenga fa fai e pui ia taua tangata Samoa o loa ngaia le malo ma le mawalunga o tupu mai o le vaenga fa fai fa manuia fo ima le tausanga fo i la ua fionga profesa Dr. Afualo luanga lau fa mo tauloa manu but salele tui tolova ma le falitua e meise o tupu mai o le tautua Samoa manuia le tausanga fo i la usunga le tapa au fa sina e te sui lo no foa vai lo e fa longo ia te o Samoa lo susunga mali e toa moli ma le falitua manuia fo ile tausanga fo i la ua fionga le sao le o tasua tele tu fele ma le falitua sunga ia sua Vivian Betham tu fele manuia le tausanga fo i la ua fionga le profesa lango le soifua ma loloina Dr. Leausa Take Naseri ma le falitua manuia le tausanga fo i la ua fionga lilo fotu wa manu ma le falitua ia Baby Fretten ma le nofo a alo peselea mo moli e tuaia lo faanga o le tatou Paul Kalame mo o tau uma.
So so malitasi minute o na ta le le itu lai balu ta le itu lai balu o le polkalame ma le fionga i le li fai pule o tato polkalame a tato polkalame matsanyai le hero tato polkalame manui ale tau sanga fo i lau susunga Reben Lui fai taua e malanga asiasi mai Samoa le sunga i le tia kono le kalesia katoliko mai ale sa ia manuia fo i fai ngā malolonga mtafaonga mai i au se talia i sini au se talia pa manuia fo i le atua i lau sunga fale tua male e kalesia manuia le tausanga fo manuia le tausanga fo i lau sunga visita felava ia mosa male fale tua ia vai tama soali i male kalesia basta solinga solofa ma faavai manuia le tausanga fo Reverend Tele tausanga ma tau aina ma le fale tua ia ma tau aina pea fo ina faamania atu le tausanga fo senior pastor tauloli ma le fale tua ia Arieta manuia le tausanga fo pastor faatili matulino Samoa ma le fale tua pasta sangale tu la epa ma le fale tua ia fai upu pasta ia feta se kali ma le fale tua ia Susana Reverend Awatama Tofai ono ma le fale tua ia Katenari pasta ainu umuli angavi isaba inaya ma le fale tua ia Saipeti manuia fo i tausanga fo ta mama lolo man malo ia tavi ta Roma ma le fale tua ia Tailua Roma saba i loto ma le fale tua ia Peris Loto Julia Moli peve tautua ma wese aso faumui fa pea fo ina ita mama tina matua ia tuila epa fai ai ma le fale tua ia maunga mu manuia le tausanga fo se umanu matamua fa alia ma le tausi ia Sinta alofi pole patu ma Viena voi Nicola Wofa mamoli manuia le tausanga fo ma se fo ile fionga ia nanai fa muinao le ana le tupufia ma le fale tua ia moananu manuia le tausanga fo le manu ma fafangu le alamisa fa taitele lava le angalele mai pokalame ale maut Samoa vi ingo le atua e ala fo i seleni ia wase i puti o le tausanga fo toi fa manuia atu le atua i mea ufa ngao ono le angalele manuia le tausanga fo va asili fiti fulisia inua tele ili fa so tau a pelasio ia ma pe fo i ma le fatua ia matau le susunga ia to ali mapope ma le no fo halo manuia le tausanga fo pa pe fo ia nga fo pula sa lua tele mos ma le tausi ia Susana matua ia Silia la ai o kene ma le Lovi Brutus manuia le tausanga fo pe fo i tamama tua ia tapua i le fauma pepa manuia le tausanga fo tele sia se kolati tikato fa fetaiti na al tatalo manuia le tausanga fo pe fo imiti Edwards Ailini Tiparo Peti tina ia so vale fa alaba au ma le no fo halo tio inu ese Paula Pants se pe fo i se umalo Ferretti funga ma le no fo halo tina matua ia tuala Maria Blakelock Maria Akiau e seta tamala maluloto matangi vila wano tupa ita ala manuia le tausanga fo pepe si itia epa me se fo Elisabetta Marcelin Selina Alina Hill Elisabetta papia fo isina lei Proton Moana fatia lofa papia fo itiosa fa atonu ni umata mau salafa ono saitu fa natu manuia le tausanga fo Prices Langi Ayeng eti maulano to amatayo heni au tanga vaya kulite almatangi pe fo ifa alua manao tu ifa sisina broken tauba hido me se fo ile uso ya mapuni manuia tele tausanga fo ya te oto tinala itima tina fe lolo telefo no nunga lenga ya ile nganga fa alo ifa fe lo ai fo ile fionga ya tuala ta uma le lua ale sio mulipola ia o tata pa anga masani ole au afatatala tamali le nganga fa alo ifa fe lo ai la wa fionga tuala ma lo lava so ifo manuia tausanga fo tuala ia kako ka foi fa malo le usa e dua sunga lau sunga kole fo ma lau sunga inu tai ia e moli le fa malo mal fa kai ile au lango malava al kako polkalame tai ko le au kakala ku lango le HRPP ia fa pe fo male mai la ko lango le fast Maria da o aso fa penge o aso fa mangalonga mo ile Maria da
Sanuanga no fianga sa. Kalofa ma mangia kun kausanga fo ia ila ko malava lang lo inga ngai por kalame fa funga mai so se kafo o au kevi a fasalangal por kalame ia mangia kele el kausanga fo pa pe fo ia kama ma kukua ma kinga ma kukua au singa le kungu ile nga ko sa mo au fafo pa mangia kele el kausanga fo i mangia kausanga fo ka ku kalo ile kua ia fo mai el kausanga fo ia fo gi mangaku fo mangi winga inga ia manguia le lua selau le lua fe lua sfu malfa Maria da ika ko fa manguia fo kausanga fo ile mal el fanga malo lo ia ngai Maria da le sunga kamai kai pale mia male ka pengeka ia mal pale menge ako i manguia kele kausanga fo ia mawangi se ko fale le au wale anga i lumo le kungu Maria da ile kausanga fo ia ai Fasili mo kausala ka ko por kalame mai la ko malava ya ma se fo la wa fionga ko la fo ma fo si kamo o mai ko ma ata no sa ma sa mo pa kai kele mo ngalo nga le lua fe lua ko ya ka ko kaloia le ku ya fo mai malosi pa manga ku le inga ya ka ko maua se lua fe lua fu malfa manguia o fia ya so fo mai manguia ko le fo mai no Ngi kele por kalame le fiafi so foi ia. Faftai ia fapena fo ia lo fatele atu ia manuia le tausanga fo. Pe fo ia mafuta mai ia ale moa au lungo le tatu wala ata faftai mo fa manianga manuia fo ia tausanga fo. E me se fo ia tapa awa le ala taua tamai ngoa faftai manuia le tausanga fo. Me se fo ia tole fo e sera. Tau malifau faftai mo fa manianga ia manuia fo ia tausanga fo. Pea fo i pati Augustino manuia le tausanga fo loi sangato manuia le tausanga fo tupa i tole a foa manuia le tausanga fo pea fo ia tapua i to faiono manuia le tausanga fo pea fo i le sisunga ia tangaloa Vincent Alatimu manuia le tausanga fo po wa fo i mai fai nga malanga pea fo i David Tapusa a Tapusoa manuia le tausanga fo au tangava ia upa manuia tele le tausanga fo mo o tau pesele a saundia le tatou por kalame mo le toi fa manianga mo le tausanga fo mo o tau umai pe on ta waswafa
Toyono minute ona tale o le tūlai valu I sini au se tālia. Ia o loo tādia pēa le tātou whiso ta inga ma le awhionga le hero tātou po kalame. Le loa le hero po au le long. Le loa le hero tātou po kalame po malanga atu le lotu ia e. Ma lo lava le. Ono sai ma le. Ma futa mai le malo so tātou atu nuu I lungo le tātou. Upenga te whailangi. E pia fo ina mole atu fo ialo whaanga. Ia whaunga basenga lea I mafuta mai. Ia wha pia whamanuia le tausanga fau. Pia fo ima iava le iato le sātele. Ma iava le iato le sātele. Whamanuia te le tausanga fau mo tau lunga I lunga le tātou apio fo linga. E me se fo ila le afionga ia tau manu pepe sopo ta whea mali I tonga tuki. Ma le wharetua ia peka paka tonga tuki. Le susunga ia Felice se nio tau toro ma le wharetua. Ma le nofua alo ia manuia tele le tau sanga fau. La wafionga lau fili a rona whaingafa ma le wharetua. Manuia le tau sanga fau. Ia e me se fo I talenga ia tupai wha salapa tapua I kuka. Le tau si ma le aingali I manuia le tau sanga fau. Karikongu le vevesi ifo ia. Kupai whaasalafa le whaasoasoa ingoa mō lio ngei pō. E mese le whetalainga ia moe maalota ni elu tito marua timu. Whaafitai tele lava le anga lelei. Whaafitai tatou mawhtanga I le nei tausanga atoa. Whaamanuia tele le atua. I le tau manuia le tausanga fau. Whaapena fo I le whetalainga ia whale tangawa I Farani Swan. Ma le whale tua ia whiao taito. Whaafitai tatou mawhtanga nei tausanga atoa. Whaamanuia le atua mo o lua ma le nofua alo. Manuia le tausanga fau. Me se fo I whetalainga ia molio o Andrew Mowat. Ma le whaletua ma le nofua alo. Whaamanuia tele le tausanga fau. Manuia le tausanga fau le musu ngā uta Brown ma le tausi ia tina. Bea fo ia whaingafa misikei ene liko ma le tina ia ana wawasa. Ma lo lava le ono sai ia te olua matua. Manuia le tausanga fau. Ia te oeta mamatua sa iulia li ilango lango. Whaafitai tele le lango mai tātou po kalame. Me se fo I whakalenga ia tupa I le vaidiringi maumua nanu ma le tausi a Marina. Manuia le tausanga fau la wafionga tanga loa tātesa. Mataia ma le whaletua ia Miriama. Wharana I pupu pani pasa whaapoi ma le whautua. Tau whinga fui maono ma le whaletua ia Diane. E me se fo ia le afionga ia lolo mataua ma pauli ului. Ma le whaletua ia ngafo se fulu. Manuia le tausanga fau papoli I Paulo Ioane. Ma le tausia a Kenese Stevie Upati. Ma le whaletua manuia le tausanga fau. King Solomona V.T. Smith RJS. Fono I moana langa ia pele sauma mati malanga o ma. Lome manuia tele tausanga fau. Me se fo I le afionga ia ngau ngā tau mati elive ma whaaumu. Afa Malau Brown. Ma tautia sa ngala a Perusiasom Celestina. Tau etia ta afua sua maroini manuia le tausanga fau. Ta mamatua ia Lucy Pautalo se walunga mamaliu mai. Le susunga ia whale ali o tu mua vili anau manuia le tausanga fau. Tu puora perenise anau ma le whaletua. Me se fo I tau whaiula mea kingi le au pepe. Kolisi le ota ma le whaletua. Petonia salele. Fo ia tu au pepe Josefa Setema ma koleti. Whanaya tia savalinga ma le whaletua. Whamanuia te le tausanga fau. E me se fo I la fionga ia tangaloa. Taualo Farani. Whania. Ma le whaletua manuia le tausanga fau. Whina umoni manuia le tausanga fau. Fatia lofa povi. Fatia lofa ma le whaletua ia se iuli whale ula fatia lofa. Ia e me se nai mātua ia sai pere kome ma ano whale. Manuia tele le tausanga fau. Pali tele muangu tuti apuna ono tango ma le whaletua. Mai se whanaea upo le wawawai I ma whaamalu. Pupu I whatu tau ili Elia ma Filipina. La uruna le wao tele wepi ma sita sione pitone. Po oa mai oe. Manuia le tausanga fau sione haitang. Ma Eloisa Samoa me se foi tau o fetanga loa tāmua ma le whaletua. Talainga ia urungia vai luanga se upule. Ma manuia le tausanga fau. Whapea fo I le susunga ia mua au sa watisone le ia taua moripola
ia le ataua mafuta mai i manono ia whaamanuia te lele atua ia te oe mo au sa witisone manuia fo i le tausanga fau Molipola ma Mose ma Maria ulai manuia le tausanga fau na mulau ulu e Sarah liu fau ma tiu malu maraya Vaya ma Janet Lang sui a matawhawhai a Vita Samuelu ma le whaletua Mota sa ngale toe tu ma Anastasia manuia le tausanga fau whapea fo i whanua fau maulalo turo maulalo ma tawheo ra Mota Hilton laina le ata tipi lofi posi a moa pe ilua ma le tausi a Rosita ni uma le kaume valo ia ma le tausi ya ma le tausi whapea fo i le sunga ya valai Ioane ma le ai ngali manuia tele le tausanga fau ia mese le tapua inga le kalesia katoliko Samoa Ruti Hill lio voli tufunga ma le tausi anatia ma le nofua halo manuia le tausanga fau pea fo i liu liu ngatale to fa le taulangi Ropeti Stewart tole afoa ma le tausi a lo minga manuia le tausanga fau ia mese le mafuta mai Hawaii ole fitalenga ya onofia na uma manaya ma le fionga ya sula daisi ma le nofua halo ia manuia tele le tausanga fau fa manuia fo ile atua le totali umai le aso atayao onofia pea fo ile fitalenga ya sa mau le atinganga yono so li tamali itimani sa mau le tausi ma le aingali manuia tele le tausanga fau le vave ma Monica Pale Smith veni ma Anita Siliva le wi ma Peta Salue tawa fesili amitua nai malisi ia manuia tele le tausanga fau mo oto uma telefo inyo fa mangyang ia fui fa manuia mai fo i dunga le matu vasenga ia fa manuia mai fo ia le sunga ia toso toso a brothers ia a workshop limit manuia le tausanga fau fa tait leva toso ia fa pena fo na fa manuia mai fo la faele Filippo la faele Filippo manuia fo tausanga fau na wa fionga fa pe fo tato po klave malua tautua de tnu ia se manu le lua tautua ia faftai tele faftai lava la faele ia o langona lava o loata na sa ia ese lava ese fai ko meni vinale e mai ana o vinale e tolu ia pe folinga me vilita val fal ba ia vidi moia ve foi ko le fo en al fesu ia inga foi go mela o langa kuai ai o la inga kanga ia o malo ari ki apolo lo atana sau ia te loa ia pawana no mela vidi ai e dua alo taval fal mai ia ole a fina le o tavale de oleo ia matali foi a sopa pene ia no ne fe mai yo atalia e na mele ia fa femele e va ku yel ngala pisike ya kula pisi man mo kai ni ave fa mangu yanga mo fa ngauleli ia wa fa na uma le ia fa lavi o le fainda tari fia o mai lunga tato pokalame ia mele na ia na fa la lo to o tolu le vili ia e Felicius o lea ainu te le loa positene ia fai ngoa mai ia fa mai The Truth Reveal ia fai mai lana whamatalanga o tele level le tau fai kio ma tau loko leanga maro ia tele whinga le alu leo maro ia la so whinga le tulanga inu ia o alu le lei ngale mamai le mea ia ale nga whalau lau mai nei ele a fionga le taitai sili le taitai o le vaenga o loa ngai ale malo le tele o fesili wa umana ave le ai mastadi o le ala le halu iluma mai mau kaini ia le ala wa alu le valoa ia truth wa nanga ia tau fina ia ale kuku ia o tif ia pefa pengi tif wala ko kena le vaenga le mai nunga temi le lau dengi fua fina ia fala pena mai fua la to ia i pa angole ale fa pakan le sau falawa ma mo ale paka oso e nunga malsiamo ko oso ia nunga malpina pata ia penga fo ia chei langa fo ia fai do tuso le palimene ma tau le alu ni lotu palimene talu nga fai fono nonga vinga ia ese foi melesa foi chei manuia la volta songa fo SJ ko ia ku da vale SJ manuia tal songa fo ia no fa ani la vale fifi SJ kan ka finga mai
le mafofau me lunga tātou pokarame. O tātou te pole, te pauani le aso tātou tali ai me leanga ma me whapenai nu. Ai aso ko mengi e whanga ole marie. Le fionga le sao ia manuia le tausanga fau ia tupe a fele. Whapea fo i tau talanga luenga. Manuia te le tausanga fau, Julia Cruz. Manuia le tausanga fau. Whamanuia mai le sao ia tanu pepe, sopo tongo tuki ta whea marii. Ia mamoli ato lo whaanga mo mulitalo, ma le tātou i tu maro, mai maunga whaftai tele lau fionga le sao, ia pro fionga fo le matua lenga sa si. Ia pero tu langana iai fuina le umana mo male message mai o le fionga le hero tātou pokalame. Pa me e tau nuu roron ta vale ilona sa ilona mota. Ia, walau mai doa. Ia, te doa la au fikanga. Pea se meo se 4 minute. Le ngana le sau mai fale sa, sau rolia, o te doa umana loko ka maro. Ia, Mike, a mai se vi inga nao le atua e momoli atua ia lo faanga, whamanianga o le tausanga fō mo ina atou e pei o na tā ua suafa. A mai se lava ia RGS ia lo whaiva lava lea tele lava teimi e whaasoa mai ai, ma sunga ia Solomona, ia o lato ia e mai a lato whaasoa mo o tilo iai, ese le oa o lato whaasoa.
Se 10 minute ua te ai nei le tu lai valu isini au se talia. Ia o po lava o lo faanga ma whamanuianga o le tausanga fau. Manuia le tausanga fau a tupu anai Herbert Nonu whaafitai le whamanuia mai foi. Ia mau te whamanuia atu foi le tausanga fau. Ia ai me se foi eti se umanutafa. Whamanuia mai i Queenselani. Ia whamanuia foi le tausanga fau mo oe male ai ngā lii. Me se foi Paulo tofai. Ia whamanuia le tausanga fau mo oe male ai ngā lii. Whaafitai foi le tustusi mai. Tai foi le fia le tātou porkarame nei. Ia me se foi ona momoli atu o whaamanuianga i se o mātou ainga. Masi o unu pele le mātou ainga i sala i lua. Ainga sa amitua na i sua i sawa inaya. Pea foi le ainga sa le ala i tawhea. Ai me se le ainga sa tia o le ali o vai pai mai pest. Le mamanu mawalunga o le afio anga i le susunga au na tatofia le atua i so se fata tapuai. Mamanu mai le ingoa matua i atua ato matu i toravaa. Afifio mai le pai o ainga sa la ulu masuafa. Fato afe ma le nuu whaingata. Manuia tele le Krismasi mo o tau uma. Tanuai le ua mafuta mai ia le tātou malo whaaloalo. Manuia tele le tau sangafou mo o tau uma. Tanuai le ua mafuta mai le tātou malo whaaloalo ngia. Ia o le tātou malo lava i le mawhai tu ua o la tau ia. Whai o la tau sao i lungo o le tātou alaata. Ia i tātou polkalame whenga soristoloa. Ia i lau whetalainga mori o po lau whetalainga fo i se umanu. Andrew Mowat. Le anganga whaaloalo i whaafeiloa i atu. Ma lo lava le soifua manuia. Wa vai se unga fo i tātou te le maafuta i lungo o le tātou alaata. Ia ai le maua pea lo wawanoa i te whaamanuia mai ai. I le mamadu o paanga uma le mauta Samoa vi ingo le atua. E me se fo i nai ainga o whaafonga mai. Manuia fo i le tausanga fou i lau whetalenga ma le ainga li. Ia, whamalo atu te le foa. Hata alofa atu fo i lau whionga te le foa, ia mai se fo i o. Lau whionga i nuu, ia, manu le tātou polkalame, ia manu le tātou au whafonga, ma le au langolango fo i le polkalame, le mauta o Samoa vinga le atua. Ia, malo le tau atai. Matu fo i o. Toi na i tū la tu toi le lua whino futolu. Ia, le a tātou whamawai atu ai le tausanga tuai. Ia la tātou whawhenua i atu le lua awhe ma le lua sfulpa. Ia, whawhetai le lofa malanga le reo le ri, le tua. Taita ina mai so tātou ola, ia mai se foi o le soifua ma le tātou ola le mamalo si o tātou atunu. Au whawheponga sa moa poto, le nei tū la le fiatu. Whaatai le lofa malanga le leo le tua. O maua le tātou malanga manuia le nei tausanga. O tēnā i tū la. Ia, o nā whaamuta leo le lua whino kutonu. Ai tātou whataalofa atu lua whino kufa. Ia mā loso i fuatu le fua. Whaatai fo i le nei tausanga mo na tūlanga na iai ni tātou savalinga. Nei tausanga i tātou ngā luenga. Mai se fo i o tātou ainga. Ia o tātou tiute ma whaiva. Tātou penga iai le aso mo le aso. Ia, whamā loma whaatai leanga leo le atua. Mo pere malosi ma le taita inga le leo tātou mo ma le nei toi tū la o le nei tausanga to le foa mai nuu ma lor so i fua mo lewa foi le toi tala noa malanga atu i Samoa toi foi mai ia le lava e pisi whaavai whi au mga luenga ia ma tele foi o tutuangia le vai tau neo tātou iai le nei vai tau o tūlanga i holidays ia ma tūlanga foi malolonga i ngā luenga ma tūlanga whapena. Maro, ia, o te do le nganga tasi, o le ua e petalai se umanu, i o whaafonga foi, e le misi lava oi, e whamandianga tātou maoto Samovi ingo le tua, i le ua whamanuia mai uma lava i paanga, o e fui se tasi foi o sui lungo le tātou pokarame, ia e lolofi mai le mamaru le tunu, ia lo iai fui ia tele o mea ua e tā ua, ma e whalau i loa. Ia a waha lava ni nofo fi le mu ma mo le ngango le tua whaftai lea. Ne tausanga e whaile leo to le fua ma whongtau mori fua le tamai tāna maota ma le maota Samovi ingo le tua o lo whapena o na wai ma tātou pokalame nei po. Ia whamanuia whaile le tausanga fau mo leo. Ia whapena maua se tausanga fau le lei. La nga i luma tātou mo fuli loto whamangalo. Ia le tala lea to le fua whaftai tele lava mo whamunianga. Ia o la whapena whanga solo tātou pokalame kisi meo pau. Ia whai ungia me oe ia mo leo tātou
Mafutanga nei tēni? Ia, a taito le foa mai nu ia tūlanga la vetasi. Tātou tau whai whamalo, ma tātou whawhitai a leanga le leima le lofo le tua. O tau nuu tātou whamoe nei tau sanga. Tūlanga fo yo mea sa tātou whina wai, ia mana tūlanga. Ia, vasi sila lava le tua. O tātou sa tātou whinau lava, whinau le mea moni ma le mea tonu. Maria da. Mai sila le tua. Ia, e wham tāu pung tātou whinau e nei, whele wo ia. Ia leo tau nuu man whamoe, leo sola. Le pa foi mangi sa mo makua ingo sia lava foi na malo, mas era vale video lá, ele teve esta cena tá. Maria da mo. Lá si sila le tua. E passa o sa o uma le tua me nei toda fo. Maria da. Malo tala le foi atu le amutanga me nei. Ele o se tua vale le tua le tau te ta pua ia. Maria da. E wala ngai sa mo kasi lava la fa longo kala sa mo kwa ilda lava kanga kel te pelo fa manga le swa fo le tua le pa ngai. Maria da. E fai ele campaign lenga fai makua o le ngia le tunu. O matua ila le tua. Soi le tua. E tortu langa le toda foi tato te mafau fau pe ia nei se valinga tato fai a manita usang. O ta o pin tato fina wai nei. Le lavo tau nunga. E sa o lavo tato fina o le lavo tato fina le miutun. Ma o fasa o ina le tua tato fina. Maria da. Makua pe pelo mangai mea nga fai mangai fau mo le anga. Fai, eu peguei lá. Pe no foi ato le fo. Tato te fafitai la vado, ele o tu la fo ina tato ele tu, ele tu la fo ina fo tato pokalan. Maria, Ya o lua mai no matanga te o lua ina tato pokalan, mai se tato au la mo blau fa. Lai lo ele tu. O le tato te finau de me amor. Ele o ina te pelo me sa te fai. E pe tu langa te le fo fa malo la ve te o lua mai no fo ni te sanga ele finau ma tato pokalame ia tato no le lua fe no fulfa o le foi nisi lu tau o le tato fe na ia tato pa mo pele tu o le mea fia fito le fo ia fa manui atu tau san fo ia te o lua mai u mai se ko le no fa alo ma le aina ia ma le mamalu tato pokalame i tangata ma le lango ma le fa fonga sa mo poto ia fa manui atu tau san fo ia pa fo na i tu la to e lua fito to ia fa manui tele le tua to kiute mo to faiba ia pastai ia manuia pastai to le fo so foi mo fa manuia fo ile tsa sanga fo fa ilo ti sa manuia le tsa sanga fo fa pe fo Nancy Paul manuia le tsa sanga fo le leu liu manuia le tsa sanga fo sa mo manuia le tsa sanga fo pe fo isami amituana ai manuia tele tsa sanga fo and my best Jose Leao manuia tele le tau sanga fo mo o tau uma mai ia mai se vi ingo le atua mo lia ia lo faanga mo fetalainga ia mo lia o ia mai se la tau uma lava o enta ua suafa manuia le tau sanga fo a o le pese le mo o tau
Lo asfuru minute ua te nei le itu lai valu isini au se talia. Ba aya le fetu. Ia ai ba aya le hero le. Ya hanga whāroa fa whenua i lau awhionga i le li whaipule o le itu malo whaleata numero tolu. Lau whetalainga le ala le pule rimoni ayafi. Ia au le hero prokarame mo Samoa vi inga o le atua. Ma lo lava le soifua manuia. Ma lo le tautua atu nuu. Ia manuia fo i tau sanga fo hero. Ia whatala whatu i le. Anga le leima le alofo le atua. Ai a te olua. E le ia fiafi. Lau a fionga pasina ia mese fo ia. Tau sala male ata lau. Fionga inu. Ia a pa ia o. Mana malu le tato au whaafonga. Ia ma paanga le tato polkalama. Ma lo soi fua mo malangi ma tato vi ia fatasi le. Anga leo le tua ia leo tato. La lama whahi ulu nei tau sanga. Ia tu mawale anga lo na anga lei ma le alofa. Walan pule whaasoa lola ia tato uma. Ia whaafoi le vi inga ma le whaafitai ma lo soi fua maua. Langi mama le ia fiafi ia o. Lumana iai le lua afi lua wha. Anu ia pekako ia. Wai lo foi le hero ia wai lo foi mo me finga pe mai kung ka pi i finga e sau no ka kakaro ma pese o ka ko hero la ia o le fai longa le o le fia mo auto sa mo vi ngale tua ia pe ha o te mita alo fa dai o le fa pe la mama wa ai po le o te o fa sa me anga fa la vela viatu ia sa ia su ia tatu po kana me video tu lo voi tono fa sa ia no fa tu le ia ele uma ia so o te le mana a venere te sa ia sa no mai hero o ma tou ma te kalesia nei ia sa for fola ma tou fai fiau le se lo tu fiafi a fai le lo tu ma tou ia mali fa nau fa tali ele vai luanga ia lera mera ma tou ia piesa ma tou ta milo ma fa nau ia fa tau ma tou me ai mai pia mai lo le kwa mo ngia pai ma ko lo pai ma ko me ai le rela falta ka po kalama ona ma tou ti ro le tai fa ka kali le ia mo me foi o fireworks ia fa ma tou ta su lua e lo po le fa matala nel to ina foi le ma le mafuanga na mata mai ele ia fireworks nei ia la matanga mo foi na mafu ai na o suile le aso ina o suile e suna inga o aso le was pata seita to New Zealand ma Australia ma ni Samoa na mafuanga le na mata mai ele ia papa nei fa mo ne o Christmas e o tau fo ia le fa awa me ia na mata mai estoina wa me tele ni o te ma fo nei to le tele o tina tele o manuia ile tunu ma se fo ile le swing ole tu awala ia ma le swing ole tai awa ana le swing e tu awala ia ele tele ni tatu ai ngai moni ta vale me moni ale ma dia la moni ale ole o matua ai le tele o ta vale ma fai ta vale mo ai ngai tai luo tai tolu isi ai ia no nei me matua te tanga tel men o visa te ia o foi ele tem milha ona ele vai foi ele tiro ta vale tu vale tam ia foi o ele tem ia ma tu langa foi io o tu langa foi insinia ini fara lave ono tupu mai o lo celio tu le po chamana tu ale sam se non ale ma tu ia sa fai e vui Clarence le unga e o mi al fai una lau mantuna avele ele vai ngale sa te e le malo le swing ole tu wala ai ma na ia fai unga ole tau fai unga la vole o fai unga vui Clarence sa va pelan tala i re vai tem oni swing ale lei ma se manuia o Samoa tatou te le lo tem ne no vinga tatou fa tali pe fia futa usanga tatou ona fa tatou lo ale e le ala tatou vai ai e mo isa telefone tamalu i tau te mile na amata mai
ia le uma tua ai sa mo mana ai ngai e swingal nei Maria la. asine swinga tele tonu ana le ia tai mata te tole pale fai sesi bo ile ele fai sesi Maria e sesi tai ngai mo mia tangata tele loto o mia tangata lo ile fasino manga man musunga le ranga Maria da e tola te mi le ana ma na ai nga ho lava mea tele tu pe fenga mai la tavale me Amerika ma Iyo. ya te fa a apela ke mingi ile kau le freight le tau le mai tavale me Amerika te mine ia kalo fai o ama ko mala papala le tunu ai ile vai mamao al to ina le tem ia le to ai manu ia tato le ngata ile o le swinga o so le waso ata sita to manu sire vai o pa le ni me uma il feo ia tu feo i mai e ma se wal vai la so ina o le tele o pisinisi o le tele o fui inga o me uma lava ia va sa mo ni silam sa mo Australia Maria da il mele tawona tu so tato waso matato ia le te foi nis ia ai na le au tato baba i o mene e au ngal fem tato tal no fa mana tu changat langa ngalo changat le mea o ile ngalo ngal le no fai kwa ngalo ale o mtu ai le tunuma ia mon changat ni vai ta mo ile me se la mela leo me fa papa i fa mo rio tau san fo mo ki se matu ko mankuangi le mena mata mai fo il na temi ia le fa au me le pa wala le mea mori wa sa mana ia mori o taulanga wa so nupi fa pese mea mata inga ia le nupi fa ma taulanga ia so nga solo tangata mata matai ale wo mai nei o tele tala itua le ile ka kai fongo ale wo kon ke o fa mai e sidi le fai o le pongis activity ile le fai mori al menga ia e fai mori ko fai activity ele me se fai ngol o kivi nei tangata ma tu fa sidi tangata fai mori e fi ai le tunu o tangata wale kusa o tangata o itsinga ka kai se lau kai lu se lau ai la ko pongis ala mo le menga fi ai le tunu o ma ola te la nei ia o sai o le mea le ka o le ta o me la to le tunu te kulang o ile ku o le umar kespa o be kespa oi o le kulang nga le o ka o me la ko al me la nga e pi fa ngo ai le ko me le e ko ku ngo fo le fai me kalpi ka fa le nga me le sa fai al me nga le aga ka ke mi pisa e ko mo ka ko lo fai le swinga le fai ya me ya ma se me o sa o kala ho ke man ko al kala ko inga fo le o se o mali o su ato ni o sa fa te vo le o so ta e mai le sa motel ele na lo fa mai lo ya su ato ni o pe ya al tau fa ngo ale ele kapangile o sa motel no ole sa motel no ia ai uile ia al fai ungol kausanga ka ko ia pa taile tua ka ko firmanga lo ia matato wa ai le tu ele tausanga e ia lo tal tununga e sidi ia kula kausanga le tausanga sidi ku me le e me am ka kia fo la tato ai ele tausanga ia pa tato ma wale mai al fatu tua mfa mo ile tua me mo ile nei tasi ana meta upu le no fie pa ile fia finne nanga le tauna tu paunoin e mele na la fo mai le si tatu tangata hoi langolang le mele le tamiti hoi le seru mana ile o pio le ngi usila le o fai mai o la mai o me ko wale o po olo ila kala fo le fai palmeni ele le fai lo ku malo ele ku fangi midio au no fo le fa o sei ia le mea la le no fai atu ai to le fo mai nu e o sopanga te o sopanga ai o le o somalu po ele lo se mea ia ele lo po o fo i mai fa fo fa ruang fa scorsi per malo lo se fo ka usanga o le la lo ka usanga o fai pule ke le long sa o mar ka ko le ku ia o le somalu le lo po ele lo po ang me fai
mai ka kele me fonga ni o kala ngo wa o fa ko makai fali se ni ka kala ai no me ko do ta me la nga ka bale ai lupo lupo fa me vale makai fali ele tau tala me ni mai au kala ngo i me ia ele o iro mana malama o vai ka mi o la ngal palmingi le ai ma se fai pure fa fa la vi uma no failo tu malo ele angi milionga ko fa la o sela tal o sela tal mo ine o la kala la uri lang fa mai e mai kufa mo le wi ngal me fa ko e la wa mai ele ku fa ngi me ale mai fa fa i pro ke ki me al me le fa mai le ko fa ko ai pe la ko kala o le mai tufa ku fa ku cash ku ai tu pe tanga le fa la kala ko palming o ma o fa lo ku malo la ko ele ai ngi milionga mai kufa nga sa na ka tala mai sa ele se o ya mo ine man ro foi le umianga mai pas a tanga si ia firme e pe tu fangi mi deu nga mai fia ia palmia nga me faia ele ku fanga me ia ku ta ora kala oi va koi se o sopanga mo o ma lama lo po mo le con palminga samo mo ine va pe wa ia me nga e ala o ilo tala la o ke lo fanga ka ia ka pu wa ai mai la to fo yo lo ga ko vaenga ma fa sa o ia tanga ni la ka ka la mai pi fi poko ma ni tu ia un kwa ia le la vol vai ele iro se me mo ine e pa le iro se me o ga ko la se coupe e kalama ma me pelo me se se kala ngol ka ilanga ile levo o me kau i mai mo e o tala no me le mala mala mai Maria si ko ni me ia ma o fa me ka wale o po ai le ma ho fa o le o mo ka wale ia ni me matanga pi se tanga o lo mata i fale fa me ho isi sta no mo fa fine e lo pesa o na e ko lo mo fa fine o ma ka fale e ko lo mo fa fine o ma ka fale ia se me ho le fa o ma ka ko sa e lau akala nga tso e ko e boli di va o tata io ele o langa le ko pa ila le va mi e va soni pe pa ngal me fu le e fa o malta to ko karamba le fa peo e langa tau ta totali mo to ko e se chai won ta totali me ni fa ma la le ko ngo mai pe ka ho le lo ni me mo fa pi o vivika mo fu le mai la fa pe o ta vole ai ulpo o so kalo fa e la o sa o ta la vo le ali sta ta foto si de lo malo lo te mi tau tala mai no mato lo umalea ia ele nga ka valea ai mo tua fa vale valea ia ole me nga e karango ko ai au ia ko kele ko karango la nga ile kele ki karango tanga ia mo ia ka ko por kala au ke fo lo po ia o si ma fu fo fa mai ka miki ele la o pato no tala mo au ia fa non ko ia ese amor o kula ese lo po o me la ole ese lo po ese lo fe esa vai pese acabei kango yelo uru po anga me ai ya o sa la ka ya sa no mai ya sa mai ya Pio le tu danga ia o ko e nga i o tau songa fau e tau ana watu i fafo. Le la tato anga ia tu. O peiwa vea ia le mei tu lai mai o su eila ko mea mana ko por kalama kupe ia. Ai o la ko mele fai fa le anga mai o matou. Ia ma ule su se kala hole. O le o e su e sen. So songi wa langa le o ka fi fo kangi ele ria. Ele o ka fia. Nga wala o mai fo isaka. O le ngei ia ka ko kama ho le lenga o ia mo me attention pepe le ngei o kaunga fa yesu fonga o fa ko vai ka ko le pe fast o se me o ke lo fa isi o uso mo ko fa fingi mo ke ma fu kai mo ka ki pe ia ron ka ila wo lo ka ka ini me mo so kai mi ai ya ko kai mi la wo lo fe lo ngei lo tata mo ka o le la le ki la le ya ile ka fiele le kangi e pai e o nyusila o nga wa ma ke mai o le fa ngai le vanga le
Wa le mele o kupungi. O su e soringi ka upu milo so la ile mta upu le ya sang. Maria la. Mo ide. Pa fa e milo le mta upu le ile. E mka upu le. Wa le lo po fe. Wa le fa sa lau ni leo. Kaka umala ye le so kupe ya sa mo ko umanga vinga. Kaloka mo dio me leo. Mo ide. Mo dio. Ewe. Awa ese le okio mako loko. Ele pese ngai leo le fa ile sulko ruaso. E le nga o ka le nga inga ka wale ila to motu wa ia la to. Ala fa ila to ngalu. Ela ko ngalu. Awa al mele ku punge de kala ho me kangi. Pe o le uma o e ka uma la ko me fa ile malo le ngi. Mo ide. O le winga kala ho le fa me ngi. A mai lo ale fa ia. Mai anga le ma ko le ku me nga. Mo ide. O bo kala ho le kala ho mai la uri. O pela kala ho mai lo ale. Ia a pe o fai se mi sky o me a mi ko le fai nga mi ton. A ho mai o fai bi. O al mena le ku pungi. Mena va ko mo fa mali o ka. Mal o le ngi o tangata. Le la ho pe mai o pe o pule mai ku malo. O al mele le fei kai sko ngo kule pa kasi le mele fei tai tele ya. Tu le pa. Pa ho le fa long fu le pa ye. Langa le la kule pe fa mali nga ko kasi. Ala ko fa mali le tunu. Nga ko keli. Awa ke fi o le la lo langi ngi fai se me mali o mai se tangata ele fai. E mali se vai ai le mali ni. Al mena le fai tu se me manuia sa mo ato. Mo ide. O ia la e manuia fi nga o ia le fi ia poli ia. O nga mai le. E wa al mena lo kupuni. Le la o ko mangi ka. Le la o ko kuri nge ka ela ko poro misi yang fai. Ai le fai. Volem fai. Wali fa pe ke le fai e tu le pa ya so ia male chapipi. A wo i papu i tu la fono. Fai le fai fa kingo mengi. O le manuia o la tele tangata. Ma o le fai tu au me. E la o ma fuai. A le mele a nga fai mita tala no. Mani da. Ile tele o le matanga o fio le menga ye. O fo ngi me vai. Ina o pilfili le maloe e te tongi a o ngata maiti. E le ma se pisa. O fo ilo fasa fu tu sa matanga te samo. Ina o filfile e mo ia pensionga nei tangata matua e le se pisa. O fo e mo matu pe tangata matua. Po ai ke paroka e pe ke paroka le ko ai pe pa ka mo kusa maoko. Mo ine. Ale la o me ni tenga fo fa pe. Ile la vai. Ile la vai ile. Ele lave o le mele. Ma le fia yo tama ai ngole tunu mo se le mo me pai. Mo ine. Ma tuala. Ele fa pe e va le ma tole ko me langa li kupel fas kupel malo. O la fonga o mama ko ka fenga lu nga ye. E wa kele ka fenga lu la lo yo la le chapipi. Ele fa pe la le bengo e o ko ma ko me kupengi. Al mera le feto fa so ina. Leve vesi ai nei. Ele telo no mai tu mano. Ele pe le mele nga mai mo le kupe ka makua so ska kusa uma. Fa onga ka miki. Pe vai va kala vai no fu fa mai. Le se matango fio me le lei on ta pena ma me fai ele fai tu au. Me fai le nga fa ma ongi le fai e su en parok. Mani da. Yo. Ole kula ka o le male. Ale me fa o le lei. Se o to tele le wo mai. Ma kilo. Ia se foi la ko se ko kala ngo. Awa le mo ala vale me ka vai ni. O afa longo mai fafu. O pe o a causa mo. Mai ni. O ka confia de ngi me. Ile wa ngo ia me. Mo ide de. Al pa wala le me. O le ma ko ka mo ka o se fo. Male kilo me ia pa le tonu. Tu le mai. Mana tua e sui ala tau sanga. A te wana wha awa upea me te wana whai. Wa le kaunku ua. Mo ine. I le kaunku ua. Awa e. O le mea maa li e le mele karangua mai e le koe whiwa aia maa ua masko inga i kongon palmi. E mana tua fo. Le mea luka whanga lenga ko pisai. Pisai le tunu. Ia whengi me ua mai mo whanga e muri whangoi. E kwa whai muri pe mika. E o pisa.
Irengi me whapenga e whai mo mungi mea whai mo mungi pe mika mangi me whakanga. So tu la fono. So tu la fono. Mo i me pio pio. Mo kwa kele whale tonu. E kele yo mea. Kwa tele la vo me tu le mai. Ka kera whale i pale mele wai ka kaua ona whasa sa o mene. Mo i de. E le te tau ona whasa tia mene. O le ma tau le tunu ma wawai atu. Ya mese la tatu talo sia ia. O ale ua tala lau solo le ata le tama leo Samuelu lungole. O te penga whai langi ma TV. E a tonu o le a vave ona maua. O le a vave maua e le tau sanga. Si i tatu wawai. I tatu wawai langa o leo o pas solo le whaka o sanga o ka ua i lava ia tangata ma so a inga le nime. A le lau wafu nei. O fai asi ma wala lo le lua le o eli. O le lope wa penko feo soi mai fafu. Pe yo de tunanga na pe le te o la fau o sa no fionga le hero o le tato poklame. Ya pe yo de tunanga na yai o le o tato toe aso nai moa i le tato maftanga. Ya tato tu lata le tato tau sang fou le lua fe luas fu mai fa. Ma to le foi wa e 5 tausanga. Toru le tausanga tu ale ftua au matu. Ia le mea na mane sa fai. Ia tulanga ese no lo fishing muri na ave le fianga te sit. Le aso na mai mai motolia lo te mai tau mea fo i de tausanga tatu mafuta. Ia motosanga lua tausanga toru. Te le swinga lo ai. I de tulanga foi sa tatu iai sa tatu ngona pe vina le ka ke fa aku lava i de lofa. Ya e wo ni tausanga pe o na fia lava tat fa soa ma lo fionga le hero pe fina le pe o le wa ta tia tu du mo o le nganga o le tuam ta le wo umata to wa tu le ma na mi tonu ya na ya le manatu fia lava e le ma si me ngata lo fia i le me tupu wa ta va ya tu nga yo le e wi lava na o no ma salmia foi anistu langa ya ai le lava se me ma finta tu fai pele aberta tu fatu tuanga por tato trust a vese tato fatu tu se mea longo vinga e le ma finta tu ngo ma se tato tonuina se mea le tato tonuina i leo ya ave tato tonunga pawana me tup wa ave nei ai le se tato tonunga longo vinga ole a miena to sonem ta ya le rawanga yo i leo o le fisilina lo fionga le hero pe fa matanga wa lo o manei na tu nanga lea o sa ilio Samuel ya e de mai e lunga de lo yesidi se aba noa de ngaka sa ili mamoria o komeki an moria wa le walafi la se vai fatu la fono i lo fionga le hero le tu nanga wa e ser sa ili e ser tanga ta finga sa ili mai moria le ya va vetai e tasi me lingsa ili se tangata to le fo e leo e tasi ya le me lingsa ili tangata e leo se va na tangata fu ule lo e tasi le me sa ili tangata fa pia ona o fa ma ni e leo sana so tu la fun o le fa ma ni leo e ma wo ya e de asi me fa ya na o kere kangi e fa sanga ya mai wo mo foi sai leo na mau mana mo mau ia leo ta to vai mai pelo uma mo ne de ola leo la fia wo le si me ale o ta to vai nei o ta to no wo po over million ar ku pelea wa lu sai lingo tamal nei marcation nei wo over mau pero po kai o se 2 million kai mi o leo se wa i wa o nei o sa va i o mai mal mau su so nga fai fatino ele tau fi em to atele a tasil na me tau na tanga i ele ma lo po ai fisi e me nei a be me ni a wa ole mele pito sili on tato le ala vo tal tonu au ya ele tal tonu mana tu o le na le interview wale na fai e va ngale mala uli mal tamale o siaka a yo pio patanga tane ola la ke lo ka ye me le ngai kamale le ke lo le va ko kupe mai nga mai kupe fai no vinga ola i lo tanga tai ai fai le nga pu le ngal meni ola to wa le fa la fia tamale mo ide de mo no ko mo kingi de ola to wa
pa ona le mele o le so ia mau e fa maunia ia au tonu ele toe foi leo langa e toe foi leo o fa maunia mau o ele fa mauni leo moi o le ala wona le tuli fai le me sa mal me tau fai illa to nanga langa o fuata o le ala to moi ina dei ele fa ko so muri ka ko ia ma langa o le ona ta o le ai tanga ta mo ai ele ko so muri fo ia moi ina dei ai ave fa tu tonga ya le wai e se malo sele me moni mo ina dei le ngalo ya ila to o le sila le tu me me ta tu faia ai pe ona esa no to le fo e se mana o tau sanga te nei mo ele fe ngo fie wa te le mate tu o ma sto in el palmini mo ina o le si me ngalo ta mo tala fa luma mo ina fa luma fai me sto ina ma tanga to ia sto ina tala fa luma e o tono el palmini ma tanga te fai mai al mele ye le nga kale malo sur ko ingal ma malo al fia le la wai nei ai le la wai ngi penga sango le wo le tau sanga e lo pe a fa ka sang fo eu ko vai ho se me ko ki ia por ka sang fo ya pe puan e lo pe sa lo le unga fa songa le fa kari wa ki de nga ta ko vai se me ko ki ai ole mele e ke ma ho fa we pe ia e le wale manatu na wa me fo le pe ka o sa te por kala mata no me sto ina mo se kulu wala o fio mai le li fai pule wo la me fawa e sa unua ai se fai a kwale kala le ya ti la mositele sefo a we ke kau kala ni ke le iloa ni fa longa kwa pu o kalinga o le su e Samuelu ai e kau kala ni ke le va ai se fa le wila ngale ke ku kofu ia i lo uluma ma fa mama uma fa le ku nga ai ngai la kala ka ia we ke ai foi lunga mo ka e malama an ka upule kala ngoi nga nge ile nga mali wai kwa au so ia ko ke fa ku fa la velave sa u ia ku ka usanga fo e ko wo mai ma ko winga lianga ia ore afu nga o fa ku ku lo uru nga lenga ia fa malu atu ia o hanga i o temio ko ku la e o so ia me fa pene ia ne fa funga mo ia te fa malu yo e fa malu tu fo i de fa fong anga hero ia ono to te i to le fo le aso ye pi e ka ko ke ma ko fa pe sa ngo i kulanga o le tato i lo ni ana le fa ia ma fa ia ino u me ia e aki le ma fo tata ni mo ina de i a le mo kwa ma ngai ale mo ka u ma mai ngoi lunga e wa ko ngale le sa ko sa le lunga huile o me po ko yo le valea io sa le o yo me po ka le fa le valea mo ina de o fe na ko ma o fe no ye la ko kama le la ngala so ye la ko mo le ma le la e ngoi mo me tangata e ma lo ai no o fe lo venga kala que fai ai ma ia me fa o ma causa ia me la le mo le fa o ma causa fa ma lu ko e fa o fa le fai pul ma se fa fonga anga le mamalo le atunu eu ke kari kongu ana ngale ke ko ke sa ungi eu e makamaka ia me fa papa to le fo pe ing sisi auxilia neteria te mero ta vale al hero o ata o te ta to te e kanga ma no mor ko ya so le ka o wingo ala tala to le fo to ya so nei o le wingo ala tala le to fa ya fa manatu e ma ka kara ma ko inga ma ta le wa mata man malama le to tele o pa anga mata ta mata no pe ila tala le wal mele le fa ku ke le mele makanga le alo o le mele tupu o le mele tam tupu boy ile mai fa malo si tono tanga nei mala vese me o mato wa ku sko inga e te fiwe ka mo fai o mko ke le anga fa le ngai no lo swa fai me uma aka ko ye ko ka ko e ke fiu lava e kasi al kala le ke nga ngi mea polisi me le lo po ka ka vale inga o ka ka ngi langa o mo kwa le anga ma ho fau ale ka ko fu e fai le ka loka ka fu fai langa o mo kwa le anga le a po sa la ka ma ho fau fa pe o sko inga le anga sko inga ngoi ko inga o
ai kupe o la me le o mo avi ah Boy. Anga ko malongi da. Ka lo fai, ka ko le lo me tu. Boy. Amma le tu na le tu na sile fi mo ya lo fo le ko ya ki o la o le me lo fo le ya Samoa. Ko ya ile tu. Ma dia ta. No lua, se i fa ali e lunga le makikila. Ka mi o le anga ngi fa ngi. Boy ile. Yo. Se i fa makikila e lunga le. Se sila mai sila fanga le tu. Boy ile. Ka. Le wa makanga ko vai ai. Leo amatanda to wa ye se va nga ka nga ka ngo ma nga ko lo ka nga sa fa sa wo me pongi nga sa se le ala ka ya ko lo sul ka usanga ko sul yo samo em ka le mam lam mele ko mo ide de ai de fu la ko me le fa ingi fa mo le a finale hero finale anu ma fa yana fa tso fa matalanga ya la fa ile fa le fata o le foi mai an mena ta si pe no sa no mai foi la mo fa pe nga foi o la fa ele fa fata vai uma fa le wila ko ai nga ngi ma fa le nga kwa o e ke ane fa mamai ele le nga mama ai ma fa wa fiu ko ke fa lo mai mo li ma mongi ma fa maongi wa uma ona mai ele ma sa movi ingole atua e te atu mo li ma pepelo asem anga lava ko ke o mai ai mai se o ka ngi o ka lo ko leanga o le si me finale no o le ma ko ile ya sa no my hero mana tu vo ile ka le ka ko so a tu fa tasi lo le vai le ma ho fa mo lo ko leanga o le sko e son fit mo tu fa la ka le ki a lo va son tene va son ko o le cha pps como le kwa au ape le nga pa lo ka pasto le nga ma ko e kai fa ma ko fa fi le fa fi nga mo bole le cha pp o le anko le ka ma le nga maliu o lo nga ke i rengo ya i ka ma le wow mas kam yala mai ada makanga ma ko mo lo ainga mo ke le ka ko ngul mele le ke saul ka ko me faim ka ka ngo ka fi le ma ke do o lo ngole lo ke ile le nga maliu ya ma se si o ma so salo ya ki se iba nga ya ka your fast mali la ka fa penga aka wa penga wo e fasio ke ka mai ki o mai kuai mai ya oi mo o le mele ke ti akai al mele ti atai ai wa kili le ongo ma lo ko le anga ele vai mai ko le ka ki fi mo ka ngo fi o ko ongo pa mai pa fo ringo o ron ko ro po se me va penga o le sunga le ya la faile falfata ia o le ala mai la to ko nga me finale tina na ba ia tu wa loka leo ia wa finale mo leo ia la ulima ma le dio commemorate por sunga ia esa nei tangata ai vole la ba ta tali on ma kwa ile le no ma fu don ke di fia no ke popolea u ile sunu buri tu ai u mane ai u le wa fatanga ngata tama tu ai tu foi ko foi so le forma no o kangakangi se o le vale pe ka kalo le ya mo ko kangakangi o le mo fa ka le ke me lo kai ma o mo sko mo ko kala mo ke ha ku ko loka ku le pa fai ma se me loka ile le ka loka uma kaka ia feo ia la kala va ki ia e mo ka loka oko bo ide ko mo ka loka oko ia la ka ko va ni ia le wa manga ku di so maka ngi me bo ko nga vese ni fai pu de mat palming me mata nga ia fai ka wale ia tunu bo ide ta wale ia tunu ke le fai pu le ia mi se mi ska ia la ko me wale ia fai no ta wale ia sa mo ala langa mai si kai fau ia inga wo ku fa so ku la fongo e fai unha fa so ku la fongo nga wo e sai male pale bengi ala langa mai fo ile o kai fa wal fast e ke lo le ko os pale bengi e ke lo le ko os pale bengi e wa nela e sere muri pensao ngi kangaka ai fiu fo ile me fa mala ai o mai ala o ye lo ale ala pule o le lo ko le anga lava inga ke ile tulanga finale no o le el me la kuariki nga ngi tangata wa fase ngala to sunga la uti e pi wo yo e mama ye pa wala me ku ya mama or sa pog sa va pe na ki nga no la pog sa me a du da o le si me la foi na apply ya ta to lo to fa manga lo ya
wa te ilo ni tangata pi wole anga ulu pi wone de ma fa sa waila le sa wala le sa ia le silo makua wai ka kele langa kama fa long ka a upu fo ka kala ai o ka maka ukia kan ile lo makua wo fia mawa mai ele mawa mai fa mai lo le sa ia le lo makua ile akua le akua pone ale menga e fa ia ile ko nga ka mai kiki fa penge ole temi lavana saunoa ai le sunga ia lauri upune temi na no lo ai me tupu na saunoa no lauri upu ia million fatabel vale no ma fo fa pole alme la tupu o upune saunoa lauri o te le fia sa fai te tono se palemene e ien tangata solitu la fo na faido upu ia le sunga lauri o no fa le ma fa e ni me tupu le media la me lo tupu la wai wan sa ona upu wa to e u to ya na upu e le tau ona ia no fo to tono al parlamento ia ele tau le wa to e fo ila vai atea te mantua finalo film hero e tangata e maua e finale faalele maua e mai tau maua e faatino maua e finale maua fe mai tau o faalele la uri upu nei o te mai tau uma upu nei na whaira le upu lea wau loa i eini me tupu e lea lama tu sawa ia te ele upu e le ma whai ana ia to e nofo i te tonu al palimeni ioi wana na upu na whai e winga na ia o rua marito ina ma le whionga te sit a lawa e mai fo leaka ya la wale no fo tono palme e fie ngofo ko kongu a wale no palme la fai ya lai ola oportunina na te don me tau na fai yo ola or fama vai yo lai na mana ya la vai ya la opción al hero va pe foi la opción al tai sit o te o ala to via ele fie no fo moto ana la vai til bon no fo lava o rua fa tasi ma yova yo ele ngatala na yova vina ai nu au le nganga fam talanga na mai ai se fam talanga fa lo a tau ai le tunu a to ni di fa upunga mai le na fai ai fa pe e ai le te mie to di voi u por sunga na ya na vol di ele fa ya to asesi ele te tauna no fo o te son tu la fon ye na to fo ila vai te ele fa ya to asesi o ia na fa ya ye pe na nganga na me lo te ata ya ele fa ya kwase si e ke son ku la fon wa ngofa o ma to ta o ma de tu o le na e na le ma te pa ve tu temi ya ta si me de ma ma fa le ata ma i pia o le tu nanga foi na le mo di o Christmas i le fta manta to fa so ai o le na o fa me nei i mo di o Christmas ai mata o lio le nganga na fai foi le fiona tete sit o le molia emo ma molia fina le ya au ana te mi tato te a fai isi me fa pe o tato le tunu ke shan ya fa emo molia tato ya a le wo mandeta sama la for kala le kai fomo o le a kuia molia fai e ka kau wanga fai mori ka kau wanga fai kasia kau sanga ya e la me la fai pe fa pe o se tu pe lo film hero na batu le mato pesidi fa fe na wa le wo ki ko fo ye ko fa pe se ko pesidi ko le me le wa fia lima suman kasi ya milionga fa vanga mode moi kumalo ale ku fangir ku pele na yeng iskama ku pele vanan ku for kar fa popor ku pe fa su fiku million ale ka ko malo pe ye fo ringa mai wam kwa empty level le afinga le tato malo ya la so fina ngalo so se mea ole mea county tilo mo se fa talo la yeso se malo ole mer cash flow tupe ole mea le fa se ngai tangata nei ele lama ole ava pela tu a pasi lo le talo le tupe le iva se lau milionga pe pilionga e o kong ola o yai da wa available lau ka ki pilionga na ko fa ngalo ele ai ke fo ala fa alu ku pela sa
ka sa le kupe kongo le treasury ia mfaalo ko fa penga le melanga ole o supplementary lang fa kala fa popo tupelen fa ni ele mas kupe fo o ia e mas kupe o kupe ale ka mi le kongo i kupe ole fa nga ele si mea le ko me ko fa wa wai si mea le mas kupe fo o nga ka ke lo ai fa ia tia ke le ole fa inga le bo ile the cash flow wa man tua po le lava le me e whenga whukunga i mea uma, a alko kongi ngak whenga luenga. He le whenga whukunga. E te tau ana maua tunu mo tupu milionga. Lua vai aso uma kongi ngak whenga luenga. O whai e me o kala i vai ma mea whapena, e whale mai ma mea uma ia mea e te tau ana mo mea. E wale sila mele ingi i kwimi ngai. Ke leo leo loa le shoki. Ke leo leo shoki. E oi. E ai maise lava o kalale mo ka fia pe mai o sole ka un ka o pase se lo feo i mai ia ka ngo fo ka aka ye ata ye yo por me ia ele ka ke o ngo ka ia mo ka ia ala el me am fai na me am fai ia wonga wo lisi direct flight mai Sydney i sing o fe se me va pe ole wo mo Brisbane o mai lo ngoinga lo fai el kampangi va le me fe ngo fie mata ngo fie mo la ko a ole pole convenience ole pole tanga te wa wa ho ile se choose ile se pole ala ko ole sa ko va le ole se competition ona me mo ia me tal no ia so a o me tal fa manatu ma ia si la fie e tangata tu langa le ni o me wala le tati ni wa ke la va ia sa ia ga sa mo ia o mai langa ka fo i mai ko wa ko le kulisi ia me ka kulisi ata to do ala to sa fo wa le o ka kong ia e le ka ke nga ia ku ka mi pixin fa ka ayo ele nga ia ku le la langi ma ka ko ka pixin fa ka le ka ko ia ku ai ka wa ia fa mai me o mai wa ku mai ia ole ke leve nga la fianga ko ngula iki ka ko ngele ko fa so so te mai ile ulanga malo ia o te lor to yaso nei nai momo ia o te lor la fa talia seu to o malanga to te tamilo atu ia pia wa fo ia le ia fia tulanga me fa papai mai moi fo im fa mai le enu ila tapo ia tu fis familianga le fion hiu ia malo fa tsaitele la wa fionga le li fai pule le tu malo fa le miratolo la ftalenga le ala le pule fa ftai lava molta to maftanga nei tau sanga atoa sa tato mafuta ai telefo i mafesili le tala fia ngai fo i malo fa fonga ia e te tau mawhai lava e tali i so se tu ia e momoli atua i whaile leo ai nuu ma fonga tau moli o le mamalu pa angal mo sa movi ingo le atua sunga au na le atua matama matina ma atua mai se le lave loa por kalame mai se foi la fionga te pa fasina ia e momoli atua i le nganga fa taitele o no tata maftanga ma walunga lava nei por kalame o no o lau a fionga le fai pule wa tu lava fo i me se lava oe o le pe tu ne va le po le ma te toi fa fangu atu ai oe wa fai o malolonga fa manuia le atu ai la fionga le fai pule ma wa lo soifua maloloina to a pe lo loto te atu i fa fita uli ia me se to lo loto te ai ma fa lau tu malo fa tai fo i lau tu malo ia wo o ese lo wika ya o ya soia ia wa mio ngai ko ngole ale mo fetau ya tu nei mo feilo ya tu nei lo fionga se le ki o fo ilo ku malo a u mai pa lo ta mo oe o se tangata le tele oe la le mole va ai o tangata uma ia fa manuia le atua ma ia maua pe oe na filosofia mana ia o sosoani tangata malava ele fa pito manuia tasi la sila ia fa manuia fo ile falitua ma walo na malosi wa fo ile fautua ina ole a fionga ile fai pule ia me se fo ile no fo alo tawia ina ia maua se tausa fo manuia ina wa fionga male ai ngali tatu ai fo ia ni se o por calamene ile ale le pule ia fale ia fale tua lo finangalo ma ngalo ile onanga
Ia vatu le avanoa te whaamanuia mai ai le tātou Paul Kalame. Ia, lo fonga matangofie, tau sara male ata nei afiafi. O lingolingoa lo si fonga. Taila. Ia, o angi malu pe ole. Sa video le. Ia, le ai. Ile tau faktaia tato. Maria. O nang. Taila. Ile tau faktaia. Ia, su mau ale vai a tato. Ia, fo ia le vi inga ole tu e meu. Ia, o le tatou foi le pitola au ma le tatou walauina. Aftai le tua le lana filifilinga o tatou, wai tatou foi ua. Filifili e tatou tatula i atu le vai tau. Wai tau whaingetā mo le tatou atunu. O le au whaasolo le whatau sanga. O le whainga maloli ini. Ia o mea ia na tatou walo ia. Mea ia tatou walo ia. E umalele ia le se toa file mu. E oi. Langa o le mea se le amatanga e whapea on whai. Mani e tapa. Lea tatu te wawa ai ia. Ia lea fo e a mata al tau sanga i whamasinonga. Ia e sui al no mela. Ia al tūlanga lana. Ai paua lea o le mea. Ia whamamao tatou loto. Ia matu maua i pea ile. Ia le whatu tua whamoe moe le tua mea. O a lea pea an tatou tala novo. Ila tala le whai. O la ua tala, ia le leila o moe le po. Ia e moe file mu le po. O ina, e te lo ai. Le tangata o lae ma le loto ma. Sa o na mea i e fai. A ua e po le a le, ia ngadu e ngai fai. E maua e le po pia e moe. A ua e te le moe, e te le ma moe. Moe. Moe le pula pula mai. E le mo so file mu. Le mo so file mu. Al me foi le ai. A si di pe tangata so le tele o tangata e lini. Ia tō. Moe. Sao. Ai sidi to tangata ia lo fa mai la ro ga ka e la tele ma sani ya tia la fo wa ele fa lo lo ni au tala ma me ma dia la ya o tala o tala la tolna io ai o tai le tu o tapene no ta to mo aso fa pene o ale me mon ana le ai fo o ru o ko se fanga ta por kalama ma tu tam fa ya la fo ile pe o na ta to dal no pe ta u tele ya ma o mal to ino manisi ho ma to wang fa fai por kalama ne tato taita o au te lea le nga si fa fonga mele tunu ta te lo fo so tato tunu ele tau seina ave seina e por kalama me tangata ni o al mele le na mtua fa ina tato le amtanga la nga palo tomo mo le u fa nga i tele social media i tele vavio tala le tato te ta pena ye ma fa pe tato ele ma fai e tangata ona tala noa ma avin tala pe pelo va peni. E sa fa pe foi mana. E a tonu ai e lava mala mala mo tatu tangata ele tala tonu ngo fi ni me. Mo e te. E si va ai na ia. O ti nga na watu mo li ma we fia. O leu fa sala lau mai leo e pe pelo. E le fa ma oni sa ma le sa mo ala pe mai. E o le ala so o le ala. O le wo o ka ko le aina. Le si chama fai le sa le palo ka longa ke le ngo ya le o mai kala ngo mai e me a le ala ve kwai a le lo o la to ngata le fast ya le me ma le ka pu lenga le o fai le o ma kwa ko kilo ngi ia ta lo fa o tangata tonu la le mo le mo fi le mo le po o le la o me lo fa lo fa au atire no va tata le fatu tati lo fa ia ale pave le unge kaka ko pe kaka fa ko ke ole ko yola te ko pe to wala me ko pe pero ya ta sia ia e ba wo ye le mu yo ye le mu fo le ia ti la to ia ai only time ia to le forma e no ma sola tali ia mai ia mal tato ko kalam ia e o te mole tfo il fafta i tele ia te o tou ile amana ia fo io le tangata fata va vo il tato por kalamba ia fa maruru fo in fato se atu pe eni tala vo ia o papa male tauta mali i pa fonga ia e tam pai lava e pa lamba tato fitola au fa fonga mai fo ia sa moa i tu lang fa lupe ma se la ofenga longa tofele tua nei matu tausi ia watu la fa tai mal fa malo il tau tapo inga ma tu tal sanga
ia a o fai vai fo ia ma to nei tamu fai nga lava o tato malo ia lo sila le tu me uma ai lo wa tal to nunga mala wa vai pe fon tau no le fia fini o le lava wa lu ma tau sang o tato va va ia ti ai ile monial mele tata no ma ia ia e fai ai le tu va venga me uma mai le fai nga tali na ia o te a ia sa ta vole o te ai tu ia aporima o te ai tu fai nga ta ma so wa o le la talo alo atu ia e tau le ia ile ma tau file mu tau fia ro wala awa ai mo le mata le tau sang fo ma tatu wanga e tudu ia sa ftai ile tu me mo fa ftai tele a mo o le avanoa ia le talo fo ia i hole anga le tu tatu po kala me se o mo lo maros e o le me voi el me mai o le mele tu o le va ai mo tangata ele tele le tu i tele mo tatu tala ai va ai mai o hati e tatu aureli ka ko fia ai sa mele mo ko al peko sidinga lili kaka ele va ai mai fo lele kele mai kala ma pe vai ai mai le u ka ko la lafi ka ko file mo mo ka ko kala mena la man na o le mele o lili kele ai o lili vau kele ai ele va ai mai oka so ele ngaka li ka ko marolosi au lele ia o mea o mo fa mo yang o le u ka ko pale ai asea la le sa wina ta to mai mamoi o te le lo por toto le ala sa wila to o toto banki ya a paso foi ala manu ia tele le lu afe lu fa ele lo fo malanga le tua ia so fa so fo ia manu ia le po ma ia manu ia tele le tau sang fo ro fa atu Soy foi ya manu ya foi tau sanga fo ya lai mila le ma fo tamai fa pe foi tu ya ana unasa manu ya tau sanga fo tolu fu pato manu ya tau sanga fo pe foi SJ fa so tau lo manu ya tau sanga fo manu ya tau sanga fo mo oto uma o e lo ma fo tamai fa pe foi ya weni Maulino Tony Mapope mo le meno fa anga mo le fionga le hero Papena foi a Mitty Edwards, Mitty Edwards, Happy New Year, ainga o malava, a mise lava le fionga le hero. Papena foi a matuvasenga la ainu. Citazione, manuia lava le tausana fou, mata o tustusi. Le wa ko mon ma o kuskusi nei po ainu. Malo mai, mai se vi inga o le atua mo le atua lo faanga le fetalainga le ala le pule, po le fionga foi le li fai pule. Ia male mamalo se tatou atunu e pe ona ta ua suafa. Male sunga ia Solomona, malo Solomona, se lava sa Solomona da sa, ia lewa sa Solomona, tai lava le awai mai. Samoa ile polonga na fua ile atua papa le puna vai ola mo Samoa beheta pipi Natalia ukua puanga ile taufa afuluina lema ao Sofia faiva oletai tuila malie malo malie o afa afetai no soi fuata tua mosa moa uelo alo ata usanga o e ole toi uta ya upu fayo samoa maile amata
tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua o moli atu le fa'afetai i minisita uma o le maota e le tau fa'ailoaina aua e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ua manui ai Samoa kwa tumapu e aita ua i motu uma o le Pasifika sui fai pule uma o le heita pipi malo tautua ele ngalolo tou saotau mo selumana imanuia ele paufua senatau olo tou afu ile palapala e sila mai le atua ilo tou tautinga Samoa tula imai se itato tali sapai manuia o lima awale melea aevi ia ile matai lo finanga lo faatau sala ya mali ese ito ese usila sila le heita pipi e tau tailo tatou sa le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua Nei tulai vai sini au se talia. Aftai fo ile sunga ya kolisi leota. Ia mo le tatou vi inga mata mo fie lea. Manuia le tau sanga fo ia faita wafi atanoa. Ia le tau sanga fo fa apea fo SJ fa sota. Fa sota uloa manuia le tau sanga fo ia te Taidava. Ia e le nganga fa alo e fa feiloa e fo i le fionga ia tau ofe le tatou moni mau fa mo ina. Lea wailunga o le tatou wala ata, lea nganga whaaloalo e whawheloa i tau ofe tālonga tāmua, ma lo lava le soifua manuia, ma lo le wholawilangi mā. Ia ma lo fo i le ngalua i le nei tausanga atoa, wa toi nei o nai tula, ia a o Samoa, wa toi o nai minute, ia o na tatou au lia lea o le Christmas, a o le tausanga fau, tau ofe? Ia. Atarofa ina uma, tole fo ne vai ngone fifi. E fa pe fo ia se tatu watu no ro fa ponga mai mota malawa ne fiafi. Ia fa tarofa tu so fa manumaro Yesu Kristo. Mania da. Tono le to ni na te ona via rola ile le o ro fa. Ia te fa pe atu ia manu te le te sang fo ne vai fiafi. Ia ole o le nganga lava le nei teimi o le nganga whaafitai le atua. Io e meisa atua e nei teimi e nei minute mo tātou i Samoa. Ia mātou nei Australia, to e lua i tū rā. Ia na tāre o le mātou whina tausanga fōu. A whapena fōi New Zealand teimi nei e tusa lātou ma Samoa. Ia na nganga whaafitai tau o whiwa mai oe. Ia, whaafitai tare fōa whaafisiri. Ia manuia mea uma.
lo fo malanga le yo le tua ia le watato ia fa ingo nei te sang ia le fo sa une ul fale man wi le lu o fa ia man wi a me o malanga le mane te inga lo fal tato te siri le lani pe ia le vinga lo pe siri watato mai ne ro te mi sa ne tau sanga i una ua sau ma se mori mau ta o le mori mau o le malama lama o le malama lama fa malama lama ina pongsa ia le ma tua i fia le mamaro le tunu a mese le moto sa movi ingo le tua wa sa maling ia lo i mata nem ta upu ia petaian ia wa alu ia wa fa pena ona pa sofia ia i lausunga i palo telenga foi tau ofe ia le nganga le tua ia le ana mo ne lau mo le tole mato fa tai tele fa manyanga mo oi ia ma le a mese foi meli ma fa nau ia le tu langa foi ia i lunga lolo tele ele ngalo afia shona vau wo mai te mita o tato pokalame fa manyanga foi ate nu le mfai ngalo ta ofe wa o nei me uma fi ai le mamaru moto sa movi ngole tua a mata me lava o ta ofe yo o te do foi le foi la te fa yu ina foi idunga ia so fa manyanga fa pitoa ia mo le mamaru le tunu wa ta tonu tan mana te mi ia sa amata finga ta au te mine mo tua tele au wo mo tanga ta wo fa wo tu ia ti oe ia mo mana ia mo ta tala le la mi tono le tua i do fa pena na man wi ai pe ia de tu langa o tato ia nei te mi ta ofe ia fa te le fo o te roa le to ia la vas fam talanga to o on ta u sa ta tu fina wina nei te sanga mo paula vale tai mal fa malo ko ila fionga to le fo mal tato por kalam ile to lo loto e fina wina pera mi tono le tua tai da no rongo ile por kalam se tasi foi uso ile aso ananafi ia no falongo longo lan por kalam mpe wotu ia e fa pe o lo walu lango ia le fionga ia le ala ia ai o te fia fa ilo manino ne fia fi fa fonga tato wotu le o te walu lango ia le fionga ia le ala o leo te lango ile mi tonu le tua mo lango I fina ngalo ti o le tatu watunu ono tu lango lo tapisa I penta up ai ile yo le wata oto atu I malo mal tu la fon il tatu mta up lo fina una per terminei ai moni atu lo nganga fa atu moto bi ngo le tua le tau longo pe ya so ya tatu por kalame ya wala mi tonu le tua ile nei por kalame le ngata fo ile o ila tu lo fai la tu sao I lungo le tatu por kalame ia e lango sua tatu por kalame le aso ma le aso ai le ngata foi leona e tatu tina mata matua o lo tu I mai le muri panga ma feula muri la ia e tapu ia o tatu fai vai aso uma o le wa e manuia ia tatu fai vai nei tau sang tatu sa uni tatu te u fale atu manuia ma le file mu o le tua I le tau sang fo o lo fa e lo tatu nunga ai no to le fo o se amatanga le leo le amatai il tatu to sanga fo o fa de tatu de lo fa malanga leo le tua malo ia me sili na o mana memoria o lo faanga ia e tu nei temi ia te doa ia le foi wa fatalitali foi le foi nele le temi papa ai wa te doa la ngonga kuna vai au to na ia le papa to tatu me papa por saudia ia o le patua uma mato lotu ia mato te o anga I se mato pasa tu langa foi masa fa peni ono lo tu fatasia mato maftanga ia pia ia ono tu langa wala ia o mapo na mato le fatul tina ai ia falta to lotu fale ia matato fifile mu fal ia matato mata tu me fa para la fa mai lu mole ai pa te to le fo lo wa no ole o wa no ne fiafi e lo tel tu nunga ia te la le ne mole toi ala fa munianga malo fa angol te sang fo na ia tatu tangata le ngata le o tatu atu nu ato ia fa tai le lo fa malanga le o le tua tatu fa le fia il ne te sang lo o fa foi fa fita ulima na tutupu ne te sang lo o tasi ia tatu la foi nu le ainga o a foi ni se man pa le tonu o lo ne foi tangata il tatu ma tangata le forma inu me se foi el fa fonga mai se o tatu watu nu
ia tatalo i le atua nei whapenau na whamangalo i le o una vai le a se tautua le a se au aunaga ia tatu tatalo i le atua whaatoa i le atua me uma al tatalo alo nei tangata vai ia iai whaamanuianga le atua tatu folau ma le fia i le amataina o le nei tausaga manuia tele le tatu polkalame maua lo soifua manuia mai le atua e whai e peo lua tiute mo lua whaiva ia ua totofi e le atua te lua au nai si o tatu atunu whaamanuia le tausaga fou i whaafenga si o se pata whai taulanga whaamanuia atu le tausaga fou e le ngata i leo le tatu taitaisili ia le sunga ia le ala ia ile anga le o le atua whaamanuia whaapitoa fu tausaga fou le tamaitai pale mia ma whainga malolo ia ile anga le o le atua maua so latu e taitai e male amio tonu si o tatu atunu e pe ona totofi e le tu e taitai lo tatu atunu whamanui tele lava tausaga fou ina ia uo mana ia upaanga ia tamao lo mai Amerika, Australia, New Zealand pe lava o ke lope o lo whaafonga mai e ia o te ofo lo whaatu whamanui atu tausaga fou ia nei o tatu a inga e meisio si o tatu atunu ia o le tulaga na iai faafetaitele lava mo faamanuiaga tauofe ia faamanui atu foʻi ia toleafua ma inuu ia malumamalu o lau faafoga lenei po ia maua lava se tausaga fou mo oe ia me se foi le tinā ma le nofo alo lenei po ia alogologo ia tou mea faapapā se faaolalu tatou pokalame ma faaolava ae soifua ia tauofe ia faafetai faamolemole toleafua ia faamanui atu foi tausaga fou ia se Ia tausaga fou tauofe ma meli ia lelei ae manuia tele lea fea tatou pokalame ia agalei le atua faia soifua soifua ia ia faamanuia atu foʻi tausaga fou ia mavaega Hunt Ahim lea mafuta mai ia faapea foʻi pete auvaa Caroline lea mafuta mai faamanuia atu lava le tausaga fou mo outou manai o tou aiga ma lo foʻi faafetai foʻi ia fetalega ia tauofe taloga tamua mo le tatou pokalame lenei foʻi fiafi ia maua le avanoa e moli mai ai foʻi ona alofaaga mo tatou mo nai ona paaga uma faapea foʻi ia mafuta mai Robert Colin ia faamanuia foʻi tausaga fou mo oe ma le aiga alii ia se toʻotoʻo faafetai tele lava mo faamanuiaga mo le pokalame nei ia faamanuia foʻi le atua mo oe ma le aiga tesai foʻi ma lenei tausaga fou a tatou aulia ma le manuia Robert Colin faafetai lava Robert faatasi mai o le tatou tapaau i le lagi ia o nisi foʻi o faamanuiaga mo nai paaga o le tatou pokalame a o leʻi faaiuina le tatou pokalame e pei ona masani ai e mo le atua i foʻi alofaaga ma faamanuiaga mo le ulu fale atu i le tausaga fou ia faapea foʻi ia talega mo le talo ma le tausi pea foʻi ia le aupepe Chris tuia pea foʻi le aupepe suoka ma le faletua ia natia faapea foʻi le suga ia palemia alalatoa tita tuala pio te vanga a pulu pole kavine pea foʻi tai siosi ia afe fangamoa ia faamanuia atele atu ia le tausaga fou mo outou uma faapea foʻi nonu pusaloa faafetai tele Hunt Ahim faapea foʻi tifa patialofa Filomena Mulipola faamanuia tele le tausaga fou faapea foʻi Sonia Tituilagi faamanuia le tausaga fou Sitole i Potiloto faamanuia tele le tausaga fou pea foʻi Lucia Kavesi Sanele ia faapea foʻi toleafoa titauiliʻili faamanuia tele le tausaga fou petelo Ioane faapea foʻi le afioga ia sulusulu mai vasa aiva le ituala le lua ma le faletua ia Katie faamanuia tele le tausaga fou manuia le tausaga fou i lau afioga te umanu matua mai feafetū ma le faletua faapea foʻi le ilua Terry Weselē ma le faletua ia ainuu sita ia me se foʻi ia lalatoa e mani ma le faletua ia fetū manuia le tausaga fou pulotu ia ma lau le tio ia me se foʻi o paaga uma lava ua
leo maua a o lo mafuta mai ia whamanuia tele le tau sanga fau mo o tau telefoa. Se mea te toi fia sau no aia la wha o mafoi ma tātou po kalame. Ia o atatanoa lai vini ma te loa lai fia whamanuia mai le tau tau fau le fiong le atatanoa. Ia o la mai se pese mo le atua lo whaanga mo i la tau uma lava pe ona tā ua suapa. Mai se foi le sunga ia tau ofe tangaloa tā mua pe ona tātou mafuta. Mana ia na uo mori ai o na lo whaanga. Ia liu mai o le ata noa le sesa. So lua sulma le 5 minuti ona tale o le tula se fulu i sini au se talia. Papena fo ina toe
Toi lua sifuru ma le 5 minute ona tā leo le itu la sifuru ma le lua I Samoa I le nganga whaaloalo la I whaafeiloa I atu le ata noa te sa Crichton lea wailunga o le tātou wala laina ia wasa na whaamanuianga mo le mamano le atu nu ata noa ia malo lava le soifua tau atai malo fo'i ale le on sa'i le nei aso te lo wa lewa fo'i le afiasi ia fa o ngase fo'i le tātou polkalame le nei fo'i po malo le soifua le langi e mama ma le soifua maua ia I le tātou atunu o le nei tae au e misi fo'i lau lau fionga aino ia fa pena fo'i le fa fonga mai le tātou atunu le ngasa I leo le sunga ia Mike ia olo tau mafuta pe le tātou polkalame le nei vaenga o le afiafi e ngona na fo'i nei teimi le nganga fia ma le nganga whanga e tia ia ono le alofa ia o le tātou mtai le rangi ia o tātou toi au lia mai e fo'i le nei tu na o le tae au toi titi a tae au I nei ia I fo'i ia pisamo nei ia le teimi le nei ia loa ngai e tu a walewa a mata ia tu langa fo'i le o le leo mai mai sa vai la to hoi le amtanga o le tato me fa pa le nipo ia e o saunia tu ia nei I upolu ia I lunga o le monga hoi leo vai ia leo lo fa to wai fa mo nai le nei mai te la ngona foi lo to le mamalu sa to ia lo fa o tanta io foi le taunu mai ia o le sausanga lua afe lua se fulu marfa ia I nei foi vaenga o le po to tele foi ia lo pa na o tato tunu feo ai I le taulanga mtulanga un papela ia le ngana foi leo la umatua ia o lo salseria foi le taunu mai ia o le tausanga fo lua afe lua se fulu marfa ia vi ai pe le lofa maleanga le o le atua I na taulanga ia wa mai foi le pa o popo I le soifua ia maleolo le tato o tunu ia e foi la le nei teimi foi le au fanga tolo I le a foi le fa feilo ia o le tausanga lua fe lua fa o iai I le nei teimi ia ele o iai ni se to tele ia pia le teimi nei o te langona ia ole na paulu mele iai foi le ole ave o tamaiti lai ti foi le awai ole masani ale I le vanga foi le amata tu pa malo o Aggie Gray ia fa solo tuai le I falsapo ia o ekalesia le ole APC ia o ekalesia ala kuai male e fakasa ia o inalo to tele tanato lo mai mo legislato I le meeting ia o tele ai o tulanga hondele masani ai I no itu ai I tonu al tulanga ia pia ia o to tele au le no fai malo lo la to ia le ala o feo ai ala o feo ai na to vale au feo ai I tu na o le pia tulanga le o lo tiro po I ia le tulanga pe ona ia le nei pefimento tele apoio lo I le taulanga foi le ia pia I le teimi nei taulanga ia pia le teimi nei to tele ia alo fa na o lo fe ai o matua ia o lo ia teimi nei ia wa foi le talte o le tausanga lua fe lua fa ia no le Tanoa, ia, malo lama whaafitai mo longo puia li ina fo ile mamalo le atunu I meo lo tupu mai, ia, matu le amanoi. Moli mai ia o whamanianga o le tausanga fo I a inga wo mai masani e mesa fo I o tatou paanga o pokalame mo Samovi ingo le atua, ia, ma whainga I fo I tatou pokalame atanoa. Ia, ia, malo whaafitai o te lole wo I le teimine na, ia, Vele nei tu na o le po uai po fo I nei o le tautanga nei lua fe lua se pulu malepa mo li atu I tele ia le wha manu ianga I le tātou o tunu
ia le ngata i lea o le au paitatalo, ia le ngata foi leo i lantou, e fesosani lau tele tu watu le tātou o tunu, ia pei ona iai le nei vaenga o le tae au, ia au no whai atu, ia o le teime nei, ia lea e a fo ro iai tātou, o le tātou pokalame mai lunga, ia ele pe folinga mai ele am seria esto tele malo sanata leo o lo ia i le teimi nei a vele nei tu la ia o moli e toi fa manuianga ia mo le tātou o tunu ia ele ngata o samo nei ai fa pela tu mamao ia mātou te fa manuia tu le Krismasi ia ma le tau sanga po pe ona ia i le nei tu la o le fiafi ia mai samo nei teimi nei le o ia tonu ai talane o le awala la papa ko le de vasinano ia le olo ia o le tulanga tonu ala na le olo ia o lo ia fo ia to tele fo de o le olo ia pa manuia le Krismasi pa manuia le tau sanga po le santo o tunu ia male fa mo na au tu la va io la fa pena on sta tutto e fai lo ia tilipea le tanto por calambre le mostro Samoa ia ia ma ia le tua ia ile nei fo i vaenga o le chef ia o le matou familianga le nai le vaenga o le chef ia no apena fo ia te urua ma le fionga ia to le fo le sunga ia mai ia o le sunga ia mai ia ai ngata leo Tasha ia ma le ainga toa i ia ko sili o sotalia ia mo moria tu ia le a foi le fa mai sene le a foi le familia ile nei lava i tu la o le afia apena foi i la to lo fa como mai so se tapa o le lalo langi ia ai ngata idea ia o le tato por calame nei tu la o le afia ia fa manuia le atua ia ile nei to sang po o tato o le mai lua se pulu malpa i lau fionga tole poa e papena po i lau fionga e nuu ia mele por kalame a toa a le mostro Samoa inga o le atua ia mele uie fo ia whenga malolonga o le nei po ia wau kei loko inisirera alua ia se ia kau fua fo kai au tai au ia o le anganga ia fia ia saunga le mu i le mai ai fo i o nei aso fia tatou te iei te tele lava le forma e nuu mo le apanoa mole tua foi familianga i le tātou tunu ia nei foi teimi o le tātou proclame man sai au alo fa aftaitele la fionga le ata noa te sa Crichton ia mole atu fo il fa aftaitele ona o tātou maftanga mai nei tausanga atoa sa tātou mafuta ai moli mai o tala me tupo le atupu a wal fa fonga anga le mamano so tātou watunu faaftaitele la wafionga le ata noa te sanga lue fa manuia le atua pole tele i la wafionga maua lo so ifua malo ina ia meselava awalava le longo puia le ina le mamalo so tata watunu ia fa manuia fo ile atua le fa nga malo longa al faltua manisi le no fo alo i New Zealand ia mese fo i o lua masi o watali o lo ilunga le ala fa manuia tele le atua mo o lua whainga malolongo nei pōma ia manuia le tausanga fōu, ai whaasoi ia mo nei taimi. Ia whaasoi ia ai no umala o pionga tole fō. Soi fua ia. Ia misa sunga ia mai, ma tanto por kalame i le nei tūlao le tae au. Manuia fo i le tausanga fōu ia le apai, so sopo le mafuta mai, wha manuia tele le tausanga fōu, wha aftai tele lava. Ia e mese le whaafonga mai o le mamano so tātou watunuu, o wale o maua suafa o lo fonga mai por kalame mo Samoa vi ingo le atua manuia tele le tausanga fou i nai o tau ia te o tau mana i o tau ainga tawia ina ia maua se tausanga fou fia male manuia i le alofa male anga le leo le atua mai se fo ile mafuta mai o le nata fo le lalolangi Amerika o te taitonu o tae au le tau waso ia fa manuia tu fo tausanga fou ia te o tau tata tau fai maua se tau sanga fau fia wina ese tatou aso ia tatonu taita ina le atua
ia pui a tātou I mea uma to le foa se meto I fia saunoa ia la whaiwina tātou pokalame ia ai to e wha sila fo I man wha ano tātou pokalame le malei fua mai le aso lua ia o le a whātau nuwina I le afiafi le I tūlai ono pe a pure alofa le atua momoli atu iai lo soifua ma so mātou wola le aso lua I le afiafi le I tūlai ono ia ai tūri tai au se I malo loa I fo'i ia ai la whaasolo pēr tātou pokalame fo'i lea o le au awhatala tamari I to le fo? Paftai am mo ni neva ndoa ia te lea ia te whaman viat fo'i le tausanga fau ia na Yusu Fasalau ia le fionga ia Timon Matua a final mga tia mai fea ia whaman via lava le tausanga fau ia te oe Timon Matua ia me se foi le sunga ia alara toa e mani ia tasi foi Fasalau tātou nei au se tālia ia whapea foi ia le sunga ia le apai ma no lava le whai o le whaiva se manei o le pokalame le sunga le apai ia whapea nāna mau foi se Christmas se tausanga fau manuia le apai a me se foi lo pokalame ia ma le angari ia whapea foi le se uso ia pulotu ia maua lava le tausanga fau ia foi pokalame le lei ia wa foi whaafonga o le atunu ma ro tautu atunu ia nisi o sui Fasalau e masani lava na whaangau le malia me foi ai tātou ia mamori atu lava le Finale le nganga fia maua le nganga tausanga fau ia le sunga ia tu le epa whaftai ia apa pena fo le sunga ia savea tātou hangai lua afe lua sumalwha tātou maua se tausanga manuia tala le ainu manuia lava le atua I temi o tatoi tātou maftanga I lunga le matawasenga ma lo lava whaftai tele le anga leile tātou maftanga whaftai mo tustusinga whamawina lunga o pengtawhailangi a wa aso asab Manuel tausanga fo Veronica Asam male ai ngali ia o tātou pokalame na moline ia fiafi Samoa ia maua fo I se whainga malolonga lele ia tātou alfai le aso atai au tu maupea le alofa male anga lele o le atua awa iai fo I se ngangana ua le tautamali I Samoa I lau whaafonga mai sala ia I le fale ia I le fale o le atua lo finangalo I mangalo ai le au nanga le maut Samoa vi ingo le atua ai momori atu lava ua lo faanga I se uso ia savainaya puni puao ia whapea fo I sionali ia moangutia malo savalinga I New Zealand I Auckland New Zealand whapea fo ia inu umuri anga vi savainaya ma le faletua ia Saipeti ma le nofua alo I Brisbane ia mesa fo ia malioli o ao whapea fo I lona li I mani nofua alo I Brisbane ia matau a inga umalava o iolo whaafonga mai whaamanuia te lele atua ia whaasoifua ia Samoa mai le maota Samoa vi ingo le atua I sini au Setalia.